Манчаары Манчаары Баһылай Саха дьоно үгүс сыл устатыгар көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тиэрдэн испит кэрэ кэпсээннэрин, дьиктилээхэй сэһэннэрин истиҥ. Онно кинилэр туох-ханнык иннинэ Манчаары аатын ааттыахтара. Кыһыҥҥы уһун киэһэлэргэ дьиэрэһийэр, сайыҥҥы күөх түһүлгэлэргэ дуораһыйар ыпсаҕай ырыалары, чуораан тойуктары сэргээҥ. Олорго иэйии истиҥэ, тойук туйгуна Манчаарыга ананыаҕа. Кини кимий? Бу ханна, хаһан төрөөн-үөскээн сылдьыбыт киһини? Туох сүҥкэҥ өҥөлөөх буолан кини мөссүөнэ норуот сүрэҕэр сүппэттик иҥмитий? Туох улахан үтүөнү оҥорон кини аата бар дьон уоһуттан түспэтий? Манчаары Баһылай ааспыт 19 үйэҕэ олорон ааспыт киһи. Норуот сэһэнэ этэринэн, архыып докумуоннары көрдөрөллөрүнэн кини сурукка киирэр аата Василий Федорович Слободчиков. 1805 сыллаахха Илин Хаҥалас улууһугар Нөөрүктээйи нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Көрбүт дьон кэпсииллэринэн Манчаары үтүө санаалаах, аһыныгас, амарах майгылаах, дьүһүннээх үтүөтэ, уус тыллаах чулуута, ырыаһыт бастыҥа киһи эбитэ үһү. Наһаа күүстээҕин, сүрдээх кытыгыраһын, таба туттарбат сымсатын сэргэ кини кэннинэн кэхтибэт кытаанах санаалаах, куттанарын билбэт хорсун быһыылаах киһи этэ дииллэр. 19 үйэ ыар баттал хараҥа былыт кэриэтэ сабардаан турбут кэмэ, Саха сирэ ыраахтааҕылаах Россия биир саамай уһук, түҥкэтэх хараҥа колонията этэ. Саха отчут-масчыт дьоно бүтүннүү үөрэҕэ суохтара. Үйэлэрин тухары үрүҥ харахтарын өрө көрбөккө, тыыннаах сыл туоруур эрэ туһугар кыһыннары-сайыннары үлэлээн муҥнаналлара. Ыраахтааҕы чиновниктара, саха баайдара, тойотторо кинилэри сүөһү кэриэтэ талбыттарынан үүрэ сылдьан кыыллыы көлөһүннүүллэрэ. Дьэ бу кэмҥэ 19 үйэ бастакы аҥарыгар Манчаары суостаах аата бүтүн Саха сирин киэптии ньиргийбитэ. Кини эрэй-буруй эҥэрдэммит олоҕун бүтүннүүтүн атаҕастабылы аччатар, батталы барыыр туһугар охсуһууга, баайдары-тойоттору утары күрэстэһиигэ биэрбитэ. Манчаары уонна кини доҕотторо баайдар уоруктарыгар сааланан сэптэнэн саба түһэллэрэ, үптэрин-астарын ылаллара, уоттууллара, дьадаҥыларга биэрэллэрэ. Кинилэр ынырык баттал, сирэйэ-хараҕа суох атаҕастабыл иһин отчут-масчыт дьадаҥы дьон аатыттан иэстэһээччилэр этилэр. Ол да иһин Манчаары норуот тапталлаах национальнай геройа буолбута. Оттон ыраахтааҕы былааһа уонна саха баайдара Манчаарыны өлөрдүү абааһы көрөллөрө. Кинини ороспуонньук диэн ааттаан сойуолууллара, сууттууллара, хаайаллара. Хас да төгүллээн Охотскайга, Иркутскайга, Неркинскэйгэ хандылылаан каторгаҕа ыыппыттара. Ол эрээри Манчаары ханнык да бэйэлээх Кытаанах хаайыттан мүлчү туттаран, күрээн, сырыы ахсын дойдутугар кэлэн охсуһуутун салҕаан барара. Кэлин кинини Дьокуускай түрмэтигэр тимир сыабынан хараҕалаан сытыаран баран, Бүлүү уокуругар көскө утаарбыттара. Кини онно 1870 сыл эргэтигэр өлбүтэ. Норуот дьолун-соргутун туһугар охсуспут үтүө дьон килбиэннээх ааттара хаһан даҕаны умнуллубат. Манчаары аата эмиэ күн-дьыл тумарыгар бүрүллэн өлбөөдүйбэккэ, сылтан сыл ахсын ордук кэрэтийэн күндүтүйэн иһэр. Манчаары олоҕун кини быһылааннаах сырыыларын туһунан норуот номоҕор сирдэтэн мин бу тус-туспа кыракый кэпсээннэртэн таҥыллыбыт сэһэни суруйдум. Бу сэһэн эһиги сүрэххитигэр төрөөбүт норуоппут киэн туттар герой киһитин умнуллубат үтүө мөссүөнүн тилиннэриэҕин баҕарабын. Чэ, мин кэпсиим, эһиги истиҥ. Бүтэй аана Сайыҥҥы киэһэ сир ийэ симэнэн силигилээн турар. Сайылык оҕолоро Манчаарылаах дьиэлэрин тэлгэһэтигэр мунньустан оонньуу сылдьаллар. Оҕолор сайылык иһиттэн саамай таптаан мустар оонньуур сирдэрэ бу. Манна кинилэр көҥүл босхо бараллар, кинилэр манна төһө баҕарар айдаараллара син, күлсэллэрэ, ыллыыллара, туойаллара син, ким даҕаны буойбат, ким даҕаны мөхпөт. Хата Маарыйа эмээхсин Манчаары ийэтэ дьиэтин ааныгар тахсан мичээрдии-мичээрдии көрөн турар буолар. Хайа уонна Манчаары кини буоллаҕа дии оонньууну көрүү тэрийээччи, көҕүлээччи. Оҕолор атах сыгынньаҕын дьиэни ампаары эргийэ сүүрэн элэстэнэллэр, арыт түмсэ түһэн дьиэрэҥкэй тэбэн дэгэрэҥнэһэллэр, арыт кулун куллугураһаллар, куллуруһаллар, күлүгэ суох көр, саппаҕа суох санаа сатыылаабыт сирэ. Манчаары субу-субу илин диэки одуулаһар. Бүгүн манна Кэһэх Дьаакып диэн икки хараҕа суох остуоруйаһыт кэпсээнньит оҕонньор хоно кэлиэхтээх. Мааҕын күнүс Манчаары кинини ыалга көрсөн ыҥырбыта. Оҕонньордуун кинини сүрдээх доҕордуулар. Бу оҕонньор кэпсээнин Манчаары олус таптаан, кэрэхсээн истэрэ. Кини былыргы ат бөҕө, кус быһый, дьорҕоот дьоннор тустарынан, ааргы баайдары албынныыр, өйдөөх дьадаҥы киһи туһунан умсулҕаннаах сэһэннэри истэ-истэ сүрэҕэ хайдах эрэ күүскэ мөхсүтэлээн ылара. Оҕолор сасыһа оонньуу сырыттылар, Манчаары ампаар кэннигэр саһан турда. Оонньообутун омунугар буолан били оҕонньоро кэлэр суолун кэтэһэрин умнан кэбистэ. Онтон арай биирдэ өйдөөн хайыһан көрбүт оҕонньор бүтэй аттыгар кэлэн, күрүөҕэ иҥнэн ааны булбакка тайаҕынан далбаатыы турар эбит. Манчаары ол диэки сүүрдэ, кэнниттэн бырыыскаһыт уол кинини көрөн «Манчаары көһүннүҥ» диэн хаһыытаабыт тын иһиттэ. Манчаары ааҥҥа сүүрэн элээрин тиийэн тэлэйэ баттаата. «Оҕонньоор!» диэн баран тиийэн тайаҕыттан харбаан ылла уонна буруйдаммыттыы оргууй соҕус эттэ. «Ити оонньуурбар буолан өйдөөн көрбөтөхпүн. Ээ, чэ, тукаам, баһылаай. Бэйэм даҕаны суолбуттан туораан хаалбыппын. Оттон сылдьа Үөрүйэх ахан сирим этэ. Манчаарылаах тэлгэһэҕэ киирэллэрин кытта оҕолор тулалыы түстүлэр. Оонньоон испиттэрэ ыһыллан хаалла. Дьиэ иһиттэн талах олоппос таһааран тэлгэһэ хойуу отун ортотугар туруордулар. Онно өрүс талаҕыныы эриллэ хаппыт Дьаакып оҕонньордорун олортулар. Оҕолор оҕонньору тула сиргэ чөмөхтөстүлэр. Дьэ тугу кэпсиибин диэтэ оҕонньор көлөһүнүн туора-маары сотто-сотто. Миник минигийээни, ээ уох чаачахааны Бэйбэрикээниэй, оҕолор бэйэ-бэйэлэрин куоталаһа-куоталаһа айдаардылар. Ээ, эчи элбэҕин, эчи элбэҕин, итини барытын кэпсиибин дуу. Дьаакып кырдьаҕаас, диэтэ Манчаары оҕонньор ньилбэгиттэн тайанан олорон, үнүрүүн биир саҥа остуоруйаны кэпсиэх буолтуҥ ээ, били чупчуруйдаан ыраахтааҕыны кыайбыт Чурумчуку туһунан. Ону, ону, ону кэпсээ оҕолор хаһыытастылар. Чэ, сөп, буоллун даҕаны диэн баран оҕонньор холтуунун ылан тос-тос охсон аһан табах сыҥсыйда уонна аа-дьуо кэпсээн барда. Оҕолор истэн олордулар. Бу оҕонньор аптаах тылыгар алкыттаран билиҥҥилэрин умнан, Чурумчукуну кытта тэҥҥэ Чурумчуку буолсан, чупчуруйдаан ыраахтааҕыны кытта күөн көрсөн бардылар. Манчаары оҕонньор кэпсээниттэн биир да тылы сиргэ түһэрбэккэ истибит киһи диэх курдук, оҕонньор сирэйин тонолуппакка өрө көрөн олордо. Бу кэпсээннэри кини олус таптыыр. Итилэри иһиттэҕинэ күүһүгэр күүс эбиллэргэ, санныгар кынат үүнэргэ дылы гынар. Манчаары буоларын хараҕын кырыытынан көрдөҕүнэ арай көрүү ааныгар аттаах киһи турар. Тоҕо турар баҕайыный дии санаан ааста, онтон эмиэ кэпсээни истэн барда. Тула олорбут оҕолор «Нохоо!» диэн эмискэччи үрдүлэригэр кэлэн күргүйдээбит саҥаттан соһуйан өрө хайыһа түстүлэр. Манчаары абаҕата ааттаах Чоочо баай кэлэн атын мииммитинэн сирэйэ үллэ кыыһыран баран Манчаарыны тобулу көрөн олорор эбит. Кини обургу супсуон мөп-мөкүнүк бэйэтэ икки кудалы уһааты үрүт үрдүлэригэр уурталаабыт курдук өрө өрөһөлөнөн тахсан күнү, халлааны бүтүннүүтүн күлүктээбиккэ дылы буолла. Тус-туспа баччыктаан ылан сыһыарыта быраҕаттаан кэбиспиккэ айылаах салыбырас иэдэстэрэ сэҥийэтэ моҕоҕо туллан түһүөхтүү айгырастылар. Дьаакып оҕонньор саҥаран иһэн тохтоон хаалла, оҕолор Чоочоҕо суол аспыттыы Манчаары таһыттан үрэллэн биэрдилэр. Манчаары Чоочо тойон бу туохтан киниэхэ бачча үлүгэр кыыһыран кэлбитин өйдөөбөккө дьорҕооттук өрө көрөн олордо. «Нохоо, ыл тур тур диибин дии» дии-дии Чоочо атыттан аа-дьуо ыадастан түстэ уонна көмүс уктаах дэйбиирин туппутунан Манчаары диэки атыллаата. Уолаттар бары үрэл-сарал ыстаннылар, Манчаары ойон турда уонна билигин даҕаны туох буолбутун кыайан өйдөөбөккө ып-ыраас сып-сырдык хараҕынан Чоочону утары көрдө. Чоочо бу бачча хара уол кини иннигэр, бүтүн улуус куттанан титирэстиир киһитин иннигэр киирэн маннык хоодуоттук чообуоттук туттан турарыттан олус кыыһырда. «Нохоо!» омунугар титирэстии-титирэстии дэйбииринэн далбаатаата. «Чэ, саҥар диибин дии!» Манчаары тугу саҥарыан билбэтэ. Айдааны истэн дьиэ иһиттэн Маарыйа эмээхсин тахсан кыыһырбыт Чоочону көрөн куот куттанан уолуйан турда. Аҕа тойоммуот туохтан кыыһырдын? Туохтан да, истэҕин дуо, ити уолум букатын кыыл үөскээн эрэр, киһи буолбатах. Ол туох буруйу оҥордо тойонуом, туох буруйу да, өссө ыйыта турар ээ. Күрүөтүн аанын аһан биэрбэтэ. Көрбөтөҕө буолуо эбээт. Көрбөтөх буолбатах кини бу икки хараҕа суох кэриим ытыгар аан аһан биэрбитэ дии, ону көрөр эбит дии. Оттон миигин тоҕо көрбөт? Мин ити кумалааҥҥа тиийбэт үһүбүн дуо? Уолгун үөрэтиэххин билиминэҕин өссө эбии тэптэрэн биэрэ тураҕын. Чоочо Манчаарыны илиититтэн харбаан ылан илгиэлии-илгиэлии бардьыгынаата. Нохоо, тоҕо аспатыҥ диибин дии, ити кэриим ыта төбөҕүн ииттэҕэ буолуо. Манчаары ытыктыыр киһитин Дьаакып оҕонньор үөхтэрбититтэн уонна туох да буруйа суоҕун мөҕүллүбүтүттэн кыһыйда. Оттон эн диэн иһэн тохтон хаалла. Туох даа? Оттон эн харахтааххын дии, кини хараҕа суох, көрбөт. Уолу ситэ этиппэккэ эрэ чоочоргуйа түстэ. Көр эрэ бу маҥайаллааҕы билиҥҥиттэн сытыытын чобоотун. Бу улааттаҕына тугу тулутуоҕутуй? Көр эрэ бу бэдигэ өссө сыҥалаах баҕастаах. Манчаарыны умса садьыйан баран ырбааҕытын саралыы тардан ыарахан баҕайы дэйбииринэн дэйбиирин угунан охсуталаата. Бэйикэйдэриҥ, эн, эмээхсин, уолгун буойдаххына сатанар, олус чолоҥнооботун, эһигиннээҕэр буолуоҕа кыайа туппутум. Манчаары ийэтин оҕонньору Чоочо мөҥөрүн уонна кэлин омуна арыый уостан атын миинэн барбытын истэ-истэ умса түһэн ытыы сытта, ыарыытыттан буолбатах, кыһыытыттан, абатыттан. Тукаам Баһылай чэ тохтоо, уурай уоскуй дии-дии Дьаакып оҕонньор Манчаарыны төбөтүттэн имэрийдэ уонна сыллаан ылла. Тойоммут дьаһайдаҕа диэн тоҕо эмиэ итинник саҥардын тойону утарыласпат баҕайы, чэ тоойуом уурай ааһыа буоллаҕа дии. Манчаары хараҕын уутун сиэҕинэн туора-маары соттон баран оҕонньору кытта кэккэлэһэ олордо. Ааһыа буоллаҕа дии, Манчаары иэдэһигэр субуруйан түспүт хараҕын уутун сото-сото оҕонньор иккиһин эттэ. Суох, ааһыа суоҕа, умнуом суоҕа, диэтэ Манчаары аргыый аҕай чоочо барбыт суолун одуулуу-одуулуу. Оҕонньор харахтааҕа буоллар Манчаары абанан-сатанан туолбут, өс-саас уотунан умайыктаммыт хараҕын көрүө этэ. Торбостор Саас харалдьык саҥардыы тахсан эрэр, күн-дьыл сырдыга чаҕылхайа киһи эрэ үөрүөн-көтүөн курдук арай Манчаарылаахха бу кэмҥэ хайдах эрэ кэри-куру. Манчаары быйыл сайын 11 сааһын туолар, ол да буоллар кини үлэһит буолбута ыраатта. Ити аҕата суох тулаайах оҕо анала буоллаҕа дии. Ийэтэ күнүс сүөһүлэрин көрө тахса сылдьан баран Манчаарыга эттэ: «Тукаам, Баһылаай, торбосторбут бүгүн сиир отторо суох, абаҕаҕар чоочоҕо бар эрэ, көрдөһөн көр, баҕар биир эмэ түүтэх оту биэрээрэй, хотоҥҥо от соһор салааска баар буолуо, ону илдьэ бар». Манчаары хап-сабар таҥнан хотоҥҥо киирдэ, ааны аһан киирээтин кытта торбосторо иккиэн ойон турдулар, мэлдьи аһатар биэбэйдиир иччилэрин биллилэр быһыылаах. Мээ, диэтэ бэтэрээ диэки турар саадьаҕай торбос. Манчаары торбосторугар тиийэн моонньуларыттан кууһан төбөлөрүн имэрийтэлээтэ. Барахсаттарыам, чэ тулуйа түһүҥ, мин билигин от аҕалыам. Уонна салааскаттан салааскатын ылан аан диэки барда. Ааны аһан тахсан иһэн кэннин хайыһан көрдө торбосторо эрэйдээхтэр кинини сайыспыт курдук кэнниттэн одуулаан тураллар уонна аргыый аҕай мээ дэһэллэр, тиэтэйээр диэбит курдук. Манчаары салааскатын быатын ноторуускалыы кэтэн баран тиэтэйэн, сүүрэ, хаама былаастаан тэбинэн истэ. От аҕалан торбосторун аһатыаҕын анарааҥылар үөрүүлэриттэн ойуоккалаһан кэлэн минньигэс-минньигэстик сиэн кэбигэрэтиэхтэрин санаатаҕына хайдах эрэ чэпчии түһэр. Өр-өтөр буолбата, чоочолоох тэлгэһэлэригэр тиийэн кэллэ. Манчаары бу тэлгэһэҕэ үктэнэрин олус даҕаны сөбүлээбэт, ол да гыннар хайыай, суох мастааҕар кытаанах. Өскөтө билигин көстөөх сиртэн бараҥҥын от ылаҕын дуу эбэтэр самантан чоочоттон көрдөһөҕүн дуу дииллэрэ буоллар, үөрүүнэн көстөөх сиргэ барга этэ. Чоочоттон эрэ көрдөспөт, киниэхэ эрэ үҥпэт-сүктүбэт туһуттан. Манчаары дьиэҕэ киирдэ, тойон таҥара долбуурун анныгар кэтэҕэриин ороҥҥо эһэ тэллэххэ тиэрэ түһэн сытар, кини уол киирэ киирээтин кытта өндөс гынан көрдө. Хайа бу үөн туох буолан мин боруокпун атыллаата, күөмэйин тухары көбүөлээн саҥарда. Нохоо, тоҕо кэллиҥ, эмиэ тугу эрэ умналыы кээлтиҥ буолуо, киридик. Дьиэлээхтэр бары соһуйбут курдук Манчаары тугу этэрин кэтэһэн олордулар турдулар. Манчаары сирэйэ кып-кыһыл буолла, сүрэҕэ төлө мөҥөн тахсыах айылаахтык тэбиэлээтэ, кыбыстан даҕаны, кыһыйан абаран даҕаны, суох мин эйигиттэн тугу даҕаны көрдөспөппүн, наадам суох, мин эн кэридэҥим буолбатахпын диэн баран, халҕанын хайа быраҕан сүүрэ туруоҕун баҕарталаан ылла. Ол икки ардыгар инчэҕэй ходуулуу муннуларынан буккуйа сатыы турар торбосторо эрэйдээхтэр хараҕар көстөн аастылар. Оппут баранна, биир эмэ түүтэ отто ыыттын диэн ийэм илдьиттээтэ, Манчаары иһиллэр-иһиллибэттик ботугураата. Туох даа, оппут суох да, эһээ, баранар эбит дии, Чоочо бэлэһин муҥунан күлэн күрдьүгүнээтэ. Туох да муҥура суох курдук сананар этигит, кэһэйдигит дуо, кэр буол, биир да салаату биэриэм суоҕа. Манчаары саатыттан, кыһыытыттан, абатыттан сымыһаҕын быһа ытыран икки хараҕа дьиримнээн, ытыы сыһа-сыһа нэһиилэ. устунан сүүрэн истэ. Тэлгэһэтинэн сүүсчэкэ хаамыыны тэйэн баран дьэ тохтоон үөһэ тыынана кэҥээтэ. Кураанах салааската түҥнэстибитин көннөрүннэ уонна Чоочо өтөҕүн аттыгар хас эмэ сыллааҕы кэбиһиилээх оттор үрдүлэриттэн титирик үүнэн тахсыар диэри курулаан туралларын көрдө. Чоочо соҕотох бэйэтигэр итиччэ оттоо биһиэхэ биир түүтэ от баҕалаах дии санаата Манчаары. Ийэм биһикки сайыны быһа оттоон муҥнаммыппыт оттон Чоочо эмис ат үрдүгэр олорон күүлэйдии сылдьыбыта. Биһиэхэ оппут суох киниэхэ куртан куртоҕо. Ити киһи кыайан өйдөөбөт да быһаарбат да мунаах санаата кини өйүттэн арахсан быстыбата. Манчаары торбосторугар илии тутуура суох тиийэрин саныы-саныы ыксаан барда. Хайыах, хайыах да сир суох. Хайа ыалга барыай, чугастааҕы ыаллар бары быстаран олороллор. Онтон үчүгэй санааны булбутуттан үөрэн күлүм аллайа түстэ. Сыарҕалаах тиэйиттэн суол икки өттүгэр тохтубут оту көрдө. Саатар итини хомуйбут киһи аны көрөн тураллара буолаарай дии санаан кэннин хайыста. Онтон хапсабар үтүлүгүн устан суол икки өттүн кэрийэ сылдьан от сыыһын хомуйан барда. Биир ытыһы хомуйан баран ханна гынарбыный диэн толкуйдаан турда. Салааскабар мустахпына Чоочо кэлэн былдьаан да ыллаҕына көҥүлэ «Эй, бэйи» дии саныы түһээт этэрбэһэн сототугар укта. Ити курдук кини икки илиитэ бөҕүөрүөр диэри, икки этэрбэһин сотото туолуор диэри итигэстээтэ. Манчаары дьиэтигэр кэлэн ийэтигэр эппэккэ эрэ хотоҥҥо быһа ааста. Киирээтин кытта торбосторо эмиэ ойон турдулар уонна сырсан кэлэн сытырҕаа да сытырҕаа муннуларынан ас-таас буоллулар. Барахсаттарыам, быыкаайык, быыкаайык аҕаллым. Чоочо от биэрбэтэ, холдьоҕон ыытта диэтэ Манчаары отун сыыһын торбосторугар биэрэ-биэрэ. Анарааҥылары үтүрүһэ-үтүрүһэ аҕыйахта хабыалаан кэбистилэр уонна эмиэ баар дуо диэбиттии сытыргыы-сытыргыы Манчаары диэки ааттаһардыы, көрдөһөрдүү көрөн турдулар. Манчаары кураанах ытыһын нэлэттэ, суох, суох диэн сибигинэйдэ уонна торбосторун хоонньуларыттан кууһан туран имэрийтэлии-имэрийтэлии, таптыы-таптыы аргыый аҕай ытаата. Кыыс хараҕа Окко киириэх иннинээҕи күннэр дьон-сэргэ кыыдааннаах кыһыны туораан, Саҥа дьыл күөх кырсыгар үктэнэн өрө тыынан олорор кэмэ. Үс үллэр үөстээх, үлүскэннээх сүүрүктээх Өлүөнэ эбэ хотун илин эҥэригэр аҥардастыы аатырбыт соҕотохтуу сураҕырбыт Чоочо оҕонньорго Бороҕон баайа Боһукуоп кулуба ыалдьыттыы кэлбит үһү диэн сурах тилийэ сүүрдэ. Ыалдьыт, баай, бөҕөс, быһый, моҕус дьоннордоох кэлбит. Олор сарсын Чоочо киэннэриниин күрэстэһэллэр үһү диэн буолла. Чоочо ыалдьыттары бүк кыайабын диэн эрдэттэн эрэнэн албан аатын аар-саарга аатырдаары чугастары чуораанынан ыраахтаары ыраахтары ыҥырдааҕынан ыҥыртарбыт. Күрэхтэһии күнүгэр Хатыҥнаах алааска киһи сүөһү үлүгэр үллэҥнэс буолла. Саха дьонноро маннык көргө-нарга унньуктаах уһун сылга биирдэ эмэтэ мусталлар. Онон этэргэ дылы көр бөҕөнү көҕүлүттэн ыллылар, оонньуу бэрдин оройуттан туттулар. Кыракый бытырыыс оҕолор туспа, хороччу улаатан эрэр уолаттар кыргыттар туспа оонньуу тэрийдилэр. Манчаары 17-тигэр сылдьар уол ханнык да көртөн хаалсыбата. Оһуокайдаан ойдо, дьиэрэҥкэйдээн тэптэ, буурдаан бурҕаҥнатта, кылыйан кыыралдьытта. Уолаттар кыргыттар аны кустаах мохсоҕол буола оонньоотулар. Аан бастаан мохсоҕол буолар сэрибиэ икки уолга, Манчаарыга уонна Мөскө диэн нэһиилэ нэһиилэ хааман салбырдыыр кэриэтэ мөдөөт уолга тигистэ. Тутуллубут кустар оонньууттан туораан иһэллэр. Саамай кутталлаах мохсоҕол Манчаары. Кини элэстэни көтөр быһыйа, сиртэн-буортан тэйиэккэлиир чэпчэкитэ киһи эрэ хараҕар быраҕыллар. Оҕолор бары киниттэн тэйэ тутта сатыыллар, ол оннугар көнтөрүк мөскөнү араастаан дьиибэлииллэр. Ойоҕоһун дьөлүтэ анньа-анньа куоталлар, туттарыахча туран биэрэн баран эмискэ сырбас гынан сыыһа харбаталлар. Ол ахсын уол кыһыйан көлөһүн алла-алла күүһэ баарынан түһэр. Маны барытын саҥардыы атан эрэр ньургуһун кэриэтэ ып-ыраас, нап-нарын, дьуру-дьулугур 16-лаах саргы кыысчаан бэлиэтии көрдө. Кини аҕата төһө да сыспай сиэллээҕи сырыырҕаппыт, адаар муостааҕы арааллаппыт ааттаах баай буолбатар, син бэйэтин бэйэтэ кыанан, хабалаҕа хаптарбакка, иэскэ эриллибэккэ олорор ыал этэ. Кэнники сылларга ыраахтааҕы Ыраах-чугас баайдар уолаттара, дьүһүнэ үчүгэйигэр умсугуйан кыыска иҥээҥнэһэр идэлэммиттэрэ, Саргы буоллаҕына кими да сүрэҕэр кытыарбакка, кимиэхэ да хараҕын хатаабакка сылдьыбыта. Ол бэйэтэ ити баай уолаҕын диэн ньылаҥнаабакка, харчылаах ыччатаҕын диэн хаптаҥнаабакка, ким да сирэйин-хараҕын кэтэспэккэ, Бэйэтэ бэйэтин билинэр киһи быһыытынан дьорҕооттук туттар, кылыйан кыыралдьытан да, буурдаан бурҕаҥнатан да тэҥнээҕин булбатах уолга хараҕа хатанна. Манчаары мохсоҕол туппут куһа элбээн истэ, ордук быһыйдар ордон хааллылар. Кинилэртэн Бачыгыратар Батаак диэн нэһилиэк быыпсай кинээһин уола уһулуччу чорбойор, бу мордьооттообут кунан курдук өнүргэһинэн дьүккүччү көрбүт уол кырдьык даҕаны модьу моһуоннаах быһый быһыылаах. Икки күөл иккэрдинээҕи ыраас хонууга манчаарылаах Бачыгыратар уун утарыта көрсө түстүлэр. Атын кустар бары үрэл-тарал сырыстылар. Бачыгыратар миигин син кыайан тутуоҥ суоҕа диэн элэктээтэҕэ буолуо Манчаары сирэйин иннигэр икки илиитин тарбаҕын сараҥнатта уонна күөлүн диэки сүүрэн сылыбырайда. Манчаары кини кэнниттэн түһүнэн кэбистэ, илии-атах эрэҥниирин дьүүлэ-дьаабыта биллибэт буолла, көрдөххө арай күөх кырдал үрдүнэн көтөн кылыбырайан иһэр иһэргэ дылылар. Тыыннаах, өлбүт кустар бары бэл чугас оонньуу сылдьар кыра бытырыыс оҕолор кытары үмүөрүһэн, мохсоҕоллоох кус мөккүөрдэрэ тугунан бүтэрин одуулаһа турдулар. Бачыгыратар субу ситтэриэхчэ буолан иһэн туора ыстанна уонна мохсоҕоло ону өйдөөбөккө сүүрбүтүн омунугар иннин диэки дьулуруйбутугар төттөрү ойдо. Манчаары эргиллэ түһээт өссө ордук уоҕуран кинини эккирэттэ өр-өтөр гыммата сир ортотугар бачыгыратары кэнниттэн кууһа түстэ. Кус күүһүнэн кыайан төрөө көттөҕүнэ өлбөт өлбөтөҕүнэн ааҕыллар. Онон бачыгырата харса суох мөҕүс да мөҕүс буолла, ол мөхсөрүн быыһыгар мохсоҕолун түөһүн иккитэ үстэ тоҥолоҕунан сүр ыарыылаахтык кэйиэлээтэ. Манчаары кыһыйда быһыылаах бачыгыратар илиилэрин кэдэрги тардыталаан баран ытарчалыы ыбылылла. Чэ ыыт, чэ-чэ ыыт туттуҥ, бачыгыратар аҕалаан үллэҥнии-үллэҥнии бобуллаҥнаата. Саргы итини көрөн күөлүттэн тэйиччи туран хаалла, Мохсоҕол субу чугаһаан кэлбитигэр эрэ өрүкүнэйэ түстэ. Кини бэйэтин эмиэ быһыйынан ааҕынара. Сайылыгар кинини куотар биир да саастыы уол да кыыс да суоҕа. Кини бу да сырыыга эрэх-турах сананна. Күөлүгэр чугаһаан иһэн көрбүтэ Мохсоҕоло кини иннин күөйэ сүүрэн эрэр эбит. Саргы буруйун буруйан туора арыы талахтар лөглөһөн олорор сирдэрин диэки тэбиннэ. Санаатыгар түргэнэ сүрдээх, суһуоҕа субуллан кулгааҕа куһугураан олорор. Ол да буоллар мохсоҕолуттан кыайан куоппата. Быһый атах күөх кырыска чэпчэки-чэпчэкитик думмахтаан субу кэннигэр табыгырайан кэллэ. Кыыс тырбас гынан аһаран биэриэхчэ буолан эрдэҕин сымса икки сымса илии икки бүлгүнүттэн харбаан ылла. Саргы туппут илиилэри садьыйталаабытынан эргиллэ биэрдэ, кини иннигэр субу чугас уун-утары мохсоҕол уол эрэлкэй хараҕа мичилийбитинэн күлүм аллайан турар эбит. Кыыс ону көрөөт уолаттары кытта көстөр үгэһинэн өс саҕа буолан охсурҕаламмата, тоҕо эрэ бэйэтэ эмиэ хардары күлүм аллайан кып-кыракый сапсандаархай тиистэрэ аллыжыгыраата. «Кимҥиний, эн?» уол саҥата суох утары көрөн турбахтыы түһэн баран аргыый ыйытта. «Саргыбын, Саргы, үчүгэй да аат, эн? Кыыс уол аатын мааҕын истибит эрээри тоҕо эрэ хос ыйытта уонна сытыы кылыс бэйэтэ сыппаан дьорҕоот бэйэтэ килбигийэн умса көрдө Манчаары диэн ботугураат уол хараҕа эмиэ улам халтарыйан күөх оту булкуйа сатыыр атаҕын тумсун диэки түстэ. Ол курдук иккиэн тугу да этиэхтэрин булбакка иһийэн турдулар. Кыыс уот куйаас күн сыралыттан нуоҕайбыт сибэкки кэриэтэ умса туттубутун сирэйэ ис-иһиттэн тэтэрэ сардаҥыран барда. Ыраах ханна эрэ түөһүн түгэҕэр күүдэпчилэммит кутаа төлөнө онно өтө көстөрүгэр дылы буолла. Уол хайдах да быыппастан күһүүһүргэһэн тилигирээтэҕинэ, биллибэт сүрэҕэ санаатыгар субу чугас бэттэх кэлэн кыстык тыаһыныы эрчимнээхтик чыҥырҕаата. Кини онтукатын кыыс истибэтэр ханнык диэн муҥнана турда. Саргы сэрэнэн-сэрэнэн аргыый аҕай уолу уоран кылап гына көрдө, онуоха харахтара утарыта көрсүһэ түстүлэр. Ол көрсүспүттэригэр иккиэн сүрдээх истиҥник, сүрдээх сылаастык мичик гыннылар. Ол хардарыта мичээр кинилэр тылынан хаһан да кыайан эппэттэрин эттэ быһыылаах. «Мохсоҕол, тут-тут, маат-маат!» оҕолор хаһытастылар. Кыыс уһун кыламаннарын быыһынан уол сирэйин өссө биирдэ өрө көрө көрөн ылаат, оонньуур түһүлгэ диэки аа-дьуо дыгыйбахтыы турда. Манчаары кырдалга тиийээтин кытта биир илдьит уол сүүрэн моторуйан кэллэ. «Чоочо ыҥыртарар! Буутуҥ быстарынан сип-сибилигин тиийэ охсуоҥ үһү!» Чоочо ыҥыртарбыт түһүлгэҕэ сугунастылар тоҕо ыҥыртарбытый билбэппин. Илдьит уол төбөтүн гиссэн молооруҥнаата. Тойонноро ыҥыртарбытын кэннэ туруо дуо Манчаары баҕарбатар да барда. Кэнниттэн тугун ханныгын билээри сэргэҥнэспит оҕолор тоҕо орустулар, Чоочо күрэхтэһии түһүлгэтин чугаһыгар туруорта туруортарбыт туос ураһатын айаҕар олорор эбит. Ыҥыртарбыккар кэллим тойонуом, Манчаары төбөтүн тоҥхотто. Уол кини иннигэр киирэн туран көхсүн өнөрүппэтэҕин Чоочо улаханнык кыыһыра көрдө. Ол эрээри онтукатын биллэрбэтэх хара кыл дэйбииринэн сирэйин туора-маары соттон баран аргыый аҕай саҥаран ньалҕарытта. Тукаам, абаҕаа диэххин биһиги тымырбытыгар биир хаан тэбэр буолбат дуо? Кэллим тойон абаҕаа, Манчаары тоҥойдук хатылаата. Тула үмүөрүспүт. Улууһун дьонноро уол баламатын сөҕөн бэркиһээн сибигинэстилэр. Күүгүнэһимэҥ! Чоочо баргыйан иһэн кыана тутунна. Ымайдаах буолан халыҥ уостан ырбатан Манчаарыга хайыста. Дьэ тукаам, аатын алдьанар, аатым алдьанар, сураҕым суураллар кэмиктирээтэ. Били топпойо түөкүн иҥсэтин кыаммакка бэҕэһээ наһаа мэҥиэстэн быһыннаҕа буолуо, Боһукуоп сүүрүгэр хотторон кэбистэ. Баара-суоҕа үс биэрэстэҕэ көҕөрө уҥан кэллэ. Аны биэс биэрэстэҕэ сырсыы буолуохта дьээн тустан туруулаһыах айылаа көрсүбэккин, сырсан сыыдам атахтаа булбаккын. Көтүөххүн кынатыҥ эрэ суох быһыылаах. Бэрт бэрдин биллэрэр, үтүө үтүөтүн көрдөрөр үлүскэннээх күнэ дьэ үүннэ. Онон биэс биэрэстэҕэ һырыс, оннук ууран олоробун. Кыайдаххына байымнык манньалыам. Ылыҥ эрэ нохолоор, бу оҕону ураһаҕа киллэрэн бэлэмнээҥ, быччыҥын иҥиирин быыппаһыннарыҥ, этин тириитин имэрийиҥ. Кэл манна тукаам. Манчаары субу аҕай аҕыйах хонуктааҕыта диэри Чоочо кинини үптээҕи көрдөххүнэ өлөрүөҥ, харчылааҕы харахтаатаххына халыҥ диэн дибдийэрин өйдөөтө. Билигин инньэ диэбэт, өссө көрдөһөрдүү туттар. Манчаары сырсан куоттаҕына даҕаны ким онтон туһаныаҕай, ким аата онтон үрдүөҕэй, ким сураҕа сонуоҕай, аҥардас Чоочо. Кини эрэ. Боһукуоп кулубаны Чоочо баһыйбыт аатырыаҕа. Бороҕон быһыйын Манчаарыга хотторбут диэхтэрэ суоҕа. Тулаайах ийэм биһикки сүөһүбүтүн-аспытын халаабытын эбиитигэр киниэхэ аны атахпытын атылыыһыкпыт, илиибитин эттииһикпит дии бэйэ тохтоотун ынайа сытыйбыт. Тойон абаҕаа, диэтэ Манчаары, Чоочо ыҥырбытын истибэтэх курдук оннуттан хамсаабакка туран. Ол туора улуус дьонноро эйигин аанньа киһитэ суох буолан буутун этэ буспатах, сиһин этэ сиппэтэх уу ньулдьаҕай оҕону киллэрэр диэн сиилиэхтэрэ суоҕа дуо? Хе-хе, сиилээтиннэр даҕаны, сиилииллэригэр силлиибин, эн сааһыҥ аҕыйаҕа туох буолуой кыайарыҥ эрэ быраап. Кыайдыбыт да тойоммут. Чэ, ону-маны ыаспайалыы турума, киирэн тэринэ оҕус. Манчаары итинтэн атыннык хайдах да куотунуон булбата, ол иһин синэ биир диэн төбөтүн көтөхпөккө сири көрөн туран аргыый эттэ мин сырсыбаппын. Туохтаан оҕоо? Чоочо соһуйбутун омунугар тирии олбоҕуттан өгдөҥнөөн ылла. Сырсыбаппын. Дьон тула ньим уоһуйан турдулар. Кулгааҕым тугу истэрий, хараҕым тугу көрөрүй дьабыннаар, Чоочо субу ойон кэлэн уолу умса баттаан уодьуганын тардыахтыы өгдөҥнүү-өгдөҥнүү бабдьыгыраата. Көр эрэ бу маҥан маҥайаллааҕы, билиҥҥэттэн мин бигэ тылбын уу курдук кэһээри, хаар курдук хаһыйаары гынаҕын дуо? Бэйэкэйин нохоо дьэ ити кэдэрги быһыыгын кэмсиннэриэм, сир-буор сирэйдиэм, хара дьэбэрэ харахтыам. Манчаары туора тахсан истэҕинэ үөмэхтэһэн турар дьон иилии көтө түстүлэр, итинтэн-мантан ботур-итир саҥалар иһилиннилэр. Кырдьаҕаспыт кыыһырда. Тылын киэр этиттэрэн баран кыыһырыа суоҕа дуо? Баччааҥҥа диэри кинини уу харахтаах утары көрө илигэ. Баһылай, алдьархайы оҥоһуннум быһыылаах ээ. Буоллун, Манчаары дьэбирдик хардарда. Тукаам, эн кыайдаххына төһө да Чоочо аата суола үрдээбит инин биһиэхэ Илин Хаҥалас дьонноругар да син туох эмэ тиксиэ суох этэ дуо? Түөһүн тылыгар диэри түспүт маҥан сэпсигир бытыктаах оҕонньор Манчаарыны санныттан имэрийдэ. Абаҕаҥ арбанарын умнан бар дьоҥҥун санаан туран баҕар ол туора улуус туйгунун кытта туруулаан көрүөҥ буолаарай? Биһиги даҕаны төһө да баһа суох хааҕылыннарбыт син сирдээх дойдулаах син ааттаах-суоллаах дьон буоллахпыт дии. Киэҥи санаа, ырааҕы көр. Оннугун оннук этэ да, Манчаары саараҥнаан турда. Бу туран кини дьон быыһынан Саргыны көрдө. Кыыс көрдөһөр-ааттаһар хараҕынан кинини супту одуулаабыт. Аккаастанан дьархайга тиксимэ даа, сырыс даа, барыбыт туспутугар мин туспар диэн көрдөһөргө дылылар ол харахтар. Ити ааттаһар харахтартан уол хаһан да долгуйбатаҕын долгуйда, кини кыыска биллэ-биллибэттик кэҕис гынна. Сөп буоллун диэтэ кини тулалаан турар дьоҥҥо уонна Чоочоҕо сулбу хааман тиийдэ сырсабын. Чоочо тылбын ылыннардым диэн үөрбүтэ көстүбэтэ. Төттөрүтүн Манчаары хоһууннук туттарыттан билиҥҥэттэн сиртэн быга илигиттэн кулуба диэн куттаммат, тойон диэн толлубат бу туох буолбут ытый? Итинтикэҥ эгэ улааттаҕына борбуйун көтөхтөҕүнэ хайдах буолуой диэн эбии кыыһыра санаата. Чоочо өй-мэйии муҥутаан уол бу сырсарга сөбүлэниитэ кини тылын быһа гымматаҕыттан, киниттэн куттаммытыттан буолбатаҕын өйдөөбөтө кэлси дуо? Ону өйдөөтөр да таһыгар таһаарбата хата бу барыта кини эрэ дьаһалынан, дьарыйыытынан тэриллэн эрэринии тутунна. Кини чуоҕуспут дьону дьэбидийбит хараҕынан кэриччи көрөн баран Манчаарыга хайыста. Эрдэттэн инньэ диэҥ этэ, аны хаһан да ол-бу буолан бурунньахтыыр идэлэнимэ, үйэҥ сааһын тухары өйдөөн кэбис. Бары барыта мин туох диибин да, ол курдук буолуохтаах. Мин тылым өһүллүбэт, өс кэһиллибэт сокуон уонна ураһа диэки далайда. Киир. Сүүрүктэр анарааҥҥы икки салаас түгэҕиттэн саҕалыыллар диэн буолла. Икки улуус аналлаах дьоно быһыйдарын илдьэ бардылар кэпсээн, сэһэн, күүтүү, сахсаан бөҕө күүркэйдэ. Оҕолор куртуйах курдук тиит мутуктарыгар хатаастан туораахтанан олордулар. Тоҥ күөс быстыҥа ааста, сүүрүктэр биллибэтилэр. Онтон хамса табах тардыллан бүтэрин саҕана саамай үрдүк тиит чыпчаалыттан өрүскэлэспит хаһыы чаҥкынаата. «Иһэллэр! Иһэллэр!» Дьон үмүөрүҥнэстилэр. Бастаан утаа киэҥ алаас уҥуоругар унаарар күөх тумарыктан уратыны тугу да булбатылар. Оҕолор хаһыыларын сымыйаргыахча буолан иһэн сытыы харахтаахтар дьэ ыраах икки хараны таба көрдүлэр. Кырдьык, көстөн эрэллэр. Көрүҥ эрэ хайалара бастаабытый? Киһи хайаларын да арааран билиэх буолбатах. Сүүрүктэр алаас ортотугар кэллилэр. Ол маҥан ырбаахылаах Манчаарыбыт буолбат дуо? Кини-кини. Оттон оччоҕо ол ырбаахы сыгынньах бороҕон быһыйа бастаабыт дуу тугуй? Ким билэр, иэл-тиэли инилэр. Биһиги Манчаарыбыт даҕаны барсымахтаһыан сөп этэ. Ону баара оҕону хара маннайгыттан самнары саҥаран, киһини киһиэхэ холуйбаттар. Ону хомнуо суоҕа дуо? Кэбиис, аргыый, дьон истиэ. Эчи, силлиэ курдук ытыллан түһэн түргэттэриин, адьас кылы тарпыт кэриэтэ тэҥҥэ иһэллэр быһыылаах. Биһиги киһибит оҕо киһи, тыына уһун буолуон сөп этэ. Сүүрүктэр чугаһаатылар. Доҕоттоор, маҥан ырбаахы урутаата. Манчаары дуо? Көр эрэ оҕобутун. Ырбаахы сыгынньах эмиэ ситэ баттаан эрэр. Суох ситтэрбэтэ Манчаарыбыт өссө атта. Кытаат, кытаат! Манчаары бороҕон быһыйыттан икки хардыы холобурдаах инники түһэн биэ биэтэ буолар хатыҥы ытыһынан тап гыннара охсон ааста, ону илин хаҥаластар өрөгөйдөөх ыһыы, хаһыы бөҕөнөн доҕуһуоллаатылар: «Уруй! Уруй! Биһиги кыайдыбыт!» Манчаары эдэрдэр эҕэрдэлэрин, кырдьаҕастар алгыстарын истэн, тыын ылан өрүтэ уһуутуу турдаҕына Чоочо Чоочоҕо ыҥыттардылар: «Син сирэйиҥин сааппакка кыайдыҥ буолбат дуо, хара ыт? Итиччэ сүүрүөх аата тоҕо аккаастаммыккыный дьабыан? Сүүрбүккэ дьэ тугун ууллан тоҕунна, тугун быстан түстэ» диэн бардьыгыныы тоһуйда кинини Чоочо. «Манньа эрэйэн сыалбайан тураҕын дуу, түөкүн? Мин манньаҕа наадыйбаппын, Манчаары төбөтүн илгиһиннэ. Манньаҕа наадыйбат, оттон мин биэрэн тэйиэм. Мин эппит тылбын төннөрөөччүм суох, Чоочо үөннээхтик күлэн күһүгүрээн иһэн дьэбидис гына түстэ. Манньаҥ үс оруоска. Олор эйигин аны киһи тылын улгумнук ылынарга үөрэтиэхтэрэ. Үөрэммэтэххинэ өссө эбиэм. Манньаҕын ыалдьыттар барбыттарын кэннэ биэриэҕим. Билигин киэр буол, икки харахпар көстүмэ. Дьон Чоочо дьүүлэ баламатын бэркиһээн ньим бардылар. Манчаары эмиэ истибитин итэҕэйбэтэхтии хоҥкуйан турда. Турбахтаат уһуктубут курдук өрө көрө түстэ уонна тугу да саҥарбакка сымыһаҕын быһа ытырбытынан сулбу-халбы ураһа кэннин диэки хаамта. Онно түһүлгэттэн дьон хараҕыттан тэйиччи наҥнайбыт үөккэ өйөнөн турда. Ол туран арааһы санаата. дьадаҥы буолар кыһалҕатын, ыт-кус кэриэтэ көрүллэр абатын. Эмискэ уол саннын туох эрэ аргыый таарыйда, уол эргиллэ түстэ, аттыгар саргы турар эбит. Кыыс быыкайкаан тарбахтарынан уолу түөскэ тап гыннара оҕуста. «Есть!» диэт уонна сүүрэн үрүмэччи курдук тэлээрэ турда. Уол тоҕо эрэ тута ситиэн баҕарбата, кыыс кэнниттэн аргыый батыһан истэ. Тыа саҕатыгар синньигэскээн тэтиҥнэр салгына да суохха сапсына, тыала да суохха тылыбыраһа турар сирдэригэр тиийдилэр. Кыыс сып-сырдык субалаах дьондоҕор тэтиҥи кууһан турда. Оо, Манчаары, быһый даҕаны биккин, кынаттаах кэритэҕин. Быһый, уол абатыгар тэтиҥ сэбирдэҕин туура тарта. Манньабар үс, кэбис-кэбис санаама, кыыс уолу ситэ этиппэтэ. Абаҕаҥ оҕонньор баҕар дьоҕойоно буолуо. Холоон ини, кэбис итини аны санаамыах. Иккиэн саҥата суох турдулар. Үрдүлэригэр тэтиҥ сэбирдэхтэрэ тугу эрэ биллибэтии таайтара сибигинэстилэр. Саргы, аны хаһан кэлиэххиний? Манчаары ыйытта. Хаһан көрсүөхпүтүй? Ханна? Ханна көрсүөхпүтүй? Манна эрэ. Хаһан? Эһиил сайын. Эһиил хайаан да кэлиэҥ дуо? Ким билэр, аҕам көҥүллээтэҕинэ. Арай көҥүллээбэтин. Кэбис инньэ диэмэ, кэлиэм. Ыыттын ыыппатын син биир кэлиэм. Саргы, кэл кэлимэ, мин эйигин син биир булуоҕум, хайаан да булуом. Булаар Манчаары, мин күүтүөм. Түһүлгэҕэ эмиэ күрэстэһии саҕаланна быһыылаах, ыһыы-хаһыы күүһүрдэ. Мин барыым. Тохтуу түс Саргы, быыкаайыктык. Кэбис дьонум суохтуохтар. Өссө быыкаайыктык, туох да эмэ этэн бар Саргы. Кыыс өрүт тыынна, моонньоҕон хара хараҕынан уолу утары көрдө. Хараххын сим. Манчаары хараҕын симнэ, онуоха кыыс сыста түһэн уолу иэдэһиттэн уураан ылла уонна суһуоҕа субуллан тэллэҕэ тэлээрэн тэтиҥнэр быыстарынан биирдик китээлэс гынаат сүтэн хаалла. Саргы! Манчаары аргыый сибигинэйдэ. Тэтиҥнэр онтон үөрбүт-көппүт курдук эмиэ сибигинэһэ түстүлэр. Манчаары кыыс уурамматах уоһун сылааһын иэдэһигэр иҥэрэн, хара моонньоон хараҕын уотун сүрэҕэр сөҥүрдэн, икки илиитин быластаан тэтиҥнэр быыстарынан сирэйин хоту баран истэ. 30 саһыл төлөбүрэ Манчаары 18-ын туолла. Кини арыы саһыл хааннаах, уһун соҕус эттээх сирэйдээх, көмөрүнэн соппут курдук хара хааһын анныгар эрдэһиннээх үүн тиэрбэһинии эриличчи көрбүт киэҥ харахтаах, умсары соҕус үрдүк сүүстээх, кырыылаах муруннаах, куппут курдук толору быччыҥнардаах, тилэри тэбэн тахсыбыт өттүктээх, синньигэс бииллээх, кулуһун кэриэтэ көбүс-көнө сып сып курдук быһыылаах тутуулаах, уҥуоҕунан орто улахан киһи буола улаатта. Дьон бары кинини хайгыы таптыы көрөллөр. Быттааны оҕото Манчаарыттан үтүө киһи тахсыыһы диэн билгэлииллэрэ кырдьаҕастар. Кыргыттар кинини кистээн араастаан хоһуйан туойаллара, кини аатын иһиттэллэр эрэ имнэрэ тэтэрэ түһэрэ. Манчаарыны арай биир киһи сөбүлээбэт, ол кини абаҕата Чоочо баай. Сиэнэ кини баламат батталын, кыра дьадаҥы дьону хаһан да боруостаммат хабаланан хам кэлгийэрин, оботун соллоҥун саралаан дьоҥҥо-сэргэҕэ аһаҕастык саҥарара. Былырыын сайын сырсан кыайбыт манньатын үс оруосканы ылыаҕыттан кэһэйэрин оннугар эбии өрө барбыта. Чоочо хаста да уолу көрсөн мөҥө да, албыннаһа да сатаабыта, көрсүөтүк сырыттаҕына өссө үтүөкэн соноҕоһу бэлэхтиэх буолбута. Манчаары ону истибэтэҕэ. Кинини үтүктэн атын баһа суохтар эмиэ чобуорхайа быһыытыйбыттара, Чоочо сиэнин кэһэтэргэ санаммыта. Кини өрүс эстээтин кытта Дьокуускайга киирбитэ, сотору куораттан Манчаарыны суукка ыҥырар бэбиэскэ кэлбитэ. Уол куораттыырын оннугар тыаҕа куоппута. Утаакы буолаат, саалаах казак тахсан баран кураанах төннүбүтэ. Сайын ааһан күһүн тиийэн кэллэ, халлаан тымныйда, от-мас хагдарыйан сэбирдэхтэрэ суйданан хараара соҥуордулар, күөллэр уулара тоҥон мууһунан килэдистилэр. Хаар кыыдамнаата, Манчаары сарсыарда ахсын хатырык отуутугар баттаҕа кырыаран, титирээн уһуктар буолла. Кини улам ыксаан барда, сотору кыыдааннаах кыһын обургу кыһарыйан кэлиэ, оччоҕо иччитэх тыаҕа кини хайдах киһи буолар? Манчаары күн тура-тура тугу гыныаҕын толкуйдуу сатыыр да, тугу да тобулбат. Ол курдук быыһанар суолу булумуна, муҥур уһукка хаайтаран олордоҕуна ийэтэ тиийэн кэллэ. Уолчааным сыыһы, эмиийим үүтүнэн эмсэхтээбит ийэҥ муҥнаах элэ-была тылын истиий даа, тоҕойуом бу курдук хара тыаҕа хаххаланан сылдьан киһи буолаахтыаҥ дуо диэтэ Маарыйа эмээхсин эмээхсин ытамньыйа-ытамньыйа бэҕэһээ киэһэ Чоочо кэлэ сырытта, акаарытыйбатын, хата бэйэтин киирэн алҕаһын буруйун билинэн көрдөстүн, аны көрсүтүк сылдьыам диэн мэктиэ тылын биэрдин, оччоҕо бырастыы гыныам диэн илдьиттиир. Куорат тойотторо кыыһырбыттара өһүргэммиттэрэ буолуо да мин тылбын быһа гыныахтара суоҕа диир. Онон тукаам өсөһүмэ, Чоочоттон киирэн көрдөһөн көр, туох улахан буруйу оҥорбутуҥ баарай, куорат тойотторо даҕаны мөҕө дьаҕарыйа түһэн баран ыытаан илэр. Оо ийээ, Чоочо тоҕо айыы санаата киирдэҕэй, тоҕо эрэ дьиксинэбин, албына буолаарай? Кэбиһии, тоҕойуо, маньыыны тыллаһыма, хайа төһөтүн да иһин хаана тардан эрдэҕэ дии, баар-суох чугас, уруутун ама куһаҕан буоллун диир үһүө, урут кыйахаммычча саҥарда иҥэрдэни, тоойуом, абаҕаҥ итиччэ бэйэтинэн тыл көтөхпүтүн кыһаллыбатаххына дьэ алдьархайыҥ адаҕыйыа, оҕонньортон үҥэн-сүктэн көрдөс, муҥ саатар мин туспун санаа, миигин аһын, миэхэ соҕотох эн эрэ бааргын, эн эҥин дьүһүн буолан хааллаххына мин хайдах тыыннаах сылдьыахпыный, Манчаарыам, көрдөһөбүн. Киэһэ Чоочо Манчаарыны бэрт эйэҕэстик көрүстэ. Оо, акаары да муҥнааххын былыр үйэҕэ кэлэн миигиттэн көрдөһүөҥ этэ. Оччоҕо көҥүлгүнэн күлэйдээбитиҥ ырааппыт буолуо этэ. Баччааҥҥа диэри эрэйдэммиккэр бэйэҥ буруйдааххын. Чэ, бу түүн манна хон, Хассыа да куорат тойотторуттан көрдөһө киириэхпит. Хотуччу саһылы утары ууннахха кинилэр да сүрэхтэрэ сымнаа ини, соҕотох сиэним туһугар ама ороскуотурарбын кэрэйиэм дуо. Итиэннэ сиэнин ас бастыҥынан аһатта. Манчаары абаҕам кырдьык аһыннаҕа диэн улам итэҕэйэн барда. Тутаһаан, эрэйтэн кыһалҕаттан барытыттан быыһаммыт кэриэтэ аһананан чэпчээн, өтөрүнэн утуйбатаҕыныы ичигэстик, кытаанахтык утуйан хаалла. Сарсыарда эрдэ туран куораттаатылар, куоракка күн киэһэриитэ тиийдилэр. Чоочо ханна да тохтообокко эрэ быһа областной начальник дьиэтигэр барда. Үрдүк кирилиэстээх үрүҥ таас дьиэ аан хоһугар киирэн сыгынньахтаннылар. Онтон эргэ ынах этэрбэстээх киһи үктэниэн да кэриэйиэх дьикти үчүгэй сибэкки ойуулаах халыҥ таҥаһынан бүрүллүбүт муосталаах ооҕуй ситимин курдук курдаттыы көстөр сабыылаах түннүктээх күөл кутатыны кутаҥнас олбохтоох олох. мастардаах киэҥ хоско аастылар. Манчаары кус оҕотунуу абаҕатын батыһан истэ кини маннык мааны, маннык улахан дьиэни аан бастаан харахтаата. Эчи үрдүгүн сырдыгын эчи иһийэн түһэн чуумпутун. Кинилэр манна өр олордулар. Бириэмэ ааһан истэҕин аайы Манчаары дьулайбыта, куттаммыта эбии улаатан барда. Ол улааттаҕын ахсын кини абаҕатыгар итэҕэлэ күүһүрэн истэ. Чоочо көр манна даҕаны туттара, көрөрө-истэрэ дьорҕоотун, дуоспуруннааҕын, арааһа манна кини элбэхтэ сылдьыбыт дьиэтэ быһыылаах, бука улахан нуучча тойонун да үчүгэйдик билэрэ буолуо, абаҕам алдьархайтан быыһыа диэн Манчаары бүкэрэнэн олордо. Кэмниэ кэнэҕэс улахан тойон хоһугар ыҥырдылар. «Барыах» диэтэ Чоочо хайда эрэ дьиибэтик мүчүк гынан баран. Манчаары боруога тыллаата эрэ, абаҕатын күлүгэр сөрүөстэн аан аттыгар туран хаалла, тойон күтүр улахан остуолуттан туран Чоочону утары хааман кэллэ. «Оо, Слободчиков кырдьаҕас!» Чоочо иһинньигэс биригэ диэри тоҥхойон бокулуоннаата, онтон чинэс гына түһэ, көнө түһээт саҥаран добдугуратан барда. Үрүҥ ыраахтааҕы үрдүк сололооҕо эн ыйааххын толороммун бу үҥэр таҥаратын үҥсэр суутун умнубут, эн дьүлгүттэн күрээн хара тыа хаххаланан халыҥ аньыыламмыт, хараҥа буруйдаммыт бэдиги албыннаан аҕалан турабын. Эн хайҕаллаах хаһаахтарын уһун сайыны быһа сойуоласпыт Манчаары Баһылайдара бу баар диэн баран соһуйан мээнэнэн көрөн турар Манчаарыны сөмүйэтинэн батары ыган кэбистэ. Үрдүк хололоох, мантыкан кус быһый ат бөҕө одьунаас буолуохтаах, онон кинини сибилигин кэдэрги кэлгиттэрэ охсуохха. Манчаары туох ханнык буолбутун өйдүөн-дьүүллүөн иккэрдигэр хас да казак көтөн түһэн кинини инчэҕэй Бирээдьинэ өтүүнэн илиитин-атаҕын кэдирги кэлгийэн кэбистилэр. Кини онуоха букатын утарыласпата, абаҕатын тылыттан албыннаабыта баламатыттан соһуйбута бэрдиттэн тэбэр сүрэҕэ, итии хаана тохтоон хаалбыттыы мас төрүөн хамсаабакка туран биэрдэ. Казактар кэлгиллибит уолу сыгынньахтанар хос аанын аттыгар дүлүҥ кэриэтэ үҥкүрүтэн кэбистилэр. Сотору буолаат ас астыыр хос диэкиттэн сып-сыыгынас сып сырдьыгынас тыас иһиллээтин кытта араас минньигэс сыт үлүгэр билиннэ. Үрүҥ бэриэниктээх дьахталлар астаах бодунуостары көтөҕө-көтөҕө сыбыытастылар. Ону барытын түүл-бит кэриэтэ көрө истэ-көрө сытан Манчаары хайдахтаах үлүгэр кэрээнэ суох албыҥҥа түбэспитин дьэ өйдөөн барда. Ол да эрээри бастаан утаа ону дөбөҥнүк итэҕэйэ охсуон баҕарбата. Ама даҕаны бу орто дойдуга албын баарын иһин сүрэ бэрт буолбат дуо? Оччоҕо абаҕата бэҕэһээҥни Бүгүнү быһа ымманыйбыта эрэннэрбитэ барыта сымыйа эбитэ буолуо дуо? Чоочо сүрэҕэр баар-суох төрөөбүт сиэнин аһынар санаа кыыма, саатар биирдэ эмэтэ кылам гыммат муҥа дуо? Оо, ама хайа алдьархайай! Казахтар таһырдьаттан били Чоочо саһыл тириилэрин симэн аҕалбыт бэрэмэдэйдэрин көтөҕөн түгэхтик аастылар. Утаакы буолбатылар, кураанахтаммыт бэрэмэдэйдэр таһырдьа төттөрү таҕыстылар. Ону көрөн Манчаары ууга тимирэн эрэр киһи оттон тутуһарыныы эмиэ эрэх-турах санаан кэллэ. Бас баҕар абаҕата кинини дьаҕарыйаары куттаары итинник албастаммыта буолаарай. Кини төрүт да дьээбэлээх ээ. Кыра дьону араастаан холустук дьиибэлээн санаатын көнньүөрдүрүгэстээх. Баҕар билигин кини соһуйан аппаллан турбутун саныы-саныы улахан тойоннуун күлсэ олороллоро буолуо. Чоочо ити бэлэҕин туттаран кинини быыһыыр кэпсэтиини дьэ түмүктээн эрдэҕэ. Билигин абаҕата тахсан кинини сүөрдэриэҕэ уонна үтүөтүн-өҥөтүн ааҕына-ааҕына күлэн элэктээн быарын тыыттыаҕа. Ол эрээри Чоочо сүрэҕэ оннук чараас буолуо дуо, ким билэр. Манчаары ити курдук мунчаан эрэйдэнэ сыттаҕына, борук-сорук буолуута Чоочо түгэх хостон аһаан-сиэн чалҕарыйан, көлөһүн-балаһын аллан таҕыста. Хос ааныгар тохтоон тойонноох хотун илиилэрин тута-тута тоҥхолдьуйа-тоҥхолдьуйа баһыыбалаата. Тылбын быһа гымматаҕын көрдөһүүбүн ылыммытын иһин диэн тыллары арааран иһиттэ Манчаары. Ити миигин мэктиэлээбитин этэр буоллаҕа дуу дии санаата кини. Кэлэн кэлгиэттэн босхолу диэн күүтэ сытар киһи санаатыгар эчи тоҥхолдьустахтара уһунун. Улахан тойон эмиэ бэркэ көнньүөрбүт быһыылаах итиччэ элбэх саһыл тириитин буор босхо ылан баран ама көнньүөрүө суоҕа дуо? Чоочо дьэ бырастыылаһан бүтэн ыадаҥнаан кэллэ. Манчаары кэтэһэн сытар муҥнаах кини сирэйин кыҥастаста, били тойонноох хотуну кытта тоҥхолдьуһарыгар сирэйэ-хараҕа ньалҕарыйбыта сүтэ охсон хаалбыт, сымыһаҕын быһа тырбыт, дьэбидийбит хараҕын хааннаҕынан түҥнэри көрбүт ол дьулаан көрүҥтэн Манчаары иэнэ тымныйа түстэ. Бэҕэһээҥҥи кии үөнэ Чоочо кулубаны утары көрөн чобуорхайбытын хайа минньигэс эбит дуо диэн кыбдьырыгыраата Чоочо Манчаарыны таҥнары өҥөйөн туран бу диэн өссө кыра сааттаах остуолбаҕа туруоран халыҥ тириигин хайыттахтарына хара хааҥҥын тохтохторуна онно өссө ордук үчүгэйдик билиэҕиҥ ол буолуоҕа мин 30 саһылым төлөбүрэ. Инньэ диэн баран киһи куйаҕата күүрүөхтүк этэ салаһыахтык күлэн күһүгүрээтэ. Манчаары муҥнаах онно эрэ үчүгэйдик өйдөөтө. Абаҕата тоҕо киниэхэ илдьиттээбитин, тоҕо тут саһылы бэлэх аҕалбытын, тойонтон туох диэн көрдөспүтүн «Оо, абаккам, абам!» Манчаары тииһин хабырыммытынан быччыҥ-быччыҥнара быыппаһыннарын мөхсөн тиргиллэ сатаата да суон баҕайы түү быһыта барыахтааҕар хата этигэр эбии ыга киирдэ. «Мөхсүмэ!» Манчаары тимир боккуоптаах саппыкы төбөҕө тэппититтэн туймааран эрдэҕинэ Чоочо эмиэ куһаҕан үлүгэрдик күлэн күллэристээбитэ кулгааҕар охсулунна. Ийээ, быраһаай. Аттаах казактар Дьокуускай намыһах мас дьиэлэрдээх уулуссаларын тилийэ сүүртүлэр. Кинилэр барыҥныыры эрэ барытын улахан баһаар диэки үүрдүлэр. Бүүс-бүтүннүү сибилигин улахан баһаарга бара охсуҥ, онно ороспуой одьунааһын сааттаах остуол баттыгар сытыаран накаастыахтара. Түргэнник! Күн ортотун диэки улахан баһаарга киһи лыык курдук муһунна. Болуоссат иһин өттүгэр былаахыны тэлгэтэн үрдүк муоста оҥорбуттар, ол үрдүгэр хара кырааскалаах сааттаах остуолба хоройбут. Муоста ортотугар эмиэ хара кырааскалаах ыскамыайка баар, ыскамыайка аҥар уһуга сааттаах остуолбаҕа анньыллыбыт. Муоста аттыгар областной управление чиновниктара, полицейскайдар полицейскай чыыннар кэккэлээбиттэр. Кокардалаах бэргэһэлэр, погоннаах шинеллэр быыстарыгар саха бастаахтарын оноолоох сонноро көстөллөр. Дьонтон эрэ саамай инники чоочо суон моонньо кэтит көхсө лэҥкэйэр. Суолтан туораан, суолтан! Хара таҥас сабыылаах карета дьону хайа силэйэн киирэн муоста аттыгар тохтоото. Карета иһиттэн хаайыылаах таҥаһа таҥастаах хатыҥыр эдэр киһини таһааран муостаҕа тыырдылар. Хаайыылаах онно тахсан дьон диэки хайыспытыгар түөһүгэр хаптаһыҥҥа суруллубут «Преступник Василий Манчаары» диэн суруга көстө түстэ. Бу кырдьык Манчаары этэ. Кини хаайыга сытан букатын уларыйан хаалбыт. Улаханнык дьүдэйбит, били урукку ыыс араҕас хаана тэтэркэй имэ суһуктуйан куп-кубаҕай буолбут. Мичилиҥнэс харахтара көмүскэтин иһигэр тимирэн, сиэрэ уотунуу сирдьигинии умайбыттар. Урукку топтолору иэдэстэрэ уобустубуттар, икки имин быччыҥнара күүрэн тахсыбыттар. Кинини көрөн баһаар иһэ дьигиҥнии, суугунуу түстэ. Манчаары тыйыһырбыт харахтарынан үөһээни, баһаар уҥуоргу өттүн супту одуулаан хамсаабакка турда. Кини бу кэннигэр баар сааттаах остуолбаны хараскамыайканы да, бу мустубут дьон көйгүөннэрин да букатын истибэт да, көрбөт да буола улуктуйан хаалбыкка дылы. Киэҥ таныылара күүскэ-күүскэ түкүллэҥнииллэрэ, үрдүк түөһэ өрүтэ түллэҥниирэ эрэ кини дууһатын долгуйуутун этэллэрэ. Суодуйбут дьүһүнэ, төбөтүн хоһууннук өрө көтөҕөн, хаанын-сиинин хамсаппакка турара кини биир бигэ санааны ылыммытын кэрэһэлииллэрэ. Чиновник үөһэ ыттан чабырҕахтаан эрэрдии тохтоло суох субурутан суут уурааҕын ааҕан дубдугуратта. Үрдүк сололоох ыраахтааҕы аатыттан дьаһайар былаастартан күрээн сылдьыбытын, онон ол былаастар ыйаахтарын билинэртэн аккаастаммытын иһин 300 төгүл оруосканан охсорго уонна ол кэнниттэн тыыннаах хааллаҕына үс сыл кытаанах күлүүс хаайыытыгар олордорго. Хантан кэлбитэ биллибэккэ кур оҕуһу туруору туппут курдук улахан палач эмискэ үөһэ баар буола оҕуста. Уот кыһыл өҥнөөх киэҥ ырбаахыта, халыҥнас хара ыстаана, кини онто да суох суон бэйэтин өссө ордук сонотоллор. Бу урут үйэтин тухары хаатыргаҕа ууруллубут холуобунай буруйдаах этэ. Тыырыллыбыт таныылара хараара оҥойоллор, иэдэһин бэчээттэрэ көҕөрөн көстөллөр. Палач сарбаҥнаан кэлэн Манчаарыны сыгынньахтаан барда, онуоха анарааҥҥыта хамсаабакка турбутун курдук туран биэрдэ. Сирэйигэр биир да тымыр ибир гыммыта биллибэтэ. Хараҕа биир кэм дьон үрдүнэн тугу эрэ ырааҕы туттан олуппакка одуулуур, тугу көрөр эбитэй кини онно бу чэгиэн этэ сэймэктэнэн иннинэ тиһэх мүнүүтэтигэр Күн күбэй ийэтин итии тапталын сыдьаайыгар аһарбыт оҕо сааһын умнуллубат күннэрин дуу, биитэр хараҥа туманынан бүрүллүбүт биллибэт инники дьылҕатын дуу. Манчаарыны аҥардас баккынан эрэ хаалларбыттарыгар били бириигэбэр аахпыт чиновничку аһаан кэлэн эттэ: «Эһиэхэ тиһэх тыл бэриллэр, тугу этэрдээххин эт, баҕар тойоттортон көрдөһөрдөөҕүм буолуо». Манчаарын ону истибэтэх кэриэтэ букатын кыһаллыбата. «Ыйытабын дии эйигиттэн, тойоттортон туох эмэ көрдөһөрдөөххүн дуо?» диэн чиновник адьас кулгааҕар хаһыытаата. Манчаары дьэ онуоха эрэ аллараа саха, нуучча тойотторо чугаһан турар сирдэрин диэки үөһэттэн таҥнары көрдө. Ол көрүү сиргэнии уонна өһүөннээх өс-саас сирэлийбит көрүүтэ. Тойоттор үрдүлэригэр үөрбэ буолан хатанна быһыылаах. Алларааттан хаһыытаһа түстүлэр: «Чэйиҥ, саҕалыы охсуҥ, түргэнник, түргэнник!» Палач Манчаары үрдүгэр аһыҥастаах кыыл кэриэтэ кэлэн түстэ. Уолу төбөтүнэн остуолба диэки хайыһыннаран ыскамыайкаҕа умса сытыарда, икки илиитин алларанан киллэрэн бэгэччиктэринэн холбуу баайда, атахтарын бэрбээкэйдэринэн хам кэлгийдэ уонна ат холунун курдугунан үс сиринэн ыскамыайкаҕа ыга тардан кэбистэ. Чэй! аллараттан хамаандалаатылар. Палач хамаанданы истээт дьэ кэмим кэллээ диэбиттии тыырыылаах таныыта дьантас тииһэ ардьас гынна икки салаалаах хатыс оруоскатын далайыаҕынан далайан баран таҥнары куһуурдан түһэрдэ. Оруоска иҥсэлээхтик иһиирбитинэн ып-ыраас сыгынньах эккэ быһа курбуулаан түстэ. Уһуктара ыскамыайка аннынан эриллэн кэлгиллэ сытар киһи нөҥүө буутугар хатаннылар. Иһийэн чуумпуран турбут дьон ол ынырык охсууттан эмискэ дьигис гына түстүлэр. Арай тойоттор ортолоругар турар Чоочо өстөөҕүн өһөгөйдөтөн санаата ситэн, астынан, сэтэрээн, күлэн, күһүгүрээн суон моойдоох кэтэхэ кэҕиҥнээтэ. Маннык ынырык охсууну саҥа таһаарбакка тулуйбут киһини палач өссө көрө илигэ. Манчаары буоллаҕына ыга ытырбыт тиистэрин быыһынан биир да дорҕоону, биир да ынчыгы төлө ыһыктыбата. Палач онтон абатыйбыттыы тай макчайыаҕынан макчайа-макчайа сырбатан куһуйда. Оруоска үөһэттэн чыһыырбытынан сымнаҕаска инчэҕэйгэ түһэр тыаһа биир кэм сып-сыыбырҕас бап-батырҕас буолан барда. Бэһис, алтыс охсуу кэнниттэн киһи тириитэ быһыта ыстанан кып-кыһыл хаан ыһылла түстэ. Ыйытыҥ, көрдөстүн, аллараттан эмиэ хаһыытаатылар. Тойоттор бу хаанын онон уста ыһытар уол модун санаатын хайаан да булгурутар, көрдөһүннэрэ ааттаһыннарар баҕалаах быһыылаах. Көрдөһөҕүн дуо, көрдөс тойотторгуттан, чиновник ойон тиийэн Манчаары кулгааҕар хаһыытаата уонна төҥкөйөн турбахтыы түһээт тойотторго кэлин эттэ: «Саҥарбат, хабырынар эрэ. Түөкүнү кэһэтиҥ, хабырыммыт буола-буола кэһэтиҥ, өлөрүҥ, чоочордоотоото. Палач, чэй, салҕаа, тоҕо тураҕын?» Кыһыл ырбаахылаах күтүр багдас гына түһээт эмиэ сырбаталаан барда. Икки салаалаах кыа хаан кырааскаламмыт оруоска эмиэ иҥсэлээхтик куһурҕаата. Биэ уоннуу охсуу кэнниттэн киһилэрэ уҥмутун көрөн үрдүгэр тымныы ууну саба кутуллар куттулар. Онуоха Манчаары тыын киллэрэн өрө уһуутаата, ыга кэлгиллибит илиитин атаҕын биллэ-биллибэттик дьигиҥнэттэ. «Ха-ха-ха, хайа минньигэс эбит дуо түөкүн, кэһэйдиҥ дуо?» Чоочо ынырык алларастаан уу чуумпуга киһи куйахата күүрүөхтүк иһилиннэ. «Хата көрдөс, ааттас, көрдөстөххүнэ баҕар аһыныам даҕаны, Хайа хаан уруум буоллаҕыҥ дии. Тоҕо саҥарбаккын? Саҥар диибин дии, көр эрэ маны өссө да саҥарбат чэйиҥ. Тоҕо тохтоотугут? Сырбатан иһиҥ, сырбатан иһиҥ, өссө күүскэ, өссө эрчимнээхтик. Оруоска эмиэ куһугураан түһэн истэҕинэ Манчаары сүрэҕин саамай түгэҕиттэн ыгыллан тахсыбыт иккиэйэх тылы дьэ мүччү ыһыгынна. Ийээ, быраһаай! Ити хаһыыттан ыга симсэн, иһийэн турар дьон халҕаһата эмискэ түллэс гына түстэ. Манчаары, кытаат, тулуй диэн баһаар хоту уһугуттан уйадыйбыт, хараастыбыт хаһыы иһилиннэ. Аттаах казахтар дьону тоҕо силэйэн ол хаһыы диэки дьулустулар, онуоха адьас атын сиртэн соҕуруу диэкиттэн эдэр хатан куолас дуораһыйда. Манчаары, кытаат, биһиги маны умнуохпут суоҕа. Казахтар хайа диэки барыахтарын билбэккэ аттарын өрө холоруктаттылар. Кыа хаан оруоска куһугурас тыаһа өссө иҥсэлэнэн барда. Ситиһиэм. Күһүҥҥү күн ойуур кэтэҕэр түһэн халлаан арҕаа өттүнээҕи былыттара былыттарга тыкпыт сардаҥалара улам өһөн бардылар. Барык-сарык аа-дьуо халыйан кэллэ. Арыылаах алааһы бүрүйэн кэбистэ. Тыас-уус суох, уу чуумпу. Ханна даҕаны тыынар тыыннаах баара биллибэт. Сотору соҕус буолаат алаас хотугу өттүнээҕи ойууртан биир киһи тахсан аргыый аҕай хааман сыбдыйан кэлэн иччитэх өтөх иннигэр тохтоото, чочумча туран тула өттүн эргиччи көрүннэ, онтон балаҕан аанын тиийэн тарта. Өртөн ыла аһыллыбакка турбут аан харк гына тыаһаата. Киһи иһирдьэ тыллаата уонна аҕыйахта хардыылаат туймаарбыт курдук балаҕан ортотунааҕы баҕанаҕа өйөнө түстэ. «Ийээ, уолуҥ Манчаары кэллим, киһи нэһиилэ саҥарбыта, иччитэх балаҕан иһигэр иҥсэлээхтик дуораһыйда. Ийээ, бу Манчаары этэ, абаҕата Чоочо албыннанан тутаннар, кыһыны быһа хаайан сытыаран баран ааспыт саас куорат баһаарыгар сааттаах остуолба туруорбуттара, ойоҕоһун уҥуоҕа көстүөр иҥиирдэрэ килбэҥниэр диэри таһыйбыттара уонна Дьокуускай остуруогар бырахпыттара. Дьэ онтон мүччү туттаран Манчаары дьонугар күрээн таҕыста уонна туох ханнык иннинэ төрөөбүт-үөскээбит өтөҕөр кэллэ. Кини куоракка хаайыга сытан Чоочо кинилэр сүөһүлэрин астарын былдьаан ылбытын уонна ийэтэ эрэйдээх ыал устун сылдьан сору-муҥу көрөн өлбүтүн истибитэ. Ол эрээри Манчаары алааспар тиийдэхпинэ хайдах эрэ төрөөбүт-үөскээбит балаҕаным уруккутун курдук көмүлүөк оһоҕун сылааһынан уонна ийэм эйэҕэс тапталынан эҕэрдэлии көрсүө диэн албыннана саныыра. Кини сүрэҕэ буолдьархайдаах дьылҕа охсуутун итэҕэйбэт курдуга. Манчаары субу сибилигин Ааны аһан да баран ийэтэ хаҥас оронуттан ойон туран кинини оҕотун, көмүһүн, ыга кууһан ууруурун сыллыырын көһүппүттүү тула көрбөхтөөтө. Онуоха балаҕан иһэ кини бары эрэл санааларын мэлдьэһэн, алдьаммыт орон адарайдарын күөрэ-лаҥкы көрөн сытта. Адарайдарынан күөрэ-лаҥкы көрөн сытта. Манчаары сүрэҕин ыар санаа үүйэ тутта. Ийээ, Ким хардарыай, иччитэх дьиэ иҥиэттэн турда, арай саҥа дуорааныттан доргуйан, хотон муннугун буора тохтон саккыраабыта иһилиннэ. «Оо, ийээм, ийээм, суоххун дуу, ийэм эрэйдээх, кырдьыга эппиттэр дии» Манчаары атаҕар уһуйтубакка бокуйан, оһоҕун модьоҕотугар умса түстэ, сыгынньах ытыһа тымныы күлгэ тайаммытыттан соһуйан чыккынна. «Тымныытыан, Кырдьык эбит, ийээ, бырастыы гын, мин ыыһар буруйбун, эн кырдьар сааскар сынньалаҥ олоҕу биэрбэтэх буруйбун. Манчаары умуллубут модьоҕотун иннигэр тобуктаан, тымныы күлү ытыһан туран ис-иһиттэн дириҥник үөһэ тыынна. Бу күл хаһан эрэ сылаанньытар сылааһынан угуттуура, бу оһох хаһан эрэ күүдэпчилэнэр төлөнүнэн бигиирэ, ол бэйэтэ бу билигин тымныытыан, Куһаҕаныан, бу туох иһин, бу туох аньыыбыт харабыт иһин аал уоппутун умуруордулар, күлэ-күлэ күлбүтүн таптайдылар, туох иһин имириир тыыннаахпытын эстилэр, туох иһин Манчаары төбөтүн өрө көтөхтө, кырдьыга эппитим иһин, суон сааллаахтар, халыҥ хаһалаахтар, чоочолор хараҥа батталларын утары тыл көтөхпүтүм иһин Алдьаммыт түннүгүнэн курас тыал дьөлө үрэн, Манчаары баттаҕын өрүкүттэ. Кини этин сааһыгар тымныы салгын киирэн дьырылаата, Манчаары арыый да кэҥээн тула өттүн көрүннэ. Адарайа күөрэ-лаҥкы түспүт ийэтин орунугар хараҕа иҥнэ түстэ. Алаһа дьиэбит умуллубут уотунан уонна ийэ, эн кэриэскин кэриэскинэн андаҕайабын ситиһиэм суон сааллаахтартан халыҥ хаһалаахтартан ситиһиэм кырдьыкпыттан туоруом суоҕа Манчаары ойон турда уонна аан диэки барда ааҥҥа тиийэн дьиэтин иһин эргиччи көрдө уонна үөһэ тыынна ситиһиэм Чоочоҕо Чоочо баай киэҥ ууруга күһүҥҥү хараҥа түүҥҥэ иһийэн турда, им-ньим, бу чуҥкунуур чуумпуну бу ытыс таһынар ыас хараҥаны ама туох долгутуой, ама туох аймыай диэх курдук. Кулут чаҕар дьоннор күнүскү күүс үлэттэн сылайан охтубуттар, оттон Чоочо тойон бэйэтэ кэтэҕириин бастыҥ оронугар эһэ тэллэҕин сылааһыгар бигэнэн утуйбута эмиэ ыраатта. Тойон утуйдар эрэ балаҕан тэлгэһэ иһигэр уу чуумпу буолааччы. Тойон утуйдаҕына бэл халлаанныын хараҥарарга, сирдиин иһийэргэ дылы. Арай бу түүн үөһүн саҕана этиҥ эппитин курдук буолла. Үрүҥ дьиэ халҕана модун тоҥ сууртан лаһыгырыы түстэ. Бу тугуй? Бу ханнык харсаҕа хаадыат киһи хараҥа түүн чуумпутун аймаатай? Бу ханнык баламат санаалаах улуу тойон уутун долгуттаҕай? Аһыҥ, аһа охсуҥ, таһырдьаттан күүстээх саҥа иһилиннэ. Чоочо соһуйан олоро түстэ, баччааҥҥа диэри икки атахтаах иннин иннинэн сирэйдээх кини түлүк уутун аймыахтаар буолуох, кинини утары биирдэ да күүстээх тыл этэ илигэ, уу хараҕынан утары көрбүтэ да суоҕа. Оттон бу Түүл дуу, илэ дуу? Кини кулгааҕа истибитигэр, хараҕа көрбүтүгэр итэҕэйиминэ олордо. Тугуй бу? Тугуй диибин дии? Чоочо хаҥас диэки сытан хамначчыттарыгар хаһыытаата. Нохолоор, тура тардыҥ! Ити иирээкини тахсан тараччы тутан киллэриҥ, мин кинини сөбүн көрүөм. Түргэнник уотта оттуҥ. Ким эрэ уот оттон хачыгыраата. Ээ, Чоочо баай ыксыыр буоллаххына мин бэйэм киириэм. Аан олуур маһа ыга тардыллан кычыгыраата-хачыгыраата, онтон тостустанна. Аан тэлэллэ түстэ, түүҥҥү сөрүүн салгын балаҕан түгэҕэр тиийэ саба халыйда. Чиҥ атах тыаһа дьиэ иһигэр киирдэ. Чоочо баай, тура тарт. Эн үрдүк ааккар суон сураххар ыар ыалдьыт кэллим. Нохоо, бу кимҥиний, кимҥиний диибин дии, дьиккэри тыыҥҥын иһиллиэм, Чоочо сыттыгына аттыттан тайаҕын сулбу тардан ылан баран кыыһырбытын омунугар бопторо-бопторо оронуттан туран кэллэ. Дьабыан, ким Ситэ умайа илик оһох уота кураанах хардаҕаһы хабан сандаара түстэ. Чоочо киирбит киһини охсоору тайаҕынан далайбыт илиитэ тохтоон хаалла. Кини иннигэр батыйаны өрө туппут киһи турар эбит. Манчаары? Чоочо чочумча соһуйан турбахтаан баран дьэ өй ылан хаҥас диэки чөмөхтөһөн турар хамначчыттарыгар хаһыытаата. Нохолоор, чахайа тугу көрөн тураҕыт бу түөкүнү ылыҥ тутан кэлгиэн кэбиһиҥ чэйиҥ диибин дии хамначчыттартан биир да киһи тойонноро саҥарбытыгар ибирдэ гыммата чоочо хараҕа көрбүтүнэн көрбүтүн бэйэтэ да итэҕэйбэтэ мааҕын киэһэҕэ диэри кини биир тылыттан куттанан титирэстиир хамначчыттара тоҕо улук курдук буоллулар нохолоор хайа чоочо бабыгырыы-бабыгырыы хайа тайаҕынан сири тобулута тоҥсуйда нохолоор ыттар чоочо кыыһыран уортайан баргыйбытынан хамначчыттарын диэки дьүккүс гынан эрдэҕинэ манчаары батыйатынан күөйэ тутта аргыый буол эн ыттарыҥ кустарыҥ манна суохтар туох да нохоо тугу тугу диигин чоочо ыккайбытынан манчаары утары атыллаата нохоо бу туох быһыытын быһыылана сылдьаҕын Эт саҥар диибин дии. Онтон кини хараҕа Манчаары хараҕын кытта утары көрсүстэ. Ынан кэлээри нөрүс гынан иһэн чинэрийэ түстэ. Тайаҕын ыһыктан кэбистэ. Суох, бу били урут таптаабытынан дьарыйар, мөҕөр-этэр, уоһугар уоһаҕа курбатах уу ньулдьаҕай уола буолбатах этэ. Бу атын, дьэбир киһи хараҕа өс саас уотунан умайан, сымыһаҕын быһа ытыран эр хаанын ылынан турара. Дьэ, Чоочо баай, эн суохтан соролообут дьадаҥыттан талаабыт үпкүн-аскын үрэйэ, кыраны кырбаабыт, чаҕардары таһыйбыт иэскин ситиһэ кэлэн турабын. Чэрэ, чэ, Манчаары батаһын туппутунан Чоочоҕо утары хаамта. Анарааҥыта кэннинэн чинэрийдэ. Кини үйэтин тухары бу аан маҥнай кэннинэн чинэрийиитэ, бу аан маҥнай сүрэ кута тостон төбөтүн нөрүччү туттуута. Чоочо сибилигин аҕай хагдаҥ эһэ тириитин кэтэн суоһурҕана турбут бэйэтэ кубулуйа оҕуста. Тукаам, тукы, баһылаай, уҥуоҕа салҕаластыы-салҕаластыы албын куолаһынан саҥарда. Өмүрбүччэ хоһуйбучча ити алҕас саҥарбыппын. Чэ, кыыһырыма, уордайыма, сүрэҕиҥ сүлүйдүн, быарыҥ манньыйдын, уоскуй намыраа, Дьоһун хоноһо күндү ыалдьыт буол, утуй, сынньан, оттон сассын санаан хоту үбү-аһы, баайы, сүөһүнү биэрэн бастыҥ ыал оҥоруом. Уонна түксү! Манчаары ситэ этиппэккэ бардьыгынаата. Көр эрэ, бу албынныы турар дьүһүнүн. Эн соххор доҕолоҥ хараҕын уутунан муспут баайгынан сыырдаары онон толук туттаары гынаҕын дуо? Көр эрэ, бу маҕайаллааҕы чоочону түөһүттэн ылан умса садьыйан баран батыйа хаптаҕайынан сырбатан барда. Таһыллар амтана хайдах эбитий бил. Айыкка бу баар ийэм хараҕын уутун иһин. Бу баар биһиги сорбут муҥмут иһин. Һук һук бу баар биһигини атаҕастаабытын баттаабытын иһин. Чоочо иһиттэн саҥата да кыайан тахсар буолан бөтүөхтүү сытта аан аһылынна. Барытын эн эппитин курдук оҥордубут, бэлэмнээтибит диэтэ таһыттан киирбит киһи Манчаарыга. Үчүгэй. Манчаары хамначчыттарга хайыста. Чэй, тоҕо тураҕыт, Чоочо баай үбүн-аһын ыстыбыт астыбыт, ону тахсан үллэстиҥ, үйэҕит тухары Чоочо баай хамначчыта гынан баран төлөөбөтөх иэһин мин төлүүбүн. Тахсын, көлөһүҥҥүт төлөбүрүн ылыҥ. Түннүктэр өһөх төлөнүнэн кыыстылар. Эмээхсин Манчаары доҕотторунуун бөөлүүн Нам ааттаах баайыгар Бэстирикиэпкэ ыалдьыттаабыттара. Кини кини аҕата, эһэтэ, эһэтин эһэтэ үгүс үйэлэр усталарыгар муспут үбүн-баайын күдэн-туман ыһыаҕа оҥорбуттара. Бу бүгүн Манчаары хара тыанан атынан хаамтаран иһэн биир кыра алаас кытыытыгар киэҥ айан суолун ойоҕоһугар тохтоон турда. Тохтоон турда, алаас диэкиттэн дьон саҥата дуорайан иһиллэрин кэтээн. Бэстирикиэ баай бүгүн сарсыарда ханна бүтэр бүппүтүн кэннэ кулуттарын чаҕардан мунньан, саалаан сэптээн Манчаарыны көрдөтөн эрэ сурахтааҕа. Чэ, көрдөтөн да көрдүн, Манчаары кинилэргэ булларан бэрт, сыһыыттан тыалы туттуннар. Ол да буолтун иһин сэрэхтээх буолуохха наада. Манчаары иһиллээтэ, саҥалар чугаһаатылар, адьас чугаһаатылар. Манчаары чөрбөйөн иһиттэ эмээхсин саҥата уонна хам-түм кыра оҕо саҥата иһиллэр. Манчаары иһирдьэ ойуур саҕатыгар киирдэ, илин диэкиттэн суол устун биир уончалаах уол оҕо сирдьиттээх, тайахтаах, кырдьаҕыс-кырдьаҕас эмээхсин иһэр, хараҕа суох быһыылаах. «Эбээ, бу түүн ханна хонобут?» диир оҕо саҥата. «Ээ, ким билэр тукаам, Бэстирикиэ баайга тиийиэхпит буолуо да ол тойон биһигинньиктэри хара дьиэтигэр да киллэрбэккэ эрэ холдьоҕон ыыталыыра дуу, хайдаҕа дуу, тукааһы ыйаныахха эрэ диэн баран эмээхсин туппахтаан-туппахтаан суол кытыытыгар туора кырыска баран олордо, уола кини аттыгар турда. Айыы-ай, эчи атаҕым даҕаны кыайан хаамтарымаары гынна. Ол Бэстирикиэпкэ бөөлүүн Манчаары барахсан ыалдьыттаабыт дииллэр дии. Онон бука арҕахтаах эһэ тириитин кэтэн олордоҕо. Ол Манчаары Бэстирикиэп малын-баайын кыра-хара отчут-масчыт дьоҥҥо түҥэппит сурахтааҕа. Чэ ол Бэстирикиэп кыраттан дьадаҥыттан халаабыта элбэх буолуо, ону төннөрө төттөрү өҕүтэр киһи түбэстэҕэ. Мин бу киниэхэ түөрт уонча сыл хамначчыттаатым да бу хамнаһыҥ диэн алтан харчыны утары уумматаҕа. Хата кырдьыбытым, бохтубутум, үлэни кыайбат буолбутум кэннэ холдьоҕон таһаарбыта. Манчаары истэн турда, эмээхсин эрийдээҕити тыллара кини сүрэҕэр абарыы-сатарыы төлөнүн күөдьүттүлэр. Оо, кини төһө үлүгэр иһиттэ-көрдө итинник сордоох-муҥнаах олоҕу, төһөлөөх үлүгэр харах уутун. Ити эмээхсин хаһан эрэ эмиэ эдэркээн бэйэлээх кэрэ кыыс оҕо эбитэ буолуо. Ол бэйэтэ итиччэ кырдьыар диэри баай ынаҕын иигэр-сааҕар буккуллан өлөр аналлааҕа эбитэ буолуо дуо? Манчаары кыһыытыттан-абатыттан илиитин сүһүөхтэрэ лачыгырыар диэри көнтөһөн ыга тутта уонна атын күүскэ баҕайы тиҥилэхтээн соруйда ахсымат икки атаҕар өрө туран баран суол устун иннин диэки түһэн кэбистэ. «Эмээхсин!» «Тугуй?» эмээхсин соһуйан ойон туран саҥа кэлэр сирин хоту хантайда. «Ырбаахыгын тоһуй!» Эмээхсин түргэн үөдүгэр бааҕытын тэллэҕин тоһуйа охсуутун бэйэтэ да билбэккэ хаалла. Үөһэттэн кэлэр саҥа ол курдук эрчимнээх, күүстээх дьарымтыалаах этэ. Эмискэччи эмээхсин ырбаҕын тэллэҕэр туох эрэ ыарахан түстэ. Онтон көмүс манньыаттар үрүтүрдүлэригэр түһэн лыҥкынаһар тыастаран, эмээхсин эрэйдээх кулгааҕар дьоллоох-соргулаах баай-тала олох туһунан түүҥҥү түүлүн, күнүскү бардам баҕа санаатын сылаанньытар минньигэһэ буолан, Кытыан, кылаан, кыыс оҕо сылдьан таптаабыт уолун чуораан күлүүтэ буолан иһилиннэ. Кулгаах истибитин сүрэх эрэммэт, сүрэх эрэммитин өй итэҕэйбэт дьиктитэ. Эмээхсин уҥа таалан тоһуйан турда. Онтон хантан эрэ көстүбэт биллибэт үөһэттэн түһэр көмүс манньыаттар тыастара лыҥкынаан кылыгыраан дьол, үөрүү, сырдык күн туһунан дьикти тойгу туойдулар. Эмээхсин, ити эн үйэҥ тухары тохпут хара көлөһүҥҥүн Бэстирикиэп баайтан иэстээн ылан биэрдим, аһаа, сиэ, таҥын, олохтолор диэтэ үөһэттэн күстэх саҥа. Бу кимҥиний? Маннык күн санаалаах айыыгын дуу, киһигин дуу диэтэ эмээххин илиитэ туппутугар кулгааҕа истибитигэр эрэммэккэ туран. Манчаарыбын, Манчаары Баһылайбын, эмээхсин, быраһаай, ахсым ат туйаҕын тыаһа тус илин диэки хабылла турда. Атырдьах салаатын ыарахсыы Манчаары ампаарга кэккэлээбит сундуктара хайыта сынньан ол-бу малы-салы аанынан тамнаталыы туран чөрбөс гына түстэ. Аай, айуу, ытыырга да ыһыытыырга да маарынныыр ынырык сарылааһын дьиэттэн эмиэ төлө көтөн таҕыста. Оҕо дуу, чахчы оҕо саҥата, Манчаары куйахата түрүтэ тарта, дьааһыктан ылбыт саһыл тыа истээх хаарыс сонун илиитин таһынан илгэн кэбиһээт дьиэҕэ ыстанна. Киирбитэ атаһа Муоча суптугур сэҥээрэлээх уҥуох сирэйигэр мэлдьи туох эрэ дьээбэни саныы сылдьарга дылы үөннээҕинэн көрбүт ыйаастыгас харахтаах орто уҥуохтаах отуччатыттан саҥардыы тахсыбыт киһи чохчойон олорон хаҥас орон аннын харбыалаһар. Кини илиитин дириҥник уктаҕын аайы иһирдьэ оҕо саҥата сарылыы түһэр. Ол ахсын күлэн хахаара-хахаара Муоча илиитин өссө иһирдьэ симэр. Ити булкуйа сылдьан таба харбаата быһыылаах муоста хайаҕаһыттан орон атаҕыттан кытаахта сатаабыт биэстээх-алталаах уолчааны ньылбы тардан таһаарда. Ха-ха-ха! Омуоча иҥсэлээх үлүгэрдик алларастаата суоһурҕанан, ыйаастыгас хараҕынан өрө таҥнары дьэрилиҥнэттэ, хатырбыт уоһун салбаммахтаата. Үтэһэҕэ үөрэн сииргэ саамай бэрт. бэрт сэмсэ түбэстэ. Оҕону куттаама Манчаары аантан хаһыытаата. Ыыт! Тылыттан мата куттаммыт оҕо көмүскэһэр саҥаны истэн эмиэ ытаан тоҕо ыстанным. Ха-ха-ха! Мантыгабыт эмиэ куттанардаах дуу үтэһэ сэмсэ Ытыыра дуу, ыллыыра дуу эчи минньигэһин Манчаары эппитигэр кыһаллыбакка муоча оҕону атаҕыттан өрө ыйаан таһаарда. Көр, мантыкаҥ мөхсөр ээ, үтэһэттэн куота сатыыр мундуга дылы. Ыыт, Манчаары ойон кэлэн оҕону сулбу тардан ылла. Уолчаан эрэйдээх кинини моонньуттан кууһа түһэн, төбөтүн кини кэтэҕэр анньан саспыт кэриэтэ сананна. Көрүҥэр бу амарах сүрэхтээх аһыныгас барахсаны. Иһит эрэ акаарыа, кинилэр аһыналлар дуо биһигини? Аҕал ити үөнү, төбөтүн баҕанаҕа сабыам. Омуоча илиитин ууммутунан утары атыллаат: «Аҕаа, аҕал! Сарбаҥнаама!» Оҕо Манчаары моонньун күүһүн муҥунан ыксары кууста: «Аҕал! Тохтоо!» Омуоча уоска бэрдэрбит кэриэтэ тохтуу түстэ. Кини Манчаары уордайан кыыспыт сирэйин үллэн тахсыбыт таныыларын көрдө. Аргыһа итинник кыыһыран кыыла турбут турбутун кини өссө харахтыы илик. Эчи кыыһырыах сир баппата. Оҕо куттаммыт үһү. Улахан эбит куттанныын, куттаннын, куттаныахтааҕар өллүн даҕаны хомойор биллибэт. Омуоча ыаҕайалаах сүөгэйи кыбыммытынан таһырдьа таҕыста. Халҕайы халҕаны тиэрэ тэбэн иһэн ууһун иһигэр үөҕүстэ. Ыккыары. Манчаарылаах хара тыаны быһа түһэн айаннаан истилэр. Мантан икки көстөөх сиргэ тохтоон олорор отуулара баар, онно тиийиэхтээхтэр. Нөмүгү дьадаҥы сахата Омуоча Саха сиригэр сураҕырбыта хас да сыл буолла. Онно-манна ордук төрөөбүт улууһугар Арҕаа Хаҥаласка баайдары талаталыыр сураҕа иһиллэрэ хаста да оруосканан таһыллыбыт, хаайыыга киирэн тахсыбыт этэ. Омуоча үгүс мүччүргэннээх сырыыларын туһунан сэһэннэргэ кини дьадаҥы баай диэн араарбат түбэспитинэн түҥнэри көтөр, таппытын таҥнары анньар тыыны быһартан да туттуммат, хааны халытартан да харыстаммат кэрээнэ суох быһыытын кэпсииллэрэ. Манчаары ону оччо итэҕэйбэт этэ. Кинини эмиэ ороспуой диэн ааттыыллар дии. Этэргэ дылы сэһэн эбиилээх остуоруйа муннаах буолар дии саныыра. Инньэ гынан кинилэр ый кэриҥнээх эҕэтэ булсуспуттара. Манчаары маҥнай утаа холоонноох доҕордоннум, тэҥнээх атастанным диэн үөрбүтэ. Онтуката ити баар. Омуоча кырдьык хоргуһа суох киһи, хорсун киһи. Ол эрээри Манчаары кинини атыҥырыы көрөрө улам улаатан эрэр. Кини баламат быһыытынан майгы, быһыытын майгытын, харса-хабара суох тылын-өһүн, бэл көннөрү туттарын-хаптарын даҕаны иһигэр киллэрбэт буолан иһэр. Манчаары ардыгар Омуоча бу тоҕо сору-муҥу көрөн сойуолаһаантан сойуолааһыҥҥа сылдьарын муодаргыыр. Кини тоҕо бу ороспуой түөрэккэй суолугар үктэннэ, аҕыйах хонукка тото аһаан хаалар эрэ туһугар дуо, биитэр өс ситиһээри эрэ дуу. Омуоча ат үрдүгэр олорон били ыаҕайалаах сүөгэйин айаҕар таҥнары тутта, мөл курдук хойуу сүөгэй икки дьабадьытынан халыйан түөһүгэр иһигэр тоҕунна. Омуоча күөмэйин бопторбутун төлө сөтөллөөт ыаҕайатын киэр эриттэ. Сатана хойуу баҕайы эбит дуу, айахпар дуоннаах киирбэтэ, итиэннэ утаҕы ханнарыа да суох. Тамаҕым дэлби хатта, хантан эмэ убаҕас булан истэххэ сатаныыһы. Манчаары, били аара алааска отчуттар бааллар ээ, онно таарыйан ааһыах. Омуоча инньэ диэтэ да аргыһа туох диэн истэ да соруммакка атын били алаас диэки салайан баран тиҥилэхтээн кэбистэ. Буруо бурҕай чыйарынан сирдэтэн алаас соҕуруу уһугар тиийдилэр. Икки аарыма тиит иккэрдигэр кэлтэгэй от отуу күлүгүрэн турар. Отчуттар уоллаах аҕа омурҕаннарыгар чэйдэрин өрүнэ сылдьар эбиттэр. Ыалдьыттар кэпсээҥҥит, аҕамсыйбыт отчут билбэт дьоннорун дьиибэргээн дьиибэргии санаан ыйытта. Эһиэхэ кэпсээн абыраары кэлбит үһүбүт дуо? Эһиэхэ кэпсээн абыраары кэлбит үһүбүт дуо? Омуоча хадьардык хардарда. Хата ымдааҥҥын аҕала оҕус. Тукаам бар эрэ омуһахтан аҕал отчут оҕотун соруйда. Кэпсээнэ суох дьоммут атаа-ыс Манчаары киһитин холус тылын-өһүн сымната сатаан аргыый эттэ. Эйиэхэ туох сэһэн баар? Миэхэ да суох, отчут оҕо аҕалбыт тууйаһыттан ыймахтаан бахсарыйа турар. Омуоча түөһэ иһэ бүтүннүүтэ сүөгэйинэн ньалҕарайбытын көрөн кэлэҕэйдээтэ. Бу ханналаан иһэр тойотторгутуй? Ханна да барыах, ол эйиэхэ наадата суох, Омуоча хабылла түстэ. Нохоо, омуһааҕым ханнаный? Туох наадам кэлээхтэй, көннөрү ыйытабын, отчут уол уоһун иһигэр ботугураата, кэпсэппиччэ. Ээ, бу эргин сылдьабын, Манчаары намыһыннык хардарда. Аҕаа, оҕо хаһыытыы хаһыыта айманна. Манчаарылаах отчут отуу кэннигэр сырыстылар. ытыамыт өссө хаһыытыыр, Омуоча тууйастаах арыыны хас да чиэппэр лэппиэскэни хонноон анныгар кыбыммыт. Били эн аҕаҥ маны гыныа, харыстаһа холоон холооҥ эрэ, кэһэтэлиэм. Оҕо омуһахтан тэйиччи чөҥөчөк аттыттан туран эрэр, дьабадьытынан хаан сынньалыйбыт. Аҕаа, аһыныҥ даа, оччо томуоча иннигэр тобуктуу түстэ. Ити биэс хонор ыһыкпыт ээ, итинтикэтэ суох хайдах оттуохпутуй, оттооботохпутуна тойоммут сиэтэлиэҕэ, аһын. Ха-ха, аһын ааттаах ээ, бу орто аан дойдуга ким да кими да аһынааччыта суох, ону өйдөө. Манчаары кэнниттэн кэлэн Омуочаны эргилиннэри тарта. Уур, төттөрү уур. Онуоха анарааҥҥыта сүөргүлээтэҕэ буолан ыйаастыгас харахтарынан дьэрэлиҥнэттэ. Эмиэ амырах сүрэҕин оонньоото дуу, ол-бу буолума, отуутугар тиийдэҕинэ хайа бэйэм маҥнай айаххар симээйэҕин. Кими халыыргын көрөҕүн дуо хара ыт, баай хамначчыта буолбат дуо? Ити аҕыйах хамыйах арыытын ити чиэппэр лэппиэскэтин кэннэ туох кини туохтааҕый? Кинини хаанынан ытатаары гынаҕын дуо? Манчаары омуочаны уолугуттан баччыктаата. Итинтикэҕин сип-сибилигин төттөрү уур. Кэр буол! Омуоча Манчаарыны сутуругунан түөскэ аста. Манчаары илиитин ыһыктыбата, киһитин умса тардыбытынан көхсүнэн тииккэ охсулунна уонна марайа түһэн баран бэлтэгэр сэҥийэҕэ саайда. Омуоча түөрт лабаата адаарыйбытынан бөлкөй хатыы угун ортотугар ньимис гынна, тууйаһа лэппиэскэтэ тус-туспа ыһылыннылар. Манчаары өссө да тобуктаан туран отчуту икки санныттан өрө тарта. Тур! Омуоча хатыыттан оронон туран аттыгар сытар мутугу сулбу тардан ылла уонна охсуһуох быһыынан утары атыллаан иһэн тохтоото. Манчаарылаах отчут иккиэн сарын сарыннарыттан даҕайсан туралларын көрөн чаҕылхай чаҕыйда быһыылаах. Мутугун киэр эһэн баран, саҥата суох атын диэки салбыҥнаата. Мантан антах биир да тылы кэпсэппэккэ айаннаатылар, отууларыгар күн киэһээриитэ тиийдилэр. Хайалара даҕаны уот оттубата. Омуоча табахтаан атаҕын оллооннуу быраҕан дүлүҥҥэ олордо, Манчаары ыҥырын холунун дьиримин көрдө-иһиттэ. Амарах атаһым хайа бутуа уотун-күөһүн ханнаный? Омуоча эҕэлээхтик ыйытта. Аан дойду бары харамайын аһынарыҥ бэрт, миигин эмиэ аһыныый, аччыктааммын аҥарым буолла. Манчаары киһи саҥарда диэн эргиллибэтэ, ынах маҥыраата диэн хайыспата, дьаһанарын курдук дьаһана сырытта. Манчаары баранаак истэҕин дуо, эйигин кытта кэпсэтэбин дии. Омуоча кыһыйан дүлүҥүттэн ойон турда. Онуоха анарааҥҥыта оччо ороһуйбакка ытыырын ыҥыырын илиитинэн илгиэлээн көрөн баран холуннарын өссө лаппа тардыталаата, ол эрэ кэнниттэн киһитигэр хайыста: «Истэбин, мин эмиэ эйигин кытта кэпсэтээри турабын. Дьэ, бэрт киһи миэхэ уот отуннарарыҥ, ас астатарыҥ буолуо». Манчаары киһитэ утары хаамта: «Омуоча эт эрэ, дьэ эн бу тоҕо ороспуонньуктуур буолаҕын?» «Ха-ха, эмиэ туһугар ыйытыы дии. Ону билбэт буоллаххына, Баччааҥҥа диэри тугу оройдоон сылдьыбыт бэдиккиний? Ону Омуоча күллэ, онтон күлэрин эмискэ ууратан ынан кэллэ: аһаары таҥнаары акаары, аһаары таҥнаары, аһаары таҥнаары Манчаары өйдүү сатыырдыы хатылаата. Ол эрэ туһугар дуо? Ол эрэ туһугар оруосканан таһыллар сорун, хаайыыга умса анньыллар муҥун, күн-түүн күрүүр, сойуоланар эрэйин көрөҕүн дуо? Ол иһин буолумна тоҕо аһыыр мааны маанытык таҥнар даҕаны манан суол дуо? Көҥүлгэ сылдьар тухары көрүлээн оонньоон, аһыыры аһаан, сиири сиэн хаалыахха мин санаам Оннук. Бу күн сиригэр тугу таптыыгын, аһынаҕын, тугу абааһы көрөҕүн Манчаары да лаппыйан ыйытта. Тугу да таптаабаппын, тугу да аһыммаппын. Барыҥныыры барытын абааһы көрөбүн. Аһыныга самарах сүрэхтээхтэри эмиэ абааһы көрөбүн. Кыахтаан буоллар кинилэри эмиэ ньиччик түтэлээн тыыннарын иһиллиэм этэ. Хайа уоккун оттубакка өссө доппуруостаары тураҕын дуо? Бүттүм. Манчаары кутаа оннун аттыттан бэҕэһээҥҥи күөстэрин көлөтүн ачаах, тирээбил ылла уонна бэйэтэ аҥара салаатыттан тутан баран омуочаҕа уунна: «Эн биһикки адьас тус-туспа өйдөөх санаалаах дьон эбиппит, алҕас булсубуппут. Аны мантан антах атырдьах салаатыныы араҕыстахпыт буолуохтун. Тугу-тугу туойаҕын? Омуоча соһуйда. Тус-туспа ааттааҕа, эн син биир мин курдук түөкүҥҥүн буолбат дуо? Биитэр биир эмэ ньылбырааҕы, биир эмэ кумалааны аһынан үрүҥ тураах буолан көтүөм дии саныыгын дуо? Холоон ини акаары, саараныма даҕаны, эйигин бар дьон бары Манчаары ороспуой диэн ааттыыллар. Кэлин даҕаны син биир оннук ааттаныаҥ. Сымыйаҥ, мин баччааҥҥа диэри биир даҕаны хамначчыт дьадаҥы хараҕын уутун тохпотоҕум, биир даҕаны кулуту кумалааны хара хаанынан ытаппатаҕым. Кэлэр да өттүтүгэр хоргуйан өлүөм да буоллар, быстыбыттан былдьыам суох, суохтан соролуом суоҕа. Ону оройдоо түөкүн, Манчаары киһитигэр дьарыйан дьарыйар быһыынан дьэбирдик эттэ. Тарт, бүгүҥҥү күнтэн ыла эн айыыҥ инньэ, мин айыым инньэ. Омуоча саҥата суох ачаах талах аҥаар салаатын хайа тардан киэр бырахта. Манчаары бүгүн сылдьыбыт баайдарыттан халаабыт матааччахтарын киһитин диэки элитэлээтэ. Маны барытын харай. Омуочуну ылан бэрэмэдэйдигэр ыга симнэ, төргүүтүгэр хос баайталаата. Манчаары аттыгар хап гына олоро түстэ атыгар. Эрдэттэн сэрэтэбин, аны мин суолбар түбэһимэ. Омуоча эмиэ да атын мииннэ. Атын мииннэ, эн да түбэһимэ, түбэстэххинэ аһыныам суоҕа. Итиэннэ иккиэн аттарын быһа биэрдилэр. Манчаары илин, күн тахсар сирин диэки Омуочарҕа күн киирээри кыыһан эрэр сири, сирин диэки тэбиннэрэ турдулар. Энньэ Күн арҕаа саҕах кэннигэр түһэн барда, сайылык кэтэҕинээҕи аарыма тииттэр быыстарынан кытархай сардаҥалар дьөрбөлөрө уһулутойдулар. Тыа саҕатыгар уһун субурҕа титииктэр аттыларыттан түптэлэр, күрэҥ буруолара улам хойдон, соноон, уу нуурал халлааҥҥа сүүнэ бэйэлээх остоолбо курдук көбүүс көнөтүк өрүкүйэн таҕыстылар. Килэдимэ алаас арҕаа кырдалын сабардаабыт Асхар баай уоругар саҥа-иҥэ хойунна. Хара дьиэ уонна титииктэр тиэргэннэрин иккэрдилэригэр оҕо-дьахтар элэҥнэһэрэ үксээтэ. Чаҕар дьахталлар ньамалаһалларын быыһыгар сытыы чаҥкынас саҥа чыпчархай кэриэтэ быһыта биэртэлиир. Оччоҕо били ньамалаһыы ах бара түһэр. Да, өрөтөр буолбат эмиэ эбии сэтэрэн эймэнэн кэлэр. Онуоха хос түсүһэн сайылык уҥуоргу-маҥааргы өттүлэриттэн ыттар сүрэҕэлдьээбиттии сэниэтэ суохтук олбу-солбу үрэн марҕаһаллар. Манчаары эргиллэн отонугар тиэрэ түһэн, муос уктаах маҥан кыл дэйбииринэн кумаартан дэйбиирдэнэ сытта. Кини манна Килэдимэ эбэ хотуҥҥа бэҕэһээ киэһэ бастахха бараммат баайынан аатырбыт Асхарга анаан-минээн кэлбитэ. Үс сыллааҕыта Манчаарыны тутан хаатыркаҕа ыыталларыгар Асхар Манчаары ороспуойдууругар кыттыспыттара диэн нэһилиэгин хас да дьадаҥы дьадаҥытын таһыйтаран баран, сүөһүлэрин астарын тутан ылаттаан турардаах. Дьиҥэ ол киниэхэ төрүт да кыттыспатах дьон этилэр. Кинилэри сүөһүлэрин былдьаары сымыйанан балыйбыттара. Манчаары бу эргин охсуллубучча ону барытын Асхартан иэстэһэр санаалааҕа. Онтуката баайа ыаллыы улууска баран хаалбыт. Манчаары сайылык аттыгар айан суолун төрдүгэр саһан сытан кинини көһүттэ да кэлбэтэ, хайдах эмэ сибикилээн билбит муҥа эбитэ дуу. Оччоҕо кини барбытын чахчы билэ илигинэ кэлиэ суоҕа. Манчаары хайа муҥун көһүтэн сытыай соругун сиппэтигэр тиийэр, кыһыылаах баҕайы. Кини сайылыгы киирэн үөдэн-таһаан оҥороору санаталаан баран тохтоото. Кэбис бэйэтэ баарыгар хараҕынан көрөн турдаҕына сылдьыбыт ордук. Суохтарына сырыттахха баайдар хамнасчыттарыттан иэстээччилэр. Бэйэлэрэ баар буолан быыһыахха дылы. Кэлин кэлиллиэ. Килэримэ күөлүн диэки кустар маатырҕастылар. Киэһэрэн кус оҕолоро хомустан үөскэ киирэллэрэ кэллэҕэ, Манчаары тураары өндөйөн эрдэҕинэ ойуур иһин диэки хаппыт абырҕал тоһута үктүүр тыас иһилиннэ. Кини титириктэр күлүктэригэр төттөрү ньимис гынна уонна хамсаабакка сытан кэтэстэ. Ол сытан, от-мас лабаатын быыһынан көрдөҕүнэ субу чугаһынан икки-үс хаамыы сиринэн уон иккилээх үстээх саҥардыы хороччу улаатан эрэр кыысчаан сиэлэн тыбыгырайан ааста. Атах сыгынньах, хараарыар диэри чэрдийбит уллуҥахтара тиит боллоруттаҕас силистэриттэн тэйиэккэлииллэр. Эргэрэн өҥүн сүтэрбит онон-манан атын таҥас лоскуйдарынан кичэллээхтик абырахтаммыт, кыччаан хаалбыт ырбаахы сыыстаах. Халгынтан саһарамтыйбыт үрдүк моойдоох, санныгар түһэ сылдьар кылгас соҕус суһуохтарын кыһыллыҥы тэрэпиискэнэн баайталаабыт, Манчаары кыысчаан сирэй маска мэһэйдэтэн кыайан көрбөтө. Өндөйүөҕүн аны тыаспын истэн куттаныа диэн тутунна. Кыысчаан чуумпу киэһэҕэ нуоҕайан амалыйбыт күөх лабаалар быыстарынан аҕыйахта элэҥнээт сүтэн хаалла. Арай кини чыпчархайдаах, быыкайкаан илиитинэн далбаатана-далбаатана, уоһун иһиттэн аргыый саҥа таһааран ыллаабыт тыллара хойуу нуурал салгыҥҥа ыйаанан хааларга дылы гыннылар. Тугутчааным барахсан турулук-эрилик көрөөхтөөн туттарбакка куотума. Манчаары кыысчаан барбыт сирин диэки батыһа көрөн сытта. Барда. Өрүүлээх баттаҕын сыыстара өрө хороһоннор, үрүмэччи кэриэтэ чэпчэкитик дыгайбахтаан барахсан эчи үчүгэйкээниин, хайаларын эрэ оҕото буолла. Ханнык эрэ хамначчыт киэнэ эбитэ дуу, тулаайах муҥнаах эбитэ дуу, тугутчааным барахсан диэн тойуктаах ээ. Хата бэйэтэ тугукка дылы дьороһуйан. Хаарыаны итинник оҕоломмут киһи баар ини. Ити эрэйдээҕиҥ аҕыйах сылынан кыыс оҕо бэрдэ буолан кылыбырайан кэлиэ эбээт. Ол да эрээри төһө да кыыс оҕо кылааннааҕа буолан кынтаһыйбытын иһин үчүгэй аналга тиксэрэ саарбах. Һин биир ханнык эрэ баай ыал хотонун түгэҕэр умса тэпсиллиэҕэ. Биитэр эмиэ хайа эрэ быстыбыт муҥнаах ойоҕо буолан ыар үлэҕэ баттатан, кырбанан, үрүҥ күн үтүөтүн көрбөккө өлүөҕэ. Бу орто дойдуга биһиэхэ, дьадаҥыларга дьол диэннэрэ анамматах ээ, барытын ол асхар курдук баайдар хараммыттар быһыылаах. Тэйиччи толооҥҥо аттарын кытта хаалбыт доҕоругар бараары Манчаары турда, таҥаһыттан от-мас сыыһын тэбэннэ. Ол кэмҥэ Асхар уоругун диэкиттэн били чыпчархай кэриэтэ быһыта биэртэлээбит хатан саҥа умайыктанна. «Хайа хотоой, ханна дьөлө түһэн сырыттыҥ? Ынахтарыҥ маарыым барааккын кытта кэлбиттэрэ дии. Манчаары ороспуой тутан олордо дуо?» Манчаары дьик гына түстэ. Били тугу тэрэйдээх түбэстэ быһыылаах дии санаата. Өссө тугу эрэ ботугураан боллоҥнуур дуу? Били саҥа эмиэ хабыйыктанна. Тугу ботугуруугун? Манчаары түкүнү көмүскэһэҕин дуу сиргидэх. Бу баар эйиэхэ, бу баар! Битиргэс тыас бүтэҥитик кибиргээтэ. Ол быыһыгар киһи куйахата күүрүөх айылаах ыйылыырга дылы саҥа хара саҥа хара-хара иһилиннэ. Айыккабыын! Хорум аны ол-бу буолан боллоҥноор эрэ. Ааттаһабыын! Ээ, оннук эбит дуо, дьэ сиэрэн, өссө кэһэтим. Ыы, тугу көрөн дьэрбэһэн тураҕыт, ынахтаргытын ыыталыы охсуҥ. Эмиэ уу чуумпу буолла. Манчаары барыан тоҕо эрэ өссө да саараан, алаас диэки хайыһан чөрбөйөн турда. Ынахтары ыыр түбүгэр түстүлэр бадахтаа, дьахтар ытыһа хаһан эмэ ынах халыҥ самыытыгар лабырҕаан ылар. Аргыыйый, киһитэ эпсээр гынна дии. Тууста салат. Ньирэйигэр боотургуур дуу акаары диир саҥалар чуумпуну хам-түм аймыыллар. Ол быыһыгар бэттэх ойоҕос диэки эмээхсин киһи намыын саҥата сүтэ-сүтэ иһилиннэ. Тукаам, хотунуҥ, түптэ. Арааһа хотунуҥ мөҥүө түптэтэ түптэлээ диэн сүбэлээтэ быһыылаах. Оо, тугутчаан муҥнаах, көмүскүүр да киһилэммитиҥ баар ээ. Киэһэҥҥи ыам бүтэ быһыытыйыыта били чыпчархай курдук эмит саҥа эмиэ күүдэпчилэнэ түспэтэх үһү дуо? Хайа өрүөстээх суох дуу? Күнүскү ыамҥа баара дуо? Уонна тоҕо бары ньимиликээн төрөөн сылдьаҕыт? Били сиргитэ ханнаный? Хотуой, бар хайаан да булан кэл. Өрүөстээҕэ суох кэлэ да сорунума. Чэй, турума. Манчаары алаас кытыытыгар киирдэ. Тугут барахсан арҕаа диэки сүүрэн сэрэбэкэ чиһэн эрэр эбит. Манчаары ойуурунан ол диэки барда, ыллык суол алаастан тахсан тус арҕаа түспүт кыыс онно хайы-үйэ ааспыт быһыылаах Манчаары кыысчаан барахсаны хайаан да көрсүөн баҕарда. Хайдах көрсүөх бэйэтэй? Куттаныа эбээт. Буолаары буолан ойуурга киэһэ көрсөн туох диэҕэй уонна ол көрсүбүттэриттэн кини да, кыыс да тугу туһаныахтарай? Ити курдук санаан саарбах тыы туран Манчаары нэлэккэйдэммит сонун сиэбин бигээтэ уонна быһаарыммыт быһыынан сулбу-салбы ойуур иһигэр киирдэ. Кини кыыһы тоһуйан ханан кэлэрин иһиллии сатыы өр төттөрү-таары хаама сырытта. Асхар баай алаһатыгар тыас-уус намыраан барда. Күн тимирбит сиринэн саҕах тэтэрэ кыыспыта улам суһуктуйан сүттэ. Тоҥ күөс быстыгын кэриҥэ ааста. Сиик түһэн от-мас сэбирдэхтэрэ таҥнары намылыйдылар. Кыысчаан алаас атын өттүнэн баҕар төннө охсубута буолаарай дии санаата Манчаары. Кини мааҕын тута кэнниттэн эккирэтэн тохтоппотоҕун кэмсиннэ. Бу кэмҥэ кини ыарахан атах тиэтэллик битигирэйэр тыаһын чуор кулгааҕынан иһиттэ. Тииттэр быыстарынан ол диэки тэбиннэ. Аҕыйахта ыстаната ыстаныталаан кыыралдьыйаат, сиэлэн батыччахтаан иһэр ынаҕы уун-утары көрүстэ. Ынаҕа сиргэнэн туора ойуун иккэрдигэр адаарыйбыт муоһуттан харбаан ылла, ынах төбөтүн аҕыйахта булкуйбахтаан баран эрчимнээх илиини билэн хам бааччы турунан кэбистэ. «Һый, өрүөстээх, тоҕо тохто?» ынаҕын эккирэтэн дыбдыгырайан кэлбит кыыс адьас ыкса чугаһаан баран эрэн атын киһи турарын көрдө. Көрөөт, ситэ саҥарбакка куттанан кэннинэн чинэйдэ. «Тоойуом, куттаныма. Бэттэх кэл. Манчаары аргыый саҥарда. Кыыһа бэттэх кэлиэхтээҕэр өссө кэннинэн чинэрийэн суон тиит күлүгэр түстэ. Хараҕа хараара төгүрүйбүт, таныыта сэгэйбит, адьас үүт-үкчү тэһииркээбит тугут курдук. Били ырыатыгар дылы, онуоха ханыылыы санаан Манчаары аргыый күллэ. Тоойуом, тоҕо куттанаҕыный? Мин туох да куһаҕаны оҥорбот киһибин. Бэттэх кэл, аатыҥ кимий? Тиит кэнниттэн саҥа иһиллибэтэ. Чэ, оччоҕо тугутчаан буол, тугутчааным барахсан диэн ырыалааххын буолбат дуо? Сөбүлүүгүн дуо ону? Кыысчаан эмиэ хардарбата. Халыҥ хатырык кэнниттэн уйуһуйбах харах быга түһэн ылла, Манчаары кыыс аны куотан хаалыа диэн дьиксиннэ. Тугутчаан, көр эрэ, өрүөстээҕиҥ турар, Манчаары талаҕы умса тардан ынаҕы муоһуттан иҥиннэрдэ. Хотунуҥ өрүөстээҕэ суох кэлимээр диэбитэ дии уонна эн дьэ хайдах барыаххыный истэҕин да Тугутчаан? Тиит кэннигэр хатырык хачыгыраата, онтон симик саҥа «Мин тугутчаан буолбатахпын, оччоҕо кимҥиний?» Тиит күлүгэ эмиэ ньимийдэ: «Аатыҥ суох дуу?» «Ааттаахпын» аатыттан малыйаары гылыйбыттыы кыысчаан хапсабар хардарда: «Ким диэний?» «Сардаана» Манчаары чэпчээбиттии үөһэ тыынна: «Ааттаах эбиккин дии уонна кистиигин» Кини хоргуппуттуу туттунна тутунна. Буолаары буолан сүрдээх үчүгэй аат, Сардаана. Тоойуом, бэттэх кэл куттаныма. Бу курдук туран олус өр буоллахпытына хотунуҥ мөҥүө ээ. Өссө кырбыа буолбат дуо? Кырбыа кыыс сирэйэ быкта. Үчүгэйкээн баҕайы төп-төгүрүк сытыы-хотуу сирэйдээх кыысчаан эбит. Уһуктаах, уостаах, бэйэтин тэҥнээхтэригэр ырыатынан-тойугунан да тылынан-өһүнэн да баһыйтарбат киһи быһыылаах. Икки хотото инньэ Саас хаар хараарыаҕыттан таҥас сини билбэтэх быһыылаахтар, хатыылаах, уһуктаах от-мас хайыта суруйбута, онон-манан туртаһа сылдьаллар. Сардаана, аһыаҥ дуо? Кэл бу чөҥөчөккө олор. Манчаары ботуҥкатыттан арыылаах лэппиэскэни кырбас эти ылан отон угар уурталаата. Тоҕо тураҕыный аһаа? диэтэ уонна бэйэтэ чугас дүлүҥҥэ олорон аһаан барда. Сардаана бастаан тиитин кэнниттэн быһаҕаһа, онтон бүтүннүү таҕыста итиэннэ Манчаары хас хамсаатаҕын аайы төттөрү чугуҥнуу-чугуҥнуу, астан хараҕын араарбакка хардыыттан хардыы бэттэх кэлэн истэ. Чугаһаан чөҥөчөк кытыытыгар аатыгар эрэ дугунан олордо уонна ас диэки киһи диэки кылап-халап көрбөхтөөн баран бэйэтин диэки уһукка сытар лэппиэскэ тоорохойун кытаахтаан ылан айаҕар батары биэрдэ. Аһаа тоойу, бу эттэн сиэ, Манчаары сыалаах ат тооромосторун чугаһата сыҕарыталаата. Кыыс куттанарын Ас минньигэһэ баһыйан барда быһыылаах, сип-синньигэскээн синньигэсчээн сип-синньигэскээн тарбахтара ас диэки айанныыллара түргэтээтэ. Мэ бу ымдааны ис көхсүгэр туру, Манчаары тууйаһы уунна. Иккиэн саҥата суох аһаатылар. Манчаары хараҕын кырыытынан кыыһа одууласта. Хап-хатыҥыр сип-синньигэс ол гынан баран туттара эрчимнээх, сымса, имигэс, ходуһа кытыытыгар үүнэр иирэ талах курдук. Сардаана ким оҕотуннаҕыный? Өлөөнчүк, Ийэм кыысчаан хорук илик көрбөхтөөтө. Ийэм манна Асхардаахха баар дуо? Суох. Ымыйалаахха баар. Асхар уолугар хамначчыттыыр кыыс кэргэнниһэн айах арыый аһылынна. Быһаас кэлэн барбыта миэхэ аҕыйах хамыйах арыы аҕалбыт этэ. Аҕаҥ? Билбэппиин, урут өлбүт үһү. Кыысчаан кумуччу туттан чоҥочо үрдүгэр чыычаах курдук чөкөллөн олордо. Аҕа ийэ таптала диэни билбэтэх муҥнаах. Манчаары бу кыысчааны бобо харбаан ылан түһэҕэр көтөҕөн ууруон-сыллыан, имэрийэн-томоруйуон, сүрэх сылааһыттан киниэхэ бэрсиэн киниттэн бэриһиннэриэн баҕаран кэллэ. Ол да баҕардар хамсаабакка олордо. Кини саатар онуоха бырааба суох. Илиитин уунуо эрэ кэрэх, кыысчаан ойон хаалара чахчы. Оо, алаһа дьиэлэнэн маннык оҕолор иитэлээн улаатынарбыт киһи баар ини. Күн сиригэр онтон ордук дьол ама баар буолуо дуо? Манчаары сордоох дьылҕатын санаан соҥуоран хоҥкуйан олордо. Кини хаһан да билиэ суох оҕолонор үөрүүтүн, сэрбэгэр баттахтаах кыысчааны көтөҕөн биэбэйдиир минньигэһин, кыракый уолчааны батыһыннаран сылдьар үчүгэйин, кини аналатын талабыр, эккирэтии, хаайыы, хаатырга, куотуу. Кыысчаан саҥата суох олорор киһитин сиэҕин тарбахтарын уһугунан аргыый таарыйда. Кэбиһии! Манчаары өрө көрө түстэ, сирэйин ытыһынан эрчимнээхтик ньылбы сотунна. Аһаа Сардаана тиэтэйимэ, кини мунчаарбытын биллэримээри көбө-саба оҥордо, саҥарда. Бүттүм, хотунум мөҥүө. Аһыҥ ордугун илдьэ бар. Кыыс хапсабар арыылаах чиэппэр лэппиэскэ аҥарын эт тооромоһун холбуу тутан хоонньугар угунна. Сардаана мэлдьи оҕо сылдьыаҥ суоҕа. Аны биэс-алта сылынан улахан киһи буолуоҥ. Оччоҕо туох киһи буолуоҕуҥ? Буолуоҕуҥ, хайдах олоруоҕуҥ туһунан саныыгын дуо? Суох, хотунум билэр. Хотунум, Манчаары курсук хонньуйда. Хамначчыты таптыыр сүрэҕэ суох курдук саныыллар, ол сымыйа. Хамначчы хата кимнээҕэр да күүстээхтик таптыыр сүрэхтээх. Тоойуом эн эмиэ таптыыр кэмим кэлиэ, кэмиҥ кэлиэ. Биир эмэ эрдьигэн бэрдэ сүрэххин тутуо. Дьол хараҕа суох дииллэр. Баҕар ол уолгар эргэ тахсыаҥ. Ол туһунан эмиэ санаабаккын дуо? Суох. Кыыс умсу көрдө. Манчаары турда, аттынааҕы сүрдээх улахан чөҥөчөк төрдүттэн отон уктаах кырсы хастыы тарта иккитэ-үстэ илиитинэн батарыта харбаан оҥхой оҥордо уонна кыысчааҥҥа эргилиннэ. Сардаана мин билигин тугу этэрбин үчүгэйдик истэн олор. Үчүгэйдик иһит уонна хаһан да умнума, диэтэ кини. Сонун сиэбиттэн бобо баайыылаах лис курдук ыарахан мөһөөччүгү таһаарда итиэннэ аҥаар атаҕынан оҥхойун аттыгар тобуктаата. Бу кыһыл көмүс манньыаттар, бу эһиэннэрэ, мин бэлэҕим. Оо, һуох, кэбис, кэбис мин кыысчаан кэннинэн чинэрийэн эрдэҕинэ Манчаары илиититтэн харбаан ылла уонна бэйэтин аттыгар туруорда. Сардаана, аккаастаныма көрдөһөбүн, бу орто дойдуга билигин саамай күүстээх кыһыл көмүс. Кыһыл көмүһүнэн тугу баҕарар атыылаһыахха сөп, аһы-үөлү, баайы таланы, тойону-хотуну даҕаны кини мөһөөччүгүн таҥнары туппутугар көмүс манньыаттар үрүт үрдүлэригэр түһэн лаһыгыраһа-лаһыгыраһа оҥхойго кутулуннулар. Тоойуом бу барыта эйиэнэ, эн билигин маны букатын тыытыма, хойут ыал буолар кэмҥэ кэмиҥ кэллэҕинэ эрэ манылаар. Эргэ тахсаргар бу эн эҥнэҥ буоллун. Кыысчаан дьиктиргээн көмүс манньыаттартан хараҕын араарбакка турда. Билигин тыытыма, уон уонна икки атахтаахха бу туһунан букатын этимэ, өйдөөтүҥ дуо? Өйдөөтүм, кыысчаан сибигинэйдэ. Манчаары оҥхойун көмтө, үрдүгэр урукку кырсын саба бырахта. Тоойуом бу чөҥөчөгү үчүгэйдик өйдөө, умнума, сөп дуо? Кыыс саҥата суох кэҕис гынна. Чэ, үөрүү-көтүү аргыстан дьол-соргу дугуйдан дуу, тоҕойум сыыһа. Бу орто дойдуга дьол баар буоллаҕына, Манчаары кыыһы сүүһүттэн аһыллаата. Хойутаатыҥ дии бараахтаа. Уонна ынах муоһуттан талаҕы сүөрэ тарта, Сардаана ынаҕын батыһан сукуҥнуу турда. Манчаары кинилэри кэннилэриттэн көрөн турбахтаан баран аҕыйахта хардыылаатын кытта кыысчаан төттөрү сүүрэн ситэн кэллэ. Эн, эн кимҥиний? Мин кимим туох буолуой, Манчаары сонньуйда. Мин эйиэхэ дьолу-соргуну баҕарар киһибин. Кыысчаан биллэ-биллибэтик төбөтүн хамсатта, көрдөһөрдүү көрдө. Эн Манчаарыгын дуо? Манчаары сөбүлэһэн төбөтүн нөрүттэ. Баран эрэҕин дуо? Кыратык тохтуу түс, мин эйиэхэ анаан улахыын да улахан түптэ оҥоруом, халлааҥҥа тиийэр гына сөп дуо? Манчаары кэҕис гынна. Кыыс үрүҥ тумарыкка куустарбыт мастар быыстарынан элэстэнэн хаалла. Сотору титииктэр аттылартан баараҕай бэйэлээх түптэ көҕөрүмтүйэр күрэҥ буруота түүҥҥү чуумпу халлааны өрө үтэн, көбүүс көнөтүк өрүкүйэн таҕыста. Манчаары ону одуулаһан хамсаабакка турда. Баһыыба, тугутчаан, диэн ботугураата. Үрүҥ уонна хара Мэҥэ улууһугар Тараҕай нэһилиэгэр Бэрт Маарыйа диэн баай огдообо дьахтар олорбут. Бу дьахтар үгүс сүөһүтүнэн, өлгөм үбүнэн эрэ аатырбат эбит. Кини кыраһыабайынан чугас эргин тэҥнээҕэ суоҕа үһү. Оннук көрүөхтэн дьикти кэрэ мөссүөннээх, хараҕы манньытар тупсаҕай быһыылаах тутуулаах эбитэ үһү. Үчүгэй дьүһүнүн сэргэ ырааҕы дириҥи тургута тургутар ылыннарыылаах өйүнэн, айылгылаах санаатынан аһыныгас айыы сүрэҕинэн сураҕырар эбит. Манчаары Бэрт Маарыйаны көрүөн, кини ыллыктаах тылын-өһүн истиэн мааны байым остуолугар олоруон баҕарбыт. Улахан алдьархайга быһылааҥҥа түбэһэн эрэйи-муҥу көрдөҕүн ахсын санаата айманан, көхсө кыараан, муҥур хорооҥҥо хаайтарбыт кэриэтэ буоллаҕына, буоллаҕын аайы кини тоҕо эрэ бу сураҕырбыт дьахтары ахтан кэлэр идэлэммит. Манчаары арай эрэй эҥэрдээх олоҕун тумарык халлаанын ырааһыртаҕына ол дьахтар ыра эрэ ырааһырдыан, түмүллүбүт ыар санаатын сүөрэн чэпчэттэҕинэ, ол дьахтар эрэ чэпчэтиэн курдук буолан кэлэр үһү. Оннук үтүөкэн бэйэлээх дьахтар ама хайдах өйдүө суоҕай мин муҥмун, ама хайдах сүрэҕэр ылыныа суоҕай мин кыһалҕабын дии саныыра үһү кини. Ол иһин Бэрт Маарыйаҕа илдьит ыыппыт. Сотору ыалдьыттыы тиийиэҕин биллэрбэккэ кэллэ диэн соһуйбатын, күүтэн олордун. Ити күнтэн уон хонук ааспыт, ый ааспыт, от үлэтэ үмүрүйэн түүн хараҥаран барбыт, Манчаары буоллаҕына Өлүөнэ илин арҕаа эҥэрдэригэр аатыран аарыгыран атыыр буолан кистээбит суоһуран сураҕыран олус оҕус буолан айаатаабыт аарыма баайдар улуу уол уоруктарын урусхаллыыр, өс-саас ситиһэр үлүскэнигэр сылдьан илдьиттээх сиригэр тиийэн быстыбатах. Кини илдьи тыыппыт сиригэр күһүөрү сайын эрэ эргиллэн кэллэ. Түүннэри соҕус тиийэн Бэрт Маарыйа балаҕанын тирии бүрүөһүннээх халҕанын тардыалаата, аан иһиттэн олуурдаах буолан биэрдэ. Бэрт Маарыйа хотун, ханнык түүҥҥү сырыылаах түү уллуҥах түөкүн кэлэн тоҥсуйдаҕай диэн куттаныма. Бу мин, Манчаары Баһылай, эн аар-саарга тарҕаабыт албан ааккын ааттаан кэллим. Ааҥҥын астара оҕус. Иһирдьэттэн харда биллибэтэ. Аан аһыллыбата. Ол оннугар үгүс дьон тиэтэйэн сибигинэһэр саҥалара иһилиннэ. «Ааҥҥытын аһыҥ!» Манчаары куолаһа кытаатан барда. Эмиэ ким да хардарбата. Манчаары кулгааҕын чөрбөттө, иһирдьэ төттөрү-таары тилигирэһэр тыаһы иһиттэ. Айгыстаҥнар айгыстар аҥнар буоллаххытына, бэйэм даҕаны ааны аһан киирэр киһибин. Манчаары аҥар атаҕынан аан холуодатыттан тэбинэн халҕаны тутааҕыттан тардан кычыгыратта, ол курдук тардыммахтаабытыгар олуур мас сэрэмээт быата быһа ыстанан аан тэлэллэ түстэ. Манчаары өйдөнөр бокуой биэрбэккэ, батыйатын ууммутунан балаҕан хараҥа бэлэһигэр сулбу ыстанна уонна холумтан кытыытыгар туртайан көстөр тымтык чөмөҕүн көмүлүөк түгэҕин диэки хаһыйан кэбистэ. Умулла илик кыһыл чох кураанах тымтыгы хабан балаҕан иһэн Күндээрдэ түстэ, Манчаары ол эйэҥнэс сырдыкка дьиэ ис бараанын эргиччи көрөн ылла. Кини куондардаах хортуһун сэгэччи анньынан, хара сукуна оһонун түөһүн элэккэйдэнэн хаҥас илиитигэр бинтиэпкэ саатын тайахтанан, уҥа батыйалаах илиитинэн өттүк баттынан туран хаппахчы диэки хайыста. Тоҕус улууска сураҕырбыт, аҕыс улууска аатырбыт Бэрт Маарыйа барахсан ханна бааргыный, үтүө дьүһүҥҥүн көрдөр, истиҥ тылгын иһитиннэр, амтаннаах аскыттан аһат, көөнньөрүүлээх кымыскыттан күндүлээ. Эн бэрт ааккар билсэ кэллим, үтүө ааккар күүлэйдии кэллим. Бу тоҕо түрүк түүннэри сүпсүттэҕэй, сүпсүнүттэҕэй, сымнаҕас уубун уйгууртаҕай диэн ороһуйума. Мин күн сырдыгыттан күрэммит, Көрдөөх олохтон маппыт, түүн хараҥатыгар төлкөлөммүт сордоох дьылҕабын бэйэҥ да истэриҥ-билэриҥ буолуо, онон хоһулуургун холдьох, кыыһыраргын кыйдаа, мин диэки мичик гынан амарах сүрэҕин сылааһыттан бэрис, айыы санааҥ ырааһыттан кулу, көрдөспөтөх бэйэм көрдөһөн эрэбин, ааттаспатах бэйэм амалыйан эрэбин. Ити тухары хаппахчы иһигэр тыынар тыыннаах, хамныыр хааннаах баар сибикитэ биллибэтэ. Арай таҥара долбуурун аннынааҕы кэтэҕэриин ороҥҥо хаар маҥан баттахтаах сыыгын кинээс оҕонньор суорҕан иһиттэн оронон сыыгынаан таҕыста. Ыалдьыт буолан ыадастан хоноһо буолан хонтойон сытан туох алдьархайга түбэстим диэбитим хата бэйэбит оҕобут Манчаары Баһылай кэлбит эбиккин дуу диэн оҕонньор сыгынньах атаҕын муостаҕа түһэрэн тииҥ тириитэ саҕалаах суорҕанынан саба тардынан чөкөллөн олорон арыынан сыанан оҕунуохтаан эрэрдии аргыый саҥаран ньылбаарытта Эйигин бар дьон өйдөөх киһи дииллэр, өйдөө, санаалаах киһи дииллэр, сыаналаа. Ити Маарыйа барахсан ыраахтан истэргэ балысхан баайга дылы буолуо да, дьиҥэр иринньэх ньирэйдэри иитэн айаҕын булунаар. Аҥардас дьахтар тиийбэт тирии татым тараһа буолаар, ону санааҥҥын сыалыһар быарын курдук сымнаа, киис тириитин курдук мөлбөй, аламаҕай хараххынан көр, күн диэкинэн эргийэн таҕыс. Онуоха Манчаары ыкса тиийэн оҕонньор кулгааҕар кыбдьыгыраата: «Сысыыгын кинээс түөкүн акаары оҕону миигин булаҥҥын өйгүнэн сүүйэн тылгынан оҕунуохтаан таһаараары олороҕун дуо? Сүгүн сыт. Атын сиргэ түбэспитиҥ буоллар мин эйигин тараах иэнниэм, баҕалыы сыылларыам этэ. Кинээс сылбырҕа үлүгэрдик орнугар төттөрү сытта уонна «Тукаам, кэбиэй, синньэ диэмэ, аньыы кэйии пахай түкэй» диэн бабыгырыы-бабыгырыы суорҕанын саба тардынна. Манчаары көмүлүөк оһох иннигэр кэлэн батыйатын муостаҕа батары баттаан баран угун үрдүгэр олордо уонна эмиэ хаппахчы диэки хайаан маарыҥҥытааҕар уларыйбыт чиҥ-чаҕаан куолаһынан эттэ: «Бэрт Маарыйа хотун көрдөһөр да күттүөннээх ааттаһар да ахсааннаах Оһох тымтыктары хайы-үйэ сиэн күлүбүрэтэн бүтэрэн, кыһыл чохторунан эрэ сирэлии сытар буолла балаҕан иһэ хараҥара түстэ. Бу кэмҥэ көмүлүөк кэнниттэн хара бэкир киһи үөмэн кэллэ, Манчаары олорор батыйатын күүһүн муҥунан төлө тэптэ уонна түөрт атах буолбут киһи үрдүгэр баттыы түстэ. Манчаары били киһини өрө сүгэн турда иккиэн куустуспутунан атыыр оҕустар харсалларын кэриэтэ лиһигирэстилэр, онтон дьиэлээх киһи умса садьыйтаран иһэн ыгылыйбыт быһыынан ыһыытаата: «Кэлэ охсуҥ, көмөлөһүҥ!» Онуоха хаҥас диэкиттэн икки иккис киһи ыстанан кэлэн Манчаары кэннигэр хатааһынна. Аны туран дүлүҥ олох мастан иҥнэн үһүөн сиргэ охтон булумахтастылар. Ол сылдьан били хара бэкир киһи хаһыытаан дэлби барда. «Нохоо, өтүүнү аҕалын, атаҕын кэлгийэ охсуҥ». Өр-өтөр буолбата эмиэ били киһи хаһыыта тоҕо барда. «Ыт уола, мин атахпын кыыһылыы тураҕын буолбат дуо, акаары, Манчаары атаҕын баай!» Дьиэтээҕи икки киһи хатыс өтүү тиийэринэн Манчаарыны хамсаабат гына хороччу кэлгийэн тас аан аттыгар бырахтылар. Көмүлүөгү толору хардаҕас симэн оттон күүдэпчилэттилэр. Били Манчаарыга маҥнай кэлэн түспүт киһи өтүү аҕалбыт хамначчыт уолу ыҥыран ылла. Нохоо, хараҕым бүөлэнэн мин атахпын кэлгийэ сырыттыҥ дуо, соруйан соруйаныҥ буолуо түөкүн, бу баар эйиэхэ диэн баран далайан кэбистэ. Уол сордоох холумтан кырыытыгар сүнньүнэн охсулунна уонна дөйөн сыппахтаа сыппахтыы түһээт, тыын ылан оһох кэннин диэки сыылла. Дьиэ ортотугар турар улахан төгүрүк остуолга кыраһыын лаампаны уматан сандаарыттылар. Дьэ бу кэмҥэ хаппахчаана аһылынна, хаһан да утуйан көрбөтөх курдук чэмэлгэн көрүҥнээх хотун дьахтар долгуйан таҕыста уонна оһуордаах тумустаах тирэҥситин уһугунан дугунан аа-дьуо устан унааран кэлэн остуол аттыгар олордо. Итиэннэ хаарыс солко ырбаахытын киэптээбит мөтөгөр түөһүн иһиттэн Сыыйыллан тахсарга дылы намыын, сымнаҕас куолаһынан тугу да билбэтэх-көрбөтөх быһыынан эҥээрийдэ. Бу бачча түүн туох түрүлүөнэ буолла? Хаппахчы халҕана аһыллаатын кытта Манчаары хараҕа дьахтарга хатанна. Кини хас хамсаныытын, хас туттуутун ааҕа кэтэһэ сытта дьэ кырдьык даҕаны сураҕырыан сураҕырбыт, аатырыан аатырбыт, хотун гиэнэ туйгуна дьахтар гиэнэ талыыта эбит. Уран тарбахтаах улуу муощут уһун сылы быһа кыҥаан кыҥастаһан чочуйбутугар дылы эчи атаҕын тумсуттан төбөтүн оройугар тиийэ турар бэйэтэ бүтүннүүтэ уурбут-туппут курдук тупсаҕай, талан ылбыт кэриэтэ талыы-талба да буолар эбит. Сайыҥҥы хатыҥ субатыныы кырык ылбаҕар толору иэдэстээх кэрэ сирэйин сандаарыччы көрбүт кылдьыылаах тырымнас харахтара өссө ордук сырдатарга дылылар. Мэктиэтигэр икки имэ буспут хаптаҕастыы тэтэрэ сардаҥараллар, тиит мас хоруутунан субуйа тардан кэбиспит курдук хап-хара дайан эрэр кынакка маарынныыр синньигэс хаастара субу көтөн хаалыахтыы өрүтэ сыпсыммахтыыллар. Булчут быһаҕын өнчөҕүттэн эрэ арыы кэтит чап-чараас уостарын быыһынан үп-үрүҥ кып-кыракый тиистэрэ күлүмүрдэһэллэр. Көмүлүөк эйэҥнэс уотугар толбоннурбахтыыр, уһун суһуоҕун өрөн баран кэтэҕэр чөмчөччү эрийбит уонна эчи барахсан туус маҕан уһун моонньун күөкэтэн үчүгэйкээн төбөтүн өрө быраҕан кынталлан олороро эриэккэһин эриэхсит. Дьон кэпсээннэриттэн саас ортолоох буолуохтаах да бу хотун дьахтарга күн-дьыл бэйэтин бэлиэтин түһэрбэккэ ааһар эбит буоллаҕа. Манчаары Бэрт Маарыйаны хайгыы, сөҕө көрөн, били кэлгиллэрин саҕана бостуой кэлэммин хаптардым диэн кэмсиммитэ уҕараан барда. Кини бу бука туох эрэ алҕас быһыы таҕыста быһыылаах, ама ити бэйэлээх кэрэ хотун туох да куһаҕан санаата суох кэлбит киһини туттаран хаатыркаҕа ыыттарар үһү, ити аска-үөлгэ туолан күһүргээн тилигирэспит күүһүргээн тилигирэспит күтүрдэр хотуннарыгар биллэрбэккэ быстахтык быһыыланнылар ини диэн тоҕо эрэ ис-иһиттэн итэҕэйэ быһыытыйан истэ. Сибилигин миигин сүөрдэриэ, киһиргээн кэбилэммит дьоннорун мөҥөттүө диэх курдук буолла. Итинник санаан бэйэтин биллэрэрдии сатарыахча буолан эрдэҕинэ били маҥнай кэннигэр кэлэн түспүт киһи саҥаран-иҥэрэн батыгырайда. Санаабытын ситтибит, сорудахпын толордубут, бу туора кулгааҕа хам туппутун туохха да ыһыктыбат киһи дииллэрэ чахчы эбит. Кырдьык да эрбэҕэр эрчимнээх, тарбаҕар тардыылаах күтүр буолсу. Быйыл сайын бэлэми аһаан, бээдэринэн сүөккээн хара харабылласпытын боруостаата, мантан да антах кинини охсор илии тэбэр атах оҥостууһуккун диэтэ уонна хайҕатан айаҕа аллайан турар сүүһүн бүөлүү түспүт арбаҕар баттахтаах иккис киһини ыйан баран аан диэки хайыста. Уһун сайыны быһа эйиэхэ ыалдьыттыах буолан сураҕыран сүгүн олордубатах Манчаары Баһылайыҥ ол кэлин сытар. Итинтикэн киэбинэн даххаһыйан тиэрэ түһэн күөһэлэйэн сытан көрсөр ээ, эйиигин. Итиэннэ бэркэ эттим диэн хайҕанан күлэн алларастаата. Эрбэттэр эбиккит диэн хотун били киһиэхэ ботугураата уонна махтаммыт быһыынан кынтаҕар төбөтүнэн кэҕис гынна. Онтон аан диэки хайыста итиэннэ субу саҥа көрбүт киһилии саҥаллайа түстэ: «Оо, Манчаары Баһылай барахсан кэлбит эбиккин дуу, дорообото тут, илдьиккин истэммин бэлэмнэнэн олорбутум ыраатта. Хотун чараас уостарын кытыылара ибирдэһэн ыллылар, бэлэмнэммит бэлэмҥин эттээх хаамынан билэн сытабын, диэтэ албын Санаалара күдэн кэриэтэ көтө охсубут Манчаары. Кини абатыйбытын ахсымыгар быччыҥнарын быыппаһыннаран күөлэһийбэхтээн ылла уонна ис-иһиттэн иҥиэттэн хабырынан кычыгыратта. Оо, бачча сааһыгар диэри санаатын түөкэйдэнэ сылдьара да баар ээ, үтүө быһыыга, ыраас сүрэххэ эрэнэрин хаһан ууратыах бэйэккэтэй, кэһэйэр, кэлэйэр даҕаны сырыы ахсын кэм итэҕэйбитэ, кэм албыннаппыта баар буолан иһэр. Бу сырыыга эмиэ сохсоҕо бэйэтинэн киирэн биэрдэ. Ити мааны үтүө хотунуҥ кинини кэлиэ диэн кэтэһэн икки бөҕөнү икки бөҕөһү дьиэтигэр сайыны быһа тутан олорбут эбит. Били баарыын доҕорум дуула бөҕө эппитинии үһүө буолан киирбиппит буоллар сөптөрүн көрдөртүө этибит. Оо, аба да эбит, ити кэлгийбит үөрүүтүгэр алларастыы-алларастыы бэриҥниир хайалара буолуой? Бу миигин Хайалары бүдүрүттүҥ, саатар ааккын-суолгун этэн абыраа, Манчаары дьэбирдик ыйытта. Аатым Хачыкаат Уйбаан, бэчээтим бу баар, били киһи кэргиллэ сытар киһини кулгаах тааска хабылыннарда. Түөкүн маарыын миигин таһыйан тараах иэнниэх буолан суоһурҕаммытыҥ, хата бэйэҥ тоскун ыллыҥ дуо? дии-дии хайы-үйэ оронун оронон туран таҥныбыт сысыыгын кинээс бөкчөрүйэн кэлэн этэрбэһин тумсунан Манчаарыны сирэйгэ кэйиэлээтэ эйиэхэ быбыар быбыар киһий Бэрт Маарыйа хотун ыксары баайылыннарбын да ыалдьыты ыалдьытыҥ сытабын, хороччу кэлгилиннэрбин да хоноһоҥ буолабын, онон бу дьонноргун буой диэтэ Манчаары. Дьэ Хачыкаат Уйбаан аны биирдэ эргийэр күннээх буоллахпына саманы саныаҕым. Уол оҕо саадаҕын үстэ курданар дииллэр, ону өйдөө. Суол тоҕоһугар көрсүөхпүт. Саанаҕын дуу, баранаак? Бэрт Маарыйа күтүөтүн Хачыкаат Уйбааны ситэ саҥардыбакка кырса маҥан илиитинэн садьыс гынна. Кырдьык даҕаны алыстаамаҥ эрэ. Хотуктаар, ампаартан эмис сылгы иһинэ сыалаах ойоҕосто киллэрэн олгуй муҥунан ырылыччы буһарыҥ, хаппахчыттан уохтаах арыгыта аҕалан остуолга ууруҥ. Ыалдьытым суол киһитэ сутаатаҕа, айан киһитэ аччыктаатаҕа, көрсүспүт үөрүүгэ көрүлээтэхпит буоллун. Үөрэр ээ, миигин туттарбытыттан үөрэн эрдэҕэ дии санаата Манчаары. Бэрт Маарыйа хотун эн кэрэ дьүһүҥҥүн көрөөрү, эн үтүө тылгын истээри киирэн тутулуннум. Эмиэ эһиги күҥҥүт таҕыста, мин күнүм киирдэ. Эмиэ түүнүктээх түрмэҕэ түҥкэлийэр, хараҥа хаайыга таҥхалыйар кэмим кэллэ. Бэрт Маарыйа хотун аан дойдубуттан арахсарбар бар дьоммуттан барарбар биир ырыаны ыллыырбын көҥүллээ. Нохолоор, ити мин ытык ыалдьыппын күндү хоноһобун хайдах суол ааныгар сытыараҕытый? Ылыҥ, уҥа ороҥҥо аҕалан эһэ олбохто олбоххо олордуҥ, кэлгиэтин холкутатан биэриҥ. Дьиэлээх хотун кулуттарын чаҕардарын дьаһайан саҥата хатарыылаах тимирдии лыҥкынаата. Онтон барыта эппитин хоту бэлэм буолбутугар мүөт кэриэтэ минньигэс куолаһынан унаарытта. Манчаары Баһылай барахсан этиэххин эттиҥ, саҥарыаххын саҥардыҥ. Дьэ, хоммут уоскун хоннорон, өрөөбүт уоскун өһүлэн ыллыы-туойа түс эрэ. Оннук дьоннор көрсүһэн баран ол курдук ылласпыттар үһү дуо диэн үөскүүр көлүөнэлэр үһүйээн гыннынар. Кэнчээри ыччаттар кэпсээн оҥоһуннуннар. Чэй, бары үөһэ аллараа туруҥ. Манчаары хаста да дириҥник уһуутаан тыын ылла. Уонна үчүгэйкээн төбөтүн хантаччы бырахпыт тоҥолоҕунан остуолга тайаммыт хотун сандаархай хараҕын тонолуппакка утары көрөн олорон ыраас дьэҥкэ куолаһынан ыллаан доллоһутан барда. Мин эн аал уоттаах алаһаҕын атааннаһарга баҕаран аспатаҕым, оонньуур кустуктаах уоруккун охсуһарга сананан атыллаабатаҕым, Эн кэрэмэс дьүһүнүҥ кэпсээнэ киэҥ ийэ сирбитин киэптээтэ, аламай мөссүөнүн сураҕа аар-саарга тарҕаата. Эн үтүө сандал санааҕын үс дойдуга уруйдууллар, амарах аһыныык сүрэххин аҕыс улууска айхаллыыллар, эн көмүстээҕэр күндү өйгүн күн күлүмүгэр тэҥнииллэр, ыллыктаах ылгым тылгын ый сардаҥатыгар холууллар. Эн кырдьык даҕаны айылҕа анаан айбыт далбарайаҕын, дьылҕа дьоһуннаан чочуйбут туллугунаҕын, төлкө түстээн төрөппүт күөрэгэйэҕин. Эйигин көрөн эт бэйэм эймэнийдим, хара быарым хамсаата, хараҕым халтарыйда, дьүһүннээх кэрэтэ эн эбиккин, көрүҥнээх күндүтэ эн эбиккин, таһаалаах талыыта эн эбиккин. Айыыһыт хатын айылгыны баҕардаҕына айар биэрэр да буолар эбиит, айыы таҥара астыннарыан санаатаҕына аҥардастыы аныыр да буолар эбит. Но! диэтэ Манньыйа сылаанньыйбыт хотун нуоҕайа хоҥкуйбут төбөтүн ытыһыгар өйөөн олорон. Дьэ, хайдах этэй, сысыыгын кинээс ырыаһыты тэптэрэн сыыбырҕаата. Ноо, дьэ, дьиэлээх дьон кулуттардыын-чаҕардыын саҥа аллайдылар. Манчаары ыллаатаҕын ахсын куолаһа ордук чөллөрүйэн истэ. Эйиэхэ холоотоххо мин эрэйдээх хараҥа түүҥҥэ ханыылаах эбиппин, этиҥнээх халлааҥҥа эҥэрдээх эбиппин, силлиэлээх буурҕаҕа силбиэннээх эбип, сибиэннээх эбиппин, кыыдааннаах тымныыга кытыаннаах эбиппин. Күн күлүмүн көрөрүм тухары күн күлүмүн көрөрүн тухары, ый сырдыгын ырыҥалыырым тухары кыһалҕалыын кыттыспыт, алдьархайдыын аргыстаспыт, эрэй диэни эҥэринэн тэлбит, муҥ диэни муннунан тыырбыт санаа баҕадьылыын саннынан аалсыбыт арай мин баарбын. Аал уот оттубатах, алаһа дьиэни билбэтэх, хотун ойоҕу хоонньоспотох, төрөтөр оҕону төлкөлөөбөтөх, иитэр сүөһүнү күрүөлээбэтэх арай мин баарбын. Атаҕастабыл ачаар аччаарай диэн аан дойду айылгытыттан маппыт, баттабыл бахтайаарай диэн бар дьон олоҕуттан туораабыт арай мин баарбын. Ноо, уонна дьэ хайдах этэй, кинээс оҕонньор уокка мас быраҕар кэриэтэ сэҥээрэ олордо. Бу барахсаны ньии, Бэрт Маарыйа чэр түспэтэх, сып-сымнаҕас намчы тарбахтарынан хараҕын соттуммахтаата. Эчи ыллаатаҕа ыпсаҕайын эттэҕэ үчүгэйин. Онтукайым хараҥа тарҕаныан кэриэтэ халыҥаан иһэр, түүн төлөрүйүөн кэриэтэ түүнүгүрэн иһэр, сор солбонуйуон кэриэтэ соноон иһэр, кыһалҕа кыччыан кэриэтэ кыаһааннанан иһэр. Онон хаппыт муҥураахха хаайтарбыт хараҥаччы чыычаахтыы ханна барыахпын булбакка, хайдах гыныахпын билбэккэ хара санааҕа баттатан харыастар буоллум. Оччоҕо барар сирим баҕана үүтүнүү баранар, кэлэр сирим кэлии үүтүнүү кэбэлийэр. Ха-ха-ха, дьэ-дьэ, Хачыкаат Уйбаан уоһун икки өттүнэн санньылыйан түспүт бытыгын имэриннэ. Ноо, эбэн этэн ис, хаҥас диэкиттэн сэҥээрэр саҥалар иһилиннилэр. Манчаары тохтуу түһэн көхсүн этитэн ылла уонна дьиэлээх хотун диэки өссө нөрүс гынан батары көрбөх хараҕын араарбакка эрэ салгыыллаан барда. Ол иһин эрэйдээх эрэйин сэрэйдэҕинэ эйигин сэрэйиэ, санаалаах санаатын сабаҕалаатаҕына эйигин сабаҕалыа диэн кэлбитим. Ол иһин үрүмэтийэр үрүҥ сандалы санаатыттан үллэстиэҕэ, амарах сүрэҕин сыламтар сылааһыттан бэрсиэҕэ диэн кэлбитим. Ноо, итиэннэ туох этэй сысыгын оҕонньор эмиэ хобдьоордо. Ноо, Бэрт Маарыйа аргыый уһутаан кэбистэ уонна хаҥас диэки садьыс гынна. Ити аата арааһа күөскүтүн тиэтэтиҥ диэтэ быһыылаах. Онто да суох умайан күлүбүрүүр оһоххо хардаҕа сэбии бырахтылар. Манчаары нөрүйбүт бэйэтэ эмискэ көнө түстэ, хараҕа батыйа өнчөҕүнүү кырыыланарга дылы гынна. Онтукам баара сымыйаны сырдык ыраны оҥостубуттар, албыны аар-саарга аатырдыбыттар, кубулҕаты кустук өҥүнэн киэргэппиттэр эбит. Онтукам баара кырсын кылбаҕар эрээри хара санаа хаата эбиккин, ньууруҥ туртаҕар эрээри уодаһыннаах санаа уйата эбиккин. Тугу-тугу дойҕохтууруй, Хачыкаат Уйбаан сутуругунан остуолу саайда. Үөҕэ олорор буолбат дуо? Тохтоо, түксү! Манчаары илиитэ кэдэрги кэлгиллибитинэн өрө сүгүллэн турда, итиэннэ ханнык да күүстээх саҥаны баһыйар хабараан куолаһынан балаҕан үрдэ үллэҥниэх айылаахтык ыллаан куйуһутта. Ону сэрэйбэккэбин киирэн оҕуурга түбэспит муҥмун, ону билбэккэбин кэлэн умса хоруйбут сорбун, аата, аанай-туонай абам да баар эбит. Манчааны хам ылбыт өтүү быыппастан кычыгыраата. «Но-но!» оһох кэннин диэкиттэн симик саҥа сэҥээрэн иһэн кэлэҕэйдээтэ. «Чөт!» диэн саба хаһыытаабытынан Хачыгаат Уйбаан дүлүҥ олох маһын түҥнэри көтөн ойон турда. «Үөҕэрин үөҕүтэлээтиҥ да кэпсэтэрбит буолуо оҕобутун кытта». Бэрт Маарыйа аргыый кынталдьыйан Манчаары иннигэр кэлэн өттүк баттанан турда. Манчаары Баһылай баранаа, кырыаҥ тойугун иһин баһыыбата тут, мин даҕаны биир ырыа соболоҥун төлүүр үптээх дьахтарбын, биир ыалдьыты тоторор астаах барахсаммын, мэ, бу арыгыны ис диэн баран остуолга кылыгырыйан турар арыгылаах бытыылканы Манчаары атаҕын аттыгар үлтү бырахта уонна оһох диэки хайыста. Бу күөһү түүнү быһа таһаарымаҥ, оргуйдуҥ, Манчаары түөкүн ама маанылаабата диир үһүгүөн, эйиэхэ анаан биир иһит арыгыны туруордум, биир олгуй сыалаах эти буһардым. Итиэннэ хааман долгулдьуйан хаппахчытыгар киирэн хатанан кэбистэ. Ха-ха-ха, маанылатта, Хачыгаат Уйбаан күлэн алларастаата. Дьэ, Манчаары Баһылай, уохтаах арыгынан утаххын ханнар, сыалаах этинэн куттаххын толор. Сарсыарда Манчаарыны куоракка хаайыыга киллэрдилэр. Убаай, кэлээр Манчаары киэҥ толоон саҕатыгар киирэн атыттан ыстанан кэбистэ, көһүйбүт көхсүн имитэн тыыллаҥнаата, атаҕын илиитин сүһүөхтэрэ мастайан хаалбыкка дылылар. Буолумна даҕаны кини уонтан тахса көс сири ыҥыырыттан түспэккэ айаннаан кэллэ. Бэҕэһээ түөртүүргү түөртүүргэ Хачыкаат тыатыгар баара. Арҕаа Хаҥалас ааттаах баайдарын уйаларыгар ууну киллэрэн баран өрүһү туораан ол Хачыкаат тыатыгар аҕыйах хонукка сынньана түһээри тохтообута. Онтуката баара кини ириэнэх суолун ирдээн тилэх баттаһан Дьокуускайтан отучча казахтаах исправник тахсыбыт эбит. Ол бэйэлээхтэртэн кини хата нэһиилэ мүччү ойдо. Доҕотторо истэ-билэ охсон өрүһүйдүлэр. Исправник тойон билигин кини сойбут кутаатын оннун эрэ булан төһө эрэ абатыйан силбиэтэнэн эрэр. Илистибит аччыктаабыт ат тохтоот, аһаан курдурҕаппытынан барда. Чэ, хабыалыы түстүн диэн Манчаары тэһиинин ыһыктан кэбистэ, бэс ыйынааҕы чаҕылхай күн халлаан оройугар ойбут, сылаас нуһараҥҥа иһийбит тыа долгуҥнас күөҕүнэн күөгэйэ намылыйбыт, уҥуоргу өттө көҕөрүк тумарыктыйар уһун субурҕа толоон сибэкки эгэлгэтинэн дьиримнии оонньообут, көтөр-сүүрэр ырыата-тойуга чугдаара оргуйбут. Манчаары сибэкки быыһыгар тиэрэ түһэн халлааны одуулаан сытта. Халлаан эчи үрдүгүүн, күөҕүүн, ол кый үөһэ бу муҥура суох күөх далайга көҥүл босхо тайаара сылдьыбыт киһи баар ини. Ити эрээри халлааҥҥа даҕаны ким күүстээх, ким бардам тойон ээ быһыыта. Син биир сиргэ ким барҕа баайдаах баһылыктыырын кэриэтэ. Исправниктаах Манчаарыны ким эмэ сыһыаран, саһыаран сытырарын булаары хачыкаат дьонун чүүччэйэн эрдэхтэрэ. Онтукалара киһилэрэ уонунан көстөөх ыраах сиргэ күөрэс гыныаҕа. Бу билигин кини Эмис нэһилиэгин баһылыга Баай Бакыыһа сиригэр кэлэн сытар буолуохтаах. Сарсыҥҥы өйүүҥҥэ диэри доҕотторо кэллэхтэринэ кини ол Баай Бакыыһаҕа ыалдьыттыаҕа. Исправник ону истэн үөрдүн. Эмискэ сүр түтүрөстүү ньиргийэ түстэ. Манчаары ыстанан туран атын тэһиинин харбаан ылаатын кытта туохтан эрэ үргүбүт халыҥ сылгы үөрэ хаҥас ойууртан үлтү барчалаан киирэн толоон устун өрө ытылла турда. Өрүһүйэн арыый туора ойон биэрбэтэхтэрэ буоллар ити уйуһуйбут сылгылар Манчаарылааҕы үлтү тэпсэн ааһыа эбиттэр. Манчаары сыта түһэн сынньаныах санаата ааһан хаалла. Кини толоон иһин эргиччи көрөн туран ыраах, илин саҕахха сип-синньигэс буруо тыргылларыгар хараҕа иҥиннэ. Атын миинэн ол диэки барда. Ойуур тоҕойугар кыстык угун саҕа быыкайкаан буор сыбахтаах балаҕан баар эбит, тэлгэһэ иһэ им-дьим, киһи-сүөһү көстүбэт, Манчаары тэһиинин күрүө тоһоҕотугар иилэ быраҕан баран дьиэ халҕаннаста. Кэпсээҥҥит ким да хардарбата. Ким эмэ баар дуо? Эмиэ ким да хардарбата. Арай кэтэҕэриин орон диэки туох эрэ сыҥыргыыра иһилиннэ. Манчаары хараҕа хараҥаҕа арыы үөрэнэн, сүлүүдэ таастаах туос түннүк кэмчик сырдыгар кыһайан көрбүтэ муннук барык сарык сарыгар аҕыстаах-сэттэлээх оҕо кирийиэҕинэн кирийэн кылаллан олорор эбит. Манчаары халҕаны тиэрэ бырахта. «Тоойуом, кэл!» Оҕо кумуйуоҕунан кумуйан муннугар Өссө ыга симилиннэ: «Тоойуом, куттаныма, тоҕо итиннэ хараҥаҕа олороҕун, кэл, куттаныма. Мин куттаммаппын» оҕо иһиллэ-иһиллибэт ботугураата. «Оччоҕо манна кэлиий». «Сэниэм суох» Манчаары оҕону көтөҕөн ылла. Онуоха түннүк анныгар сытар эргэ куобах суорҕан хамнаан кэллэ. Ити балтым, диэтэ оҕо. Манчаары уоллаах кыһы иккиэннэрин көтөҕөн таһырдьа таҕыста. Тугун чэпчэкилэрэй, адьас түү курдуктар диэн дьиктиргии санаата. Оҕолору тэлгэһэҕэ күөх отугар олордуталаан баран көрбүтэ букатын уҥуохтаах тириилэр эрэ ордубут муҥнаахтар эбит. Мэктиэтигэр бүтүн бэйэлэрэ бүтүннүү ыйдаҥаран көстөргө дылылар. Манчаары хараҕын симэн ылла. Дьонноргут ханналарый? Аҕаҕыт, ийэҕит? Ийэбит онно кыысчаан халдьаайы диэки ыйда: «Өлбүтэ» диэтэ уол оҕо. «Аҕабыт чагдаҕа баарта бэс сутукалыы, аспыт суох, бэс сутукатын оргутан сиибит». Бу кэмҥэ балаҕан күлүгүттэн тирии хааһаҕы иҥнэҕэ иҥнэҕэн сүкпүт киһи тахсан, ыҥыырдаах аты уонна ат иччитин көрөн тохтуу түстэ. «Аҕаа» дэстилэр уоллаах кыыс. «Тойон дорообо» Дьиэлээх киһи ыраах туран тоҥхолдьуйда: «Тойон, мин тойон буолбатахпын» диэтэ Манчаары мичээрдии-мичээрдии, «бэттэх кэл, кимнээх диэн ыалгытый? Уйбаанчык диэммин. Маннык ыраас сэбэрэлээх, мааны таҥастаах киһи тойон буолбатахпын диэн мэлдьэһэрин итэҕэйбэккэ дьиэлээх киһи быыстала суох тоҥхоҥнуу-тоҥхоҥнуу, чугуруҥнуу-чугуруҥнуу чугаһаата. «Бу оҕолоруҥ иэдэйбиттэр дии» диэтэ Манчаары. «Тойонуом, хоргуйан өлбөккө эрэ олоробут, аспыт быстыбыта ыраатта. Биир ынахтаахпытын дьыл тахсыбытын кэннэ аҕыйах хонуктааҕыта тойонум баай бакыыһа былыргы үйэтээҕиттэн мунньуллубут иэһигэр тутан ылбыта. Бу бэс сутукатынан үссэнэн олоробут Уйбаанча хааһаҕын сиргэ түһэрдэ. Кыһайбыт курдук күөлбүт балыга күөрэйэн быстыбата. Арай балыгын өтөрүнэн күөрэйбэтин оччоҕо бу оҕолоруҥ өр туллуйууктар дуо? Оҕолорум чыычаахтарым Уйбаанча хараҕын уута иэдэһинэн сүүрэн түспүтүн сиэҕинэн туора отунна. Туох буруйбут аньыыбыт иһин тойон таҥара бу накаастаан эрэр буолла. Ити толооҥҥо үөр сылгы сылдьар дии. Эн онтон биэ тутан ыаҥҥын оҕолоргор үүт иһэттэххинэ кэбиис, кэбис, аньыы даҕаны. Ити баайтаһын сылгылартан биири эмэни өлөрөн тыыҥҥытын өрөһүннэххитинэ, ама, Оо, аньыыны саҥарыма да, тойонуом, баай бакыыһа кулгааҕа чуор, илиитэ уһун, кэбиһиий да, Уйбаанчык ааттаардыы тобуктуу түстэ, ол кэриэтин оттон оҥоруубут билиэ буоллаҕа. Инньэ диэн итиччэ үлүгэр аһы-үөлү көрөн туран, хоргуйан өлө өлүөххүт дуо? Хайыахпытый, оннук итэҕэс оҥоһуулаах оҥоруулаах эбит буоллахпыт. Өлбөт быатыгар баҕар эбэбит көмүс хатырыктааҕыттан бэссэр ини уонна ыаллар ынахтара төрөөтөҕүнэ үрүҥ аһынан харайыахтара. Уйбаанчык итиэн ииппит-аһаппыт, төрөппүт-ууһаппыт сүөһүлэриҥ буолбаттар дуо? Оннугун оннук да. Оччоҕо ити сылгылар баай бакыыһа киэннэрэ буолбатахтар. Эйиэннэрэ Аан дойду быйаҥа ону айбыт, үөскэппит киһи киэнэ буолар. Кэбиис, кэбис, аньыы, кэҥии. Эн эппэтэҕин, мин истибэтэҕим буоллун, Уйбаанча кулгааҕын саба тутунна. Оо, сордоохтор кэнэҥҥитин да, хаһан хараххыт аһыллар, өйгүт уһуктар муҥнаахтаргытый, Манчаары саҥа аллайда уонна атыгар ойон тиийэн төргүүтүн сүөрэ тарта. Тур, Уйбаанчык, манна кыра арыылаах лэппиэскэ баар, оҕолоргунаан сиэ, сиэҥ уонна ханна да барыма, мин билигин кэлиэм. Манчаары дьиэ ааныгар көхөҕө ыйанан турар ыаҕайаны харбаан ылаат, атын үрдүгэр түһэн толоон устун тэптэрэн хаалла. Күн арҕаалыыта Манчаары сылгы аҥар буутун төргүүлэнэн, ыаҕаһыгар толору үүтү дьалкылдьытан төттөрү уйутан кэллэ. Бу үүтү оҕолоргор иһэр, бу эти буһар, диэтэ кини Уйбаанчыкка дьарыйар чиҥ чаҥ куолаһынан. Анарааҥыта сиргэ хам хараҕаламмыт курдук хамсаабакка олордо. Чэй, тоҕо олороҕун? Ити хантан ыллыҥ? Уйбаанчык нэһиилэ саҥа таһаарда. Баай бакыаттан эн көлөһүҥҥүн иэстээтим. Чэ, ылан астыы оҕус. Оо, кэбиһиий да, оо, айыы таҥарам, оо, аньыыны да, Уйбаанчык икки илиитин күөйэ тутан туттан баран кэннинэн чинэрийдэ. Оо, алдьархайбытын да, баай бакыыһа, куттаныма доҕоччуок диэн Манчаары киһитин уоскута сатаата. Баай бакыыһа биллэҕинэ да эйигин тугу да гыныа суоҕа, эн буруйуҥ суох эйиэхэ мин биэрэбин. Мин, Манчаары, ыйытыллар да күннээх буоллаххына Манчаары күүһүнэн биэрбитэ диэр, хардаҥ онон бүтэр. Оо, Манчаары, ааттаһабын, Уйбаанчык биир кэм бабыгырыы олордо. Кэбиһиий даа, Оҕолоор үүт иһиэххит дуо? диэтэ Манчаары. Иһиэхпит, иһиэхпит дэстилэр уоллаах кыыс. Эт сиэххит дуо? Эт сиэхпит, сиэхпит. Оччоҕо дьэ уоппутун күөдүччү оттуоҕуҥ, чэйиҥ! Оҕолор өрө көтө түстүлэр. Аҕалара уруккутун курдук бүк түһэн хамсаабакка олорон хаалла. Балаҕан кэтэҕинээҕи тииттэр күлүктэрэ тэлгэһэҕэ түһүүтэ күөстэрэ буһа охсон, төгүрүк остуолу күөх кырыска туруоран аһаан бардылар. Уйбаанчык биир да быһыы эти айаҕар укпата. Укпатаҕын да иһин уолуйбута, куттаммыта арыый ааһан, оҕолоро эрэйдээхтэр үөрэн, саҥаран чобугураһа-чобугураһа аһаан тобугураталларын көрөн көнньүөрэн хараҕын уутун сотто олордо. Манчаары манна икки хонно, үһүс күнүгэр барарга тэринэн атын ыҥырданна. Баһылай ханна бараҕын Уйбаанчык ыйытта. Баай Бакыыһаҕа суохтан соролоон дьадаҥыттан талаан байбыт аатыгар бу түүн киниэхэ мин ыар ыалдьыт нүһэр хоноһо тиийэрим буолуо. Бука сураххын истэн дьон мунньан тэринэн олордоҕо кытаатан сэрэнэн сылдьаарый. Куттаныма Уйбаанчык мин да соҕотох буолуом суоҕа. Дьиэлээх киһи санаарҕаан төбөтүн хоҥкутан турда. Баһылаай, аны көрсөбүт эрэ суох эрэ, алдьархайдаах кэммэр түбэһэ кэлэн абыраатыҥ, диэтэ. Онтон ыкса кэлэн чочумча саҥата суох киһитин утары көрөн турбахтаата. Бу орто аан дойдуга биһигини аһыныах-хараһыйыах суох быһыылаах. Эн эрэ баһаргын. Хотойукпут, алгыс талыытынан алҕаатаҕым буоллун, саалаахтан самныма, охтоохтон охтума, саргы дьаалы аргыстан өрөгөй талаан үктэллэн. Баһыыба доҕоччуок кытаат, оҕолоргун улаатыннартаа, дьон, үтүө дьон оҥортоо. Хоноһолоро бараары тэриммитин көрөн хонууга оонньуу сылдьар уоллаах кыыс сырсан кэллилэр, Манчаары кинилэри холбуу кууһан төбөлөрүттэн сыллаталаата. Биһиги аны кэлэн дьолу көрөрбүт биллибэт, саатар эһиги дьоллоох дьон буолуҥ. Биһиги ситиспэтэхпитин эһиги ситиһиҥ. Инньэ диэт Манчаары ыҥыырыгар ойон таҕыста уонна атын толоон диэки салайан кэбистэ. Уоллаах кыыс аты икки өттүнэн ойоҕолуу сырсан иһэн хаһыытаһа хааллылар: «Убаай, аны хаһан кэлиэххиний? Кэлээр! Убаай!» Хамначчыт дьон аатынан Манчаарылаах хаһыа да буолан мэлдьэхси тыатыгар тохтоон олордулар, арай биирдэ кинилэр табаарыстара Куртах Мэхээлэ ыалларга билсэ бара сылдьан, үйэлээх саһан тухары үлэҕэ миккиллээн хатыччы хатан хаалбыт хаар маҥан баттахтаах оҕонньору батыһыннаран кэллэ. «Оо, Манчаары, аата булуом баар эбит» диэн ботугуруу түстэ оҕонньор хатырык отуу иһиттэн Манчаары тахсыбытын көрөн. «Бу кимий?» Манчаары куртахтан ыйытта. «Тоҕо манна аҕаллыҥ?» Эйигин көрдүү сылдьар оҕонньор кимин-тугун бэйэтиттэн ыйыт, эйигин сураһан чугас эргиннээх ыалы барытын кэрийбит. Тоҕо Манчаарыны көрдөөтүн оҕонньоор? Оо, булуом баар эбит, оҕонньор ыйытыыны истибэтэх курдук ботугуруу турда. Манчаарыга тоҕо наадыйдыҥ диибин, аны кини ханна баарын бил диэн тойотторуҥ кигэн ыыттылар дуу? Оо-һуох, аньыы даҕаны, Мин бэйэм, бэйэм сурах бөҕөҕүн сураан, аат бөҕөҕүн ааттаан кэллим оо дьэ. Алдьархай ааҥнаата иэдээн тирээтэ, көмүскээтэххинэ эн эрэ көмүскүөҥ, араҥаччылаатаххына эн эрэ араҥаччылыаҥ, быыһаа-абыраа, күн буол, ый буол. Оҕонньоор, манна олор, Манчаары суон дүлүҥү сыҕарыччы анньан биэрдэ уонна саас-сааһынан кэпсээ. Туох алдьархайга түбэстиҥ? Оҕонньор дүлүҥҥэ олордо, холто буолбут чомпой бэргэһэтин устан аттыгар уурда, кыл дэйбииринэн сүүһүн көлөһүнүн туора соттуммахтаата итиэннэ дьэ кэпсээн барда: «Тукаам, Баһылаай, эн миигин бука билбэтиҥ буолуо, эдэр, үлэни-хамнаһы кыайар эрдэхпинэ оччо Тохонооһой диэн ааттааҕым. Хотуурунан охсон илиилээҕи иннибэр түһэрбэтэх бэйэм этэ, ол бэйэм бу кырдьан бохтон ыт үрбэт, ынах маҥыраабат харамайа буола сырыттаҕым. Маннык күҥҥэ-дьылга тиийиэм кэриэтин эрдэ өлөн ийэ буорбар көмүллэн хаалбатахпын дуу, отчут хараҕын уутун сөмүйэтинэн илгитэлээн кэбистэ. Олус айманым оҕонньоор, баҕар мин кырдьык хайдах эмэ көмөлөһүөм буолаарай кэпсээ. Оҕобут барахсан сүүс киһи кыһалҕатын кыһалҕа, сүүс киһи эрэйин эрэй оҥосто сылдьаахтаатаҕыҥ, чэ иһит тукаам. Биһиги аймах бары дьүккүөр баайы хамначчыттарабыт, былыр-былыргаттан. Инньэ мин эһэм эһэтиттэн тиийэ, чэ ити туһа туспа, алдьархайым диэн маннык, мин мурун бүөтэ сиэннээхпин, моомуот диэн, сүрэҕим-быарым кута, быйыл саҥа 17-ин туолла. Ол чыычааҕым оҕотугар мэнигэр тэптэрэн ырыа ыллаабыт үһү, инньэ гынан дьэ иэдээҥҥэ тигистэ. Хайдах? Ырыа ыллаан дуо? Ырыа ыллаан. Ол ырыатыгар бадаҕа дьүккүйэр баайы одуу быспыт үгэргээбит үһү. Дьэ-дьэ, Манчаары сэргэҕэлээтэ. Туох диэбит? Хоһоонун номоҕун бу диэн чуолкайдык өйдөөбөтүм. Быһыыта суордааҕар соллоҥ, ыттааҕар ымсыы, бөрөтөөҕөр оботтоох, саһыллааҕар албын кытаҕас ытыс, такыр тарбах, дьүлэй күҥ, дьүккүйэр баай эҥин диэбит үһү. Онтуката өлүү быатыгар нэһилиэги биир гына тарҕана охсон хаалбыт билигин алаас оҕолор бары ону чабырҕах курдук ыллаан субуруталлар. Дьүккүйэр ити ырыаны истэн баран уордайан өйүттэн тахса сыспыт үһү сонно аттыгар баара буоллар Маамуоту арааһа үлтү кырбаан өлөрөн кэбиһиэх этэ дэһэллэр. Хата ону чэ ол да буоллар син быыһамматыбыт, дьүккүөр бэҕэһээ оҕобун туттаран ылан сибииккэҕэ бырахтарда, сарсын дьүүллүүр күнэ оруосканан таайтаран баран тииккэ хам кэлгийэн кумаарга бырдахха сиэттэриэм диэн суоһурҕанар үһү. Онуоха нэһилиэк дьонун барытын мунньар дииллэр. Утары көрбөт буоллуннар диэн кэһэлтэ оҥороору чыычааҕым, маамуотум оннук ынырык накаастабылга түбэстэҕинэ киһи аатыттан ааһар. Дьүккүйэр баҕайы эдэр оҕо диэн этэ тардыбат, аньыырҕаабат күтүр. Эппитин толорон тэйиэ. Тойоммор тылгын тиэрт эдэр оҕону аһыннын, бырастыы гыннын диэн улууһум кулубатыттан атаҕар үҥэн көрдөспүппүн истииһик дуо үлтү мөҥөн үүрэн таһаарда, сиэҥҥин кытта өссө бэйэҕин кэһэтиэх баара диир. Онон барар сирим баҕана үүтэ, кэлэр сирим кэлии үүтэ буолан кэлэн олоробун. Дьэ тукаам хайдах көмөлөһөҕүн көмөлөс, абыраа, оо чыычааҕым эрэйдээх туох гынаары төрөөн билиҥҥэттэн үрүҥ хараҕын өрө көрө илигиттэн маннык муҥҥа-сорго тиксэрин эрэ буолуой, оо маамуотум, кыахтааҕа мүлчү туттарара буоллар кый ыраах күрээн хааллар дуу, күн сирэ көҥдөй айыы сирэ аһаҕас дииллэр дии. Сарсын төһөҕө дьүүллүүр үһүнүй? Киэһэ күн киириитэ дьон оттоон тахсыбыттарын кэннэ инньэ диэн илдьиттэтэлээбит. Ханна? Бөкөҕө, бэйэтэ олорор алааһыгар. Оҕом эрэйдээх куттанан сүрэҕэ түһэрэ дьол доҕуурга иҥнибит туллук курдук мөхсөөхтөөн эрэр. Чэ сөп оҕонньор, алыс айманыма дьиэлээ диэтэ Манчаары саҥата суох олорбохтуу түһэн баран, сарсын мин тиийиэҕим. Күн тыа кэтэҕэр түһэн көстүбэт буолла, арҕаа саҕах Садарах былыттара кыа хаанынан сууммуттуу өһөҕүрэ кыыстылар. Дьүккүйэр эликтэрэ, тэбэр туйаҕын чэрчилэрэ, кэйэр муоһун өргөстөрө нэһилиэк дьонун үүрэн-үтүрүйэн, хомуйан аҕалан алаас илин тоҕойугар тоҕуоруттулар. Манан Куруҥ тыа уута халыйан киирэр, онон сайыннары-күһүннэри сииктээх, киһини тулуппат кумаардаах буолар. Мустубут дьон кумаарданан сапсынар аакка турдулар, ким да тугу да саҥарбат им-дьим. Им-ньим. Дьүккүйэр уһун моойдоох кыырыктыйбыт төбөтүн тугу эрэ кытаанаҕы ыйыста сатыырдыы иннин диэки унньутан, суон чөҥөчөккө бөрө тириитин саба бырахпыттарыгар өттүк баттанан олорор. Чөҥөчөк үс өттүгэр үчүгэй сыттаах боҕуруоскай отунан түптэлээбиттэр, Тэйиччи сулламмыт уһун дүлүҥ сытар, ол аттыгар аарыма тиит алларааҥы хаппыт мутугар хатыс өтүүнү иилэ бырахпыттара таҥнары намылыйбыт. Бараҥҥыт этиҥ, били чолоҕоро аҕала оҕустуннар диэн көөҕүнээтэ дьүккүйэр уу оҕуһун муоһа уктаах хара кыл дэйбииринэн сапсына-сапсына. Өр-өтөр буолбата чороччу улаатан эрэр хатыҥыр уолчааны умса төннө анньан аҕаллылар. Уолчаан тоҕо манна аҕалбыттарын тоҕо бачча элбэх киһи мустубутун өйдөөбөккө кылап-халап көрөн тураахтаата. Нохоо, кэлэрэ бэттэх, дьүккүйэр ордоотоото. Моомуоту куттанан чугуруҥнуу турдаҕына тойон атаҕар умса астылар. Үөн, эт эрэ, мин туспунан ырыаллаабытыҥ дуо? Уол тугу да саҥарбакка умса көрөн сукуллан турда. Чолоҕоор, мин эйигиттэн ыйытабын буолбат дуо? Дьүккүйэ чөҥөчөктөн акыллан туран ынан тиийэн үллэ-үллэ күргүйдээтэ. Быаргын быһа үктүөм, саҥар диибин дии. Ыллаабытым, ыллаабытым, ыллаан ыллаҥнаабытым бу баар, дьүккүйэр дэйбиирин уунан уолу төбөҕө сырбатта. Бэдики ыллыы оонньообуккун ытатаахтыыр инибин, уол туймааран нукус гына охтон түстэ. Атах бута сиртэн быга илигиттэн ырыаламмыт үгэлэммит буола-буола. Өссө үөҕүү элэк оҥостор киһитэ мин эбээт, көрөр маны. Аны хаһан да ыллаан ыыра барбат оҥоруом, тылгын тылбыйа майаххын бүөрүөм. Дьүккүйэр дьэбин Уоһуйан турар дьоҥҥо эргилиннэ: «Дьабыннар истиҥ, бу бэдик миигин күн ыраахтааҕы эрэллээх кулутун итэҕэллээх киһитин күлүөлэ оҥостубутун иһин уон төгүл оруосканан охсуллуоҕа уонна ити тииккэ хам кэлгиллиэҕэ. Үөн-көйүүр аһылыга буолан бу түүн итиннэ хонуоҕа. Сэрэтэбин, ким да киниэхэ чугаһыа суохтаах. Чугаһаабыт киһи бэйэтэ түбэһиэҕэ. Уонна бука бары өйдөөн кэбиһиҥ. Миигин утары көрбүт барыта атыннык аналланыаҕа. Чэйиҥ бу түөкүнү туруора тардан, ол дүлүҥҥэ сытыарыҥ. Бөтөс, бэлэмнэн. Маамуоту иэнин хастыы тардан дүлүҥҥэ сытыардылар. Агдатыттан бэрбээкэйиттэн ыга кэлгийдилэр. Дьүккүйэр көкөтө бөтөс үөл талаҕы имиллиҥнэппитинэн өрө уунна. Ону эрэ күүтэн турбут курдук тыа иһиттэн үс аттаах киһи батыйаларын күөрэччи туппутунан түһүлгэ ортотугар ойутан киирдилэр. Манчаары! Мустан турар дьон өрө уһуутуу түстүлэр. Тохтоо! Манчаары бөтөскө хаһыытаата уонна атын күөнүнэн дьүккүйэри астарда. Анарааҥыта тэмтэрийэн охтон иһэн өрүһүннэ дэйбииринэн уҥа-хаҥас хадьыйбахтыы-хадьыйбахтыы бабдьыгыраата. Тоҕо көрөн тураҕыт ылыҥ, тутуҥ бороспуойу, тутан кэлгийиҥ, хайа, дьабыннар! Дьүккүйэр эрдьигэннэр Манчаарыга сөбүт саба түһээри үйэмэхтэһэн эрдэхтэринэ сирэйдэрэ сабыылаах икки аттаах киһи бүөлүү түһэн батыйа хаптаҕайынан уҥа-хаҥас сырбаталаан бардылар. Онуоха били адаарыҥнаспыт дьон үрүө-тараа сырсан от-мас күлүгэр түстүлэр, арай бөтөс дүлүҥ аттыгар түҥнэри көтүтүллэн атаҕа адаарыйан илиитинэн сирэйин хаххаланан сытта. Уордайан абатыйан икки дьабадьытыттан күүгэн тохто-тохто дьүккүйэр тохтоло суох ыга анньан иһэр аттан чинэрийэн, били бөрө тириитэ сабыылаах чөҥөчөгөр лаххын олоро түстэ. Манчаары түөкүөн диэн кини кини тыын быһаҕаһынан тыына-тыына өһөхтөөҕүнэн дьүккүччү көрөн саҥара олордо. Күн ыраахтааҕы күлүүс хаайыытыттан күрээн сылдьар ороспуой. Иһит эрэ, эн бу курдук сууттан-сокуонтан саһан уоран-талаан өр сылдьыаҥ суоҕа. Ыраахтааҕы илиитэ уһун, син биир сотору тутуллуоҥ. Онон аньыыҥ-хараҥ халыҥыы илигинэ эрдэтинэ бэрин, көҥүл өттүгүнэн бэриннэххинэ буруйуҥ-сэмэҥ чэпчиэ, ону өйдөө. Көр эрэ бу маҥайаллаах тумсун тууһун бэлэһин бэтэтин, чэ тоҕо олороҕун, мэ тут, кэлгий, кэйгэллээ Манчаары батыйатын хаптаҕайынан баайы сыҥаахха сырбатта. Бу баар эйиэхэ ити оҕону сүөр охсуҥ, түргэнник Сүөрүмэҥ! дьүккүйэр хаһыытаан ыгыллаҥнаата. Ороспуой, мин күн судаар аатынан уурбут уураахпын эн көтүрүөҥ үһү дуо? Бөтөс, чэй! Тохтоо! Манчаары хаһыытаата. Бөтөс хайаларын тылын толоруон билбэккэ аппаллан турда. Дьүккүйэр, баай, эт эрэ туох буруйдааҕый бу оҕо? Миигин, үрүҥ ыраахтааҕы итэҕэллээх киһитин үөхпүтэ буруй буолбатах үһү дуо? Ол туох диэн үөхпүтүй? Бөтөс эт эрэ, туох диэн үөхпүтүй ити оҕо бу тойону? Хоһулаан хоһуйбут бөтөс ботугураата. Туох диэн, дьон истэр гына улаханнык эт. Суордааҕар соллоҥ, бөрөтөөҕөр оботтоох, ыттааҕар ымсыы, саһыллааҕар албын. Түксү дьобун! Дьүккүйэр көбүөлээтэ. Дьүккүйээри этэрэ, ити оҕо сымыйаны эппит дуо? Дьүккүйэр саҥата суох хабырынан эрэ кэбистэ. Саҥарбаккын, оччоҕо бар дьонтон ыйытыах, Манчаары дьоҥҥо хайыста. Доҕоттоор, Маамуот эппитэ кырдьык дуу, сымыйа дуу? Кыр кырдьык, симик саҥа иһилиннэ. Иһиттиҥ дуо? Кини буолбатах эн буруйданыах тустааххын. Бар дьонну баттаан, үктээн, оҕус гынан миинэн, ат гынан көлүйэн, хааннаах хара көлөһүннэрин суптуулаан, туора топпут уһаты уойбут буруйгар. Аттаахтан кымньыытын сатыыттан тайаҕын былдьаан, сордооҕу соҥотон, ыксаабыты ытатан, үтүмэн үптэммит, балысхан баайдаммыт буруйгар. Дьүккүйээр, Эн бу туох да буруйа суох оҕону үрүҥ ыраахтааҕы үрдүк аатынан сирэйдэнэн ыар накаастабылга уурбуккун. Мин ону көтүрэбин уонна эн хамначчыттарыҥ ааттарыттан бүгүн бүтүн нэһилиэк отчут-масчыт дьонун аатыттан ол накаастабылга эйигин бэйэҕин түбэһиннэрэргэ уурабын. Ити дьүүлү сөбүлээбэт киһи баар дуо? Дьон ньим баран турдулар. Итиэннэ эн суохтан соролоон, дьадаҥыттан талаан муспут баайгын-дуолгун барытын күн бүгүн бар дьоҥҥо түҥэтэбин. Манчаары эмиэ дьоҥҥо хайыста. Мин уураахпын биһириигит дуо? Сөп, үөмэх дьон өрө күйгүөрэн дьигиҥнээн ылла. Чэйиҥ, ити оҕону сүөр охсон босхолооҥ. Кини оннугар бу тойону сытыарыҥ. Манчаары аргыстара аттарыттан ыстанан түһэн Маамуоту сүөрэн туруора тартылар уонна дьүккүйэри кэтэҕин аһыттан ылан дьөгдьөрүтэн аҕалан дүлүҥҥэ умса кэлгийэн кэбистилэр. Дьүккүйэр уордайбытын омунугар кыайан саҥа таһаарбакка биир кэм мөхсө бабыгырыы сытта. Чэй, тоҕо тураҕын, сырбат! Манчаары батыйатынан далайбытыгар дөйбүт курдук таалан турбут бөтөс ходьох гына түстэ уонна талах кымньытынан тойонун халыҥ самыытын кууһуннарда. Өссө! Өссө күүскэ аһыныаҥ да бэйэҕин кэһэтиэхпит, кымньыы иҥсэлээхтик куһуран барда. Аа дьүккүйэр ынырык хаһыыта уҥуоргу тыа саҕатынан эҥсилиннэ. Сайыҥҥы кылгас түүн ааһан илин саҕах дьиримнии оонньоон барда Манчаарылаах киэҥ айан суолун суолунан дибдитэн истилэр. Эмискэ кэннилэргэ туйах тыаһа тибигирээтэ. Айанньыттар аттарын эргилиннэрэ тардан тохтоон турдулар. Ыас хараат муҥ кыраайынан көтөн иһэн иннилэригэр кэлэн хорус гына түстэ. «Маамуот, бу ханна бардыҥ?» «Эһиэхэ, эһиэхэ кэллим. Букатын». Манчаары чугаһаан уол хараҕын утары көрдө. «Дьонуҥ билэллэр дуо эн биһиэхэ кэлбиккин?» «Билэллэр. Эһэм алҕаан атаарда: «Маамуот, эн биһиэхэ холбоон туохха тиксиэххин билэҕин дуо?» «Билэбин. Үйэҥ сааһын тухары эрэй-буруй эҥэрдэниэҥ, сор-муҥ доҕордонуоҥ. Төрүүр оҕону биһиктээбэккэ, иитэр сүөһүнү күрүөлээбэккэ, алаһа дьиэ сылааһын билбэккэ хараҥа хаайыы дойдуланыаҥ, түүнүктээх түрмэ дьиэлэниэҥ. Ону билэҕин дуо?» «Билэбин. Хаһан даҕаны төттөрү түһүөҥ, кэмсиниэҥ суоҕа дуо? Хаһан даҕаны, өлүөхпэр диэри. Чэ, оччоҕо аҕал илиигин, биһиги илиилэрбит бу бааллар. Үс эрчимнээх илиигэ төрдүс дьарамай, ньуолдьаҕай илии холбосто уонна төрдүөн ыньылыннара ыньылыннары баайыы курдук ыбылы тутустулар. Өссө да саҕахтан быга илик күн сардаҥата үрдүк тииттэр чыпчаалларыгар үҥкүүлээтэ. Манчаары кэллэ. Сайын үгэнэ хара тыа сыһыы толоон күөх оһуор киистэнэн бүрүллэн сытар. Ама мантан ордук кэрэ симэхтээх, үтүө айылҕалаах дойду ханна баар үһү диэх курдук. Бүгүн Чоочо баайга улуу ыһыах үгэнэ буолан күүгэннии үллэ, күөстүү оргуйа турар. Бүгүн манна илин-арҕаа, хоту-соҕуруу улуустар ааттаах баайдара, кус быһыйдара аат бөҕөлөрө мунньустубуттар, ыһыах да ыһыах. Илин эҥэр өтөрүнэн маннык киһи-сүөһү тоҕуоруйбутун көрө илигэ буолуо. Чоочо киһи тэҥэ суох буолан киэбирэн күннээн аххан сылдьар. Кырдьыга даҕаны кини аата-суола аҕыс улууска аараата, тоҕус улууска тунуйда. Онуоха эбии сүүрүк ат сүүрүүтүгэр кини сүүрүгэ, Сэлииктэр сиэлиилэригэр кини сэлиигэ куотан истэ. Дьэ билигин бөҕөстөр тустуулара буолар. Илин, арҕаа Хаҥалас бастаахтара тус-туспа чөмөхтөһөн түһүлгэ икки өттүгэр утарыта турдулар. Икки бөҕөһү арыаллаан түһүлгэ ортотугар киллэрэн тутуһуннартаан кэбистилэр. Арҕаа Хаҥаластар киһилэрэ киһи оччо күүстээххэ да ылыа суох сүрдээх бөрө дьүһүннээх киһи эбит. Оттон Илин Хаҥалас бөҕөһө кырдьык даҕаны быһыта барбыкка дылы быччыҥнардаах, күүстээх көрүҥнээх, бөҕө мөссүөннээх үөскүлэн улахан киһи эбит. Чоочо бэйэтин киһитин анараа Бөҕөскө тэҥнии көрө-көрө быһа эрдэттэн кыайбыт-хоппут курдук сананан мичээрдии турда. Бөҕөстөр быччыҥнара улам күүрэн тутуһаллара улам кытаатан тыҥаан истэ илиҥҥилэр киһилэрэ өйдөнөр бокуой биэрбэккэ хара маҥнайгыттан эт күүһүнэн баччымахтаан барда да анарааҥҥыта хата киниэхэ таба туттарбат салыҥнаах балык курдук мүччү көтөн биэрэн иһэ киһи буолла. Ол курдук балачча өр сырыттылар. Чоочо бөҕөһө биир кэм аҥардастыы быраҕа сатыыр, арҕааҥҥылар күүстээхтэрэ быыс-арыт булан көмүскэнэ эрэ сырытта. Бэтэрээ бөҕөс ийэ-хара көлөһүнэ таҥнары саккыраата, тыынара чаастатыйан барда. «Чэйиҥ, чэйиҥ, киирсэн иһиҥ!» дэстилэр тула өттүттэн. Бөҕөстөр эмиэ харса суох киирсэн бардылар. Тарбахтарын тыаһа лачыгырыы түстэ, онтон тула турар дьон өйдөөн көрүөхтэрин икки ардыгар арҕаа Хаҥалас бөҕөһө, илиҥҥи бөҕөһө атаҕыттан өрө баһан ылан төбөтүн оройунан эһэн кээспитэ. Икки атаҕа атырдьах салаатын курдук дарайбытынан халыҥ куҥунан ньык гына түстэ. Арҕааҥҥылар диэкиттэн уруй, уруй хаһыылар дуорайа түстүлэр да киһилэрин хаххаларыгар хаайаннар илдьэ бардылар. Чоочо кыһыытыттан абатыттан икки хараҕа бүөлүнэн түһүлгэ ортотугар охтон дөйө сытар киһитигэр дьуорлаан дьоруолаан киирдэ. Маннык былас мындаалаах кэтит таһаалаах эрээригин кыайтараҕын дуо күөх сүрэх тыҥа быһаҕас дии-дии бэйэтэ даҕаны уолдьаһан сытар муҥнааҕы тайаҕын уһугунан тобулута кэйэн биэрдэ. Эмискэччи туйах тыаһа тибигириирин кытта тула турар дьону тоҕо силэйэн түһүлгэ ортотугар чоочо иннигэр күүгэн үллүбүт аттаах киһи баар буола түстэ. Аттаах киһи аҕылаабыта бэрт буолан тыын ыла сатыы бөтүөхтүү олордо. «Хайа нохоо, бу хайдах буоллуҥ?» Чоочо соһуйан өмүрэн өрө көрдө. «Манчаары!» Аттаах киһини ситэ саҥарбакка Чоочо өрө оргуйа түстэ. «Туох-даа?» «Кэлбит». «Туох-туох диэтиҥ?» Анараа киһи дьэ кэмниэ кэнэҕэс уоскуйан тыын ылан аргыый соҕустук ол эрээри түһүлгэ дьоно бүтүннүү истэр гына эттэ: «Манчаары күрээбит. Кэлбит. Туох даа, нохоо!» дии-дии Чоочо билигин даҕаны истибитин итэҕэйиминэ турда. Былырыын Манчаарыны соҕуруу хаатырга үлэтигэр ыыппыттара онтон киһи тыыннаах эргийбэт сирэ сурахтааҕа. «Нохоо, ким эттэ? Ким эттэ диибин дии?» Сысыыгын кинээс. Түһүлгэ ыҥырыа уйатын тоҕо тарпыт курдук оргуйа түстэ. Соһуйуу, өмүрүү, онтон-мантан кистээн күлэр саҥалары Чоочо кулгааҕар киирдилэр. «Чэ, киэр буола охсун түргэнник!» Чоочо ыһыах дьонноругар хайыһан туран тайаҕынан далбаатыы-далбаатыы үөгүлээтэ. «Чэй, Манчаары түөкүн халаатаҕына онтон үллэстиһээри тураҕыт дуо?» Манчаары кэллэ. Ити икки тыл сата да тыалтан түргэнник улуус-улуус уһуктарынан нэһилиэк-нэһилиэк чиэрэстэринэн тилийэ сүүрдэ. Улуу баайдар уоруктарыгар өс-саас охсуһуу уордаах кылыс болото буолан көһүннэ. Кыра-хара аймах самнайбыт балаҕаннарыгар сырдык, ыраас, дохсун санаа кэнэҕэскигэ эрэл бэлиэтэ буолан хара-хара нарын уоска мичил аллайан киирдэ, Манчаары кэллэ. Илин арҕаа саҕах хара төлөнүнэн лүҥкүрэ кыыста, соххор доҕолоҥ сорунан-муҥунан мунньуллубут хамначчыт дьадаҥа хараҕын уутунан хаһааныллыбыт халыҥ хаһалаахтар баайдара-маллара ый күн ыһыаҕа уот буурҕа холоруга буолла. Манчаары кэллэ. Күтүөт Арҕаа Хаҥалас Түҥкэтэх нэһилиэгин аҕа баһылыга муҥур тойоно Бахсырыйа баай отчуттарын көрөн-истэн дьаһайан, түөртүүр ынах саҕана дьиэтигэр төнүннэ. Кини сурукка киирэр аата Маппый Маалгын. Ол гынан баран чугас эргин дьоҥҥо-сэргэҕэ сахалыы аатынан ордук биллэр. Иһиттээххэ топпот, аһастааҕын иһин итинник ааттаабыттар үһү. Ити эрээри киниэхэ оччо үлүгэр ас иҥмитэ көстүбэт. Хата өтөрүнэн инчэҕэйи айаҕар укпатах киһилии экчэгэр көрүҥнээх мунду үтэһэтинии сип-синньигэс. Бу да сырыыга бахсырыйа уонча хамначчыт аһыыр аһылыгын симинэн баран биллэрик оронугар сытта. Кини саҥардыы нухарыйан эрдэҕинэ кыра чаҕар уолчаан саҥата чаҕаарыйда. «Дьоннор иһэллэр, аттаахтар!» Бахсырыйа хараҕын аспакка сытан уутун быыһынан бардьыгынаата: «Күүгүнээмэҥ, бачча үлэ-хамнас үлэтигэр ким эмиэ аттанан атыырданан күүлэйдээбит үһү, сылгылар сылдьаллара буолуо». Өрө-өтөр буолбата, уол өссө ордук омуннуран киирдэ: «Улахан суолтан туораатылар, манна иһэллэр!» Бахсырыйа хараҕын ньылба отунна оронугар олордо: «Туохтаан оҕо, иһэллэр? Бар, өссө үчүгэйдик көрөн киир». Бахсырыйа тириҥсэтин кэтэн быан бааныан иккэрдигэр эмиэ аан аһылынна. Сэргэҕэ аттарын баайан эрэллэр, тойоттор быһыылаах, мааны баҕайылар, маанылар даа. Биирдэһэ көмүс курдаах, түксү иккиэр буол. Ылыҥ, үөһэ аллара туруҥ, хомуну тэринэ охсуҥ. Бахсырыйа бэйэтэ дьоһумсуйуоҕунан дьоһумсуйан, тойон хаанын киллэрэн биллэриккэ таҥара долбуурун анныгар дьиппинийэн олордо. Дьиэлээхтэр ситэ хомуна Сахсына иликтэринэ ыалдьыттар киирдилэр. Кэпсиэҥ, кэпсээн кэмчи, эһиги кэпсиэҥ, Бахсырыйа хапсабар хардарда. Ыалдьыттар кини букатын харахтаабатах дьон эбит. Чугас эргин маннык дьон бааллара биллибэт, бука ыраахтан сырыттахтара туох кыһалҕаланан бачча сай ортоту күүлэйдээбит бэйэккэлэри. Маппый Маалгын диэн кырдьаҕас эн буолаҕын дуо диэн диэт сэргэх маҥан сирэйдээх, эридэһиннээх, үүн тиэрбэһин курдук эрилкэ харахтаах саас ортолоох киһи илиитин ууммутунан кэллэ. Мин, мин, Бахсырыйа ыалдьыт илиитин бобо тутта. Көр миигин билэллэр эбит. Мин даҕаны аатым син ыраахха иһиллэр буоллаа диэн иһигэр үөрэ киэбирэ санаата. Эһиги бу хайа диэкиттэн сылдьар ыалдьыттаргытый, ким туох ааттаах-суоллаах дьоҥҥутуй? Ыраахтан сылдьабыт, Боотурускай улууһа диэни истэҕин дуо? Истэн-истэбин. Ол дойду олохтоох киһибин, Балаанап Баһылай диэммин Ааппыт-суолбут алыс аарыгар батар да син онно-манна биллэр дьон буолуохтаахпыт. Иһиллэн-иһиллэн бөҕө Бахсырыйа урут хаһан да истибэтэх эрээри, түҥкэтэхтик көстүмээри билбит-истибит буолла. Кырдьаҕаас, бу күөх уйгуну сомсор саҕана хайдах баччараах быралыйа сылдьар киһиний диэн муодарҕаама. Отчут дьону көрөн-истэн үлэлэтэр аҕалаахпын, аҕыйах сүүс сүөһүнү дьыл таһаарар оту оттотор кырдьаҕас. Инньэ гынан туһугар эмиэ кыһалҕа кыпчыттаран, кыһалҕаҕа кыпчыттаран санаабын сорук оҥостон тэлэһийэн сылдьабын. Кыһалҕа кыһыл талах кымньыылаах диэччилэр. Оннук-оннук. Онон дьэ эн ааккын ааттаан, сураххын суоллаан кэлэн олоробун. Бу мин охсор илиим, тэбэр туйаҕым кэриэтэ эрдьигэн киһим, аата Сэргэй диэн. Мааны киһи эмиэ сэнэх таҥастаах, сытыы көрүҥнээх эдэр аргыһын ыйда. Сөп-сөп чэ күндү ыалдьыт дьоһун хоноһо буолуҥ. Бахсырыйа оннуттан ойон туран сылгы тириитэ саҥа саахымат тэллэҕи уҥар оҥҥо тэлгии бырахта. Эмээхсиэн чэйии дьаһайан тэрийэн аста-астата оҕус, айан дьонун айах тутан көстөр куолу дии. Көрүөх бэтэрээ кэрдинэн сайылык иһигэр сүүрүү-көтүү сүрдэннэ буруо бөҕө унаарда, аһаатылар. Сайыҥҥы сиэринэн үрүҥ ас эгэлгэтэ өлгөмнүк тардыллыбыт остуолугар олорон ыалдьыттаах хаһаайын тыллара-өстөрө өһүллэн барда. Бахсырыйа мааны ыалдьыт тыла-өһө олохтооҕун, туттара-хаптара хоодуутун бэлиэтии санаата, онон хайаан да төрүт уус киһи быһыылаах диэн быһаарда. Арай кини туора улуус бэрдэ киһи бу былдьаһыктаах кэмҥэ тоҕо кини аатын ааттаан кэлиэн сөбүн кыайан өйө тобулбата итиэннэ кини улууска эҥин кулубалаабатах, киэҥник эргитэн-урбатан халыҥ харчыламматах, көннөрү үгүс сүөһүнү иитэн эрэ байбыт баай аата оччо үлүгэр сураҕырара буолуо дуо? Итинник саарыҥ санаалара быгыахтаһыах курдук буолбуттарын ордук умсулҕаннаах атын санаалар баһыйдылар. Эчи кулуба эрэ сураҕырар буоллаҕай, Кини Бахсырыйа даҕаны аата нэһилиэгин чиэрэстээн улууһун уҥуордаан тоҕо хатамматы уҥуордуон тоҕо хатамматый? Кини даҕаны таҥара көмөтүнэн хороҕор муостааҕын сыспат сиэллээҕин ахсаанынан аатырбыт баайдары кытта барсымахтаһар ини. Баһылай барахсан ынах маҥыраһан киһи кэпсэтэн билсэр эн биһикки эмиэ билсистэхпит буоллун диэтэ ортолуу аһыы олорон Бахсырыйа. Дьэ туох суруктааххын кэпсээн кэбис. Мааны ыалдьыт мунчаарбыт көрүҥнэннэ, саламаат баһаары ууммут ньуоскатын төттөрү уурда уонна дьиэлээх тойонноох хотун диэки олбу-солбу көрүтэлээтэ. Чэ, мин үгүс эгэллитэ бугулута суох кыһалҕабын быһа этиим диэтэ кини. Быйыл хаас кэргэним өлөн хаалла. Мин бэйэм чааһым аҕыйах сыл огдообо сылдьа түһүөм этэ да, аҕам оҕонньор сүгүн олорпот буолла, күнү-дьылы ыыппакка кэргэннэнэ оҕус диир, кырдьаҕас киһи тылын быһа гынар сүрэ бэрт буолсу. Хайыай, сөп буоллаҕа, тойонноох хотун сэҥээрдилэр. Инньэ гынан мин кэргэннэнэр санааланным. Аҕам оҕонньор бэйэбин кытта араа-бараа саастаах аҥардас баай хотуттары ылыахпын баҕарар да санаам онуоха буолбат. Араастык атаахтаабыт тараҥнаабыт дойду сир кыргыттарын кэргэннэниэхпин эмиэ баҕарбаппын. Мин үксүн айаҥҥа сылдьар дьиэбэр ый баһыгар-атаҕар көстөр киһибин. Холобура бу Билигин илии охсустахпытына күһүн хаар түһүүтэ сүгүннэрэ охсон баран хоту Дьааҥыга эргинэн тахсыахтаахпын. Ол туһуттан бу күөх сайын күннэрэ диэн кэрэйбэккэ сылдьабын. Онон миэхэ бэйэбин суохтаппакка дьиэни-уоту, сүөһүнү-аһы дьаһайан көрдөрөр ол-бу ахсым ахсын саймаарбат кэргэн наада. Дьүһүнэ тупсаҕайга, ньуура туртаҕарга умсугуйуохпун сааһырбыт киһибин. Этэргэ дылы сирэйигэр суора кутан салыам буоллаҕай. Миэхэ дьаһабыллаах хотун наада. Оннук дьахтар улуус уһуктара сирдэргэ көстүөн сөп дии санаан бу кэлэн олоробун. Кырдьаҕаас, эйигин сааһын сиппит оҕолоох дииллэрэ. Бахсырыйа сүрэҕэ тиргэҕэ иҥнибит чөркөй кынатын курдук тарабынайа түстэ. Ыалдьыта кини баҕа санаатын адьас тэһэ көрбүт кэриэтэ эттэ. Кини кыыһа эргэ барар сааһын туолбута ыраатта да баччааҥҥа диэри сөптөөх киһи ыйыта илик. Улуус арыычча сэнэх соҕус ыччаттара дьүһүнүнэн барбах диэн көйгөтүтэллэр. Оттон баайа үбэ суох күтүөттэниэн кини бэйэтэ баҕарбат. Ол кэриэтэ дьиэтигэр олордун диэн санаалаах. Онтуката баара хата бу буолаары буолан туора улуус туйгуна атын улуус ааттааҕа кэллэ. Бэрт олохтоох тыллаах киһи кырдьык даҕаны кэрэмэс дьүһүннээх эрээри сэлээр дьахтардааҕар бүрэ көрүҥнээх дьаһабыллаах хотун ордуга чахчы барахсан оройунан көрбүт оҕо буолбатах кэм олох олорбут киһи сөпкө этэр. Оҕолоохпун да аттыбыттан араарыахпын баҕарбаппын ээ, сүрэҕим чопчута муннум бүөтэ, Бахсырыйа төһө да сөбүлэһэбин диэн хаһыытыан баҕардар ыараан иҥиэттиннэ уонна көхсүн этитэ-этитэ хотунугар хайыста. Дьахтаар оҕону таһааран олорт эрэ. Ыалдьыттаах тойон кыыс тахсарын күүтэ таарыйа ол-бу дьиэ эргиннээҕи үүнүүнү булду-алды сэһэргэстилэр. Эһиги дойдугутун сөбүлээтим, булду-алды да бэрт эбит. Түүлээх кыыл даҕаны хойуутук үөскүүр сирэ чинчилээх диэтэ ыалдьыт. Оннугун оннук да мин наар сүөһүнү тутуһан түүлээҕинэн соччо эргиммэппин. Бу эн курдук эдэр киһи эргийэн урбайан сөп этэ, дьэ көрөн иһиллиэ. Үгүс ботугураһыы, суугунаһыы кэнниттэн хаппахчаан аһылынна. Дьиэлээх хотун дьогдьуурдаах кытарымтыйа көҕөрүмтүйэр хаары сырбаахлаах кыыһы сиэтэн таһааран бэйэтин аттыгар олорто. Кыыс испиккэ дылы өрө дыгдайбыт иэдэстэрин, сэгэспит уостарын быыһынан быкпыт хоһуойдуу үүммүт тиистэрин көрөн баран, кини тоҕо баччааҥҥа диэри эргэ барбакка олорорун уонна кэргэн кэпсэтэр сураҕа истээт, дьиэлээх оҕонньор тоҕо сүргэтэ көтөҕүллүбүтүн мааны ыалдьыт өйдөөтө. «Оҕоҕут аата кимий?» Кини оҕонньор диэки кыҥнах гынан ыйытта. «Алааппыйа», эмээхсин хапсабар хардарда. «Алааппыйа дорообо», ыалдьыт остуол уҥуоргуттан илиитин уунна. «Тукаам илиигин биэр, Бахсырыйа саҥаран ньылбаарыйда. Күндү ыалдьыты кытта билсэн кэбис». «Дорообо», кыыс илиитин уунан аат харта ботугураата уонна баччааҥҥа диэри умса туттан олорбут бэйэтэ ыалдьыттар диэки кылап гынан ылла. Онуоха доҕоор, аҥаан хараҕа адьас атын дойдуну туһулаан сылдьар эбит. Ону көрөөт соһуйдаҕа эбитэ дуу, били эрдьигэн киһи мааны ыалдьыта атахха имнэннэ уонна төбөтүн остуол аннын диэки аста. Дьиэлээх дьоннор мааны ыалдьыт сирэйин-хараҕын кэтээн ибир да гыммакка мэктиэтигэр тыынардыын чуумпуран олордулар. Буолумна даҕаны билигин бу ыалдьыт быһаарыытыттан оҕолорун эрэ дьылҕата буолбакка, кинилэр барыларын да дьылҕата тутаахтаах эбээт. Ама сөбүлүө суоҕа дуо, айыы таҥара көмөлөс диэн ааттаһа олордо эмээхсин оо, маннык үтүө күтүөттэммит киһи, онтон ордук дьол ама баар буолуо дуо дии санаата Бахсырыйа. Мааны ыалдьыт толкуйдуур быһыынан кыыһы одуулаан, саҥата суох олордо, онтон ытыһынан аргыһын санныга оҕуста. Һэргэйэ тахсан били бытыылкалары киллэр эрэ. Бу дьолбутун эмээхсин кыыһын куһа түстэ. Ол аата оччоҕо туох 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 туо Атаҕа сири билбэт гына үөрбүт Бахсырыйа нэһиилэ саҥа таһаарда: «Оннук-оннук Маппый кырдьаҕас» диэтэ мааны ыалдьыт. «Мин аныгы дьирикинэспит кыргыттары сөбүлээбэппин. Бу Алааппыйа курдук күөх оту тосту үктээбэккэ турар ууну долгуппакка тыа үөһүгэр үөскээбит кэргэҥҥэ наадыйабын. Оҕом барахсаны эттэҕэ үчүгэйин Бахсырыйа таптаабыт, хайҕаабыт хараҕынан ыалдьыты көрдө. Өйдөөх киһи көр тылыттан-өһүттэн да биллэр. Аргыс киһи үс бээдэрэ арыгыны киллэрэн остуолга ууран кылбатта, ону көрөөт Бахсырыйа ойон турда. Нохолоор, хотуктаар, булуустартан сыһыктары хостооҥ, оһохтору күөдүччү оттуҥ. Күтүөттээх кийиит хардарыта сөбүлэһэллэрин быһаарсан ол үөрүүтүгэр арыгыттан амсайа түһэн баран улахан күөстэр буһуохтарыгар киэһээҥҥи төрүт аһылык буолуор диэри дьиэлээхтэр ыалдьыттар остуолтан турдулар. Мааны ыалдьыт сири-дойдуну, дьиэни-уоту көрөр быһыынан тэлгэһэ аттыгар сис туттан хаама сырытта. Сайылык балаҕан иһигэр таһыгар хайыы-үйэ биллэрдик холуочуйбут Бахсырыйа оҕонньор дьаһайан ордоотуура иһиллэр. Кини баргыытаатаҕын ахсын чаҕар дьахталлар дьиэлээх ампаар икки ардыгар сыбыытыыллара хойдор. Мааны ыалдьыт тэлгэһэ аттынааҕы тиэрбэскэ аһаан курдурҕатар аттарын көрө турдаҕына аргыһа кэллэ. Доҕоор, мин ол хамначчыттар олорор балаҕаннарыгар сырыттым. Дьиэлээх кыыс туһунан бэҕэһээ биһиэхэ кэпсээбиттэрэ барыта кырдьык эбит. Ити күөх оту тосту үктээбэт, турар ууну долгуппат кыыһыҥ адьас илэ абааһы үһү. Хамначчыттар кинини кыыс кыскыйдаан диэн ааттыыллар эбит. Кингэ куһаҕанынан уоттуйбут таҥас кэриэтэ үһү. Кырбыйа диэн эмиэ сүр үһү. Сутуруга ыарын. сөҕөллөр. Хата сэрэн эрэ, эн өҥүс баскар ыалдьыттаарай, оо дьэ кэлэн-кэлэн кийиит да бөҕө түбэстибит ээ. Аргыс киһи күллэ. Бахсырыйа үбү-харчыны хаһааммат, наар сүөһүнэн сытыйа байбыт баҕайы үһү. Манна өр аараабатах киһи сөп этэ. Сөп-сөп. Бахсырыйа балысхан баайыттан быһаҕастаһа түһүөх баара. Мин маннык санаалаахпын. Бу кэмҥэ дьиэлээх оҕонньор сирэйэ-хараҕа ньалҕарыйан, тэмтээкэйдээн кэлэн мааны ыалдьыты моонньуттан кууста. «Күтүөт оҕом Баһылай барахсан бу тураҕын дуу, көрөн кэбис тулаҕын, бу барыта мин сайыҥҥы дьиэм-уотум, бу барыта мин сүөһүм-аһым, бастар бараммат баайдаах аһаатар аччаабат астаах кырдьаҕаспын, дэлэҕэ Бахсырыйа баай диэн ааттыахтара дуо? Дьэ билигин оҕолорбун күндүлүөм, Аһатыам, сиэтиэм, баскыттан атаххар диэри махтал буоллун, Маппый кырдьаҕас, диэтэ мааны ыалдьыт уонна илиитин кыннын санныгар уурда. Итиэннэ дьэ аҕалаатар аҕам, мин маннык санаалаахпын. Бу бачча улахан үөрүүлээх күммүтүгэр биһиги бэйэбит үһүө-төрдүө эрэ аһыырбыт кэрэгэй соҕус буолаарай? Эн оҕоҥ биһикки холбоһорбут да эн аҕаҥ ууһун, мин да аҕам ууһун бүтүннүүбүт үөрүүтэ-көтүүтэ буоллаҕа дии. Ол үөрүүнү-көтүүнү бэйэбит эрэ испитинэн бүтэрэрбит сатаныа дуо? Оннук ааттаах киһи кэлэн кэргэн кэпсэтэн баран кэччэнэн биир ыстабыл эти сиэппэтэҕэ, биир томурт арыгыны иһэрпэтэҕэ диэн дьон тыла-өһө иҥнэ Иҥиэ ээ, маннык түгэҥҥэ кэрэгэйдик туттар бука сыыһа буолуоҕа, хата хойутун хойут да кэпсээҥҥэ киирэр гына бар дьоҥҥун бар дьону аһатан-сиэтэн хаалыахха баар. Дьэ онон быһата мин халыымым таһынан 20 ынаах, сылгы сүөһүнү эһигиттэн иэс ылан өлөртөрөн дьону-сэргэни аһатарга быһаарынным. Аны күһүн эһиэхэ төлүүрбүн барытын биирдэ өрүс туруута үүрэн киллэрэн биэриэҕим. Туох диигин ону кырдьаҕас. Бахсырыйа толкуйдаан умса туран умса көрөн туран баран төбөтүн кэҕиҥнэттэ. Оо, ытык ыал ыччата барахсан, ыллыктаах санааны саҥардын, сөптөөх тыл эттиҥ, эйиэхэ иэс биэрбэтэхпинэ кимиэхэ биэриэхпиний, чэ, 20 сүөһүтэ ыл. Оччоҕо кырдьаҕас, ыраах-чугас отчут-масчыт дьоҥҥун барытын ыҥырталаа. От үлэтэ да буоллар маннык бэлиэ кэмҥэ биир күн, биир-икки күн тохтуу түстүн. Оннук буолбат дуо кырдьаҕас, оннук-оннук. Дьэ, Омоллоон олоҕун дьэргэстэй ыһыаҕын тэрийдэхпит буоллун, Маппый кырдьаҕас бу өрөгөйдөөх күн өйдүү-саныы сылдьаргар мин маны бэлэхтиибин Мааны ыалдьыт үрүҥ көмүс киэргэллээх курун устан Бахсырыйаҕа биэрдэ. Көр эрэ бу оҕобун, эчи үчүгэйин, чугас эргин Дыыдай баайга эрэ маннык баар. Онтукатын курданнаҕына саха тэҥэ суох буолан дөгдөҥнүүрэ. Билигин дьэ хайабыт киэнэ ордук эбит, диэтэ Бахсырыйа курун имэринэ-имэринэ. Чэ, мин баран дьаһайыым, көрөөрүҥ эрэ сотору манна киһи-сүөһү үллэҥнэс буола түһүөҕэ. Оҕом сөпкө санаа булбуккун. Маппый маалгын оҕотун кэргэн кэпсэппиттэрин турар-турбат барыта истэ үөрдүн. Кырдьык, сайыҥҥы күн тыа кэтэҕэр санньыйыыта Бахсырыйа баай олоҕор хотуттан-соҕурууттан, илинтэн-арҕааттан киһи-сүөһү тоҕуоруйан барда. Ходуһаттан быһа кэлбит отчуттар дьиэлэриттэн тиэтэлинэн хомуммут дьахталлар, атах сыгынньах оҕолор өтөрүнэн тэлгэһэлэриттэн тэйбэтэх оҕонньоттор эмээхситтэр мунньуһуннулар. Төһөлөөх да баайга маҥалайа хаммаат, хараҥа туол Хараҕа туолбат иҥсэлээх бахсырыйа күтүр хайаан маннык үлүгэр былдьаһыктаах күннэргэ бачча элбэх дьону ыҥыран ас-үөл тэрийэрин сөҕүү, бэркиһээһин бөҕө буолла. Кини оннооҕор соҕотох бэйэтин санныгар аанньа таҥныбат кэччэгэйинэн биллэр. Былыр-былыргаттан сыһыы муҥунан сыспай сиэллээҕи сырыырҕаппытын, хонуу муҥунан хороҕор муостаҕа холбообутун да иһин урукку өттүгэр кулут чаҕар дьонун аһатан абыраабыта суоҕа. Киһи өлбөккө эҥин арааһы да көрөр ээ, Бахсырыйаҕа ыҥырыллан ыалдьыттыахпыт диэн түһээн түүлгэ киирбэт этэ, дэстилэр оҕонньоттор. Дьоҕойон бэстилиэнэй тыһыынча туолаары гыннаҕа дуу. Улуус түҥкэтэх түгэҕэр тимирбит төгүрүк алаас урут хаһан да маннык байым аһы-үөлү, маннык өлгөм көрү-нары көрбөтөҕө, маннык дуорааннаах ырыаны-тойугу истибэтэҕэ. Итиннэ-манна субан биэлэри, байтаһын ынахтары түҥнэритэ көттүлэр, олор аттыларыгар сүрдээх улахан кутаалар өрүтэ үөмэхтэстилэр. Онно уһаты-туора көлөлөргө сыалаах этинэн бычалыйар олгуйдар, солуурчахтар ыадастылар. Тула сырдьыгынас үтэһэлэр кэккэлээтилэр, чугас кымыстаах чорооннор сүөгэйдээх ыаҕайалар субурустулар. Түһүлгэ-түһүлгэ ахсын бөҕөстөр күрэхтэстилэр, ыстаҥаһыттар ыллаҥнаттылар, быһыйдар сырыстылар, олоҥхоһуттар улуу бухатыырдарын охсуһууларын хоһуйан онолуйдулар, көрүдьүөс Ырыа манна күөдьэйдэ, чугдаархай тойук манна туойулунна. Сайыҥҥы түүн ааһан, саҥа күн тэгилийэ ойуор диэри алаас иһэ эймэнэн олордо. Күн соҕуруу эргиллиитэ үрүҥ балаҕан түлүк ууга баттатан ньимилийэн турда. Арыыны сүөгэйи, эти субайы иһиттээх куттунан, илиилээх түҥэттэн тарҕаһаннар түһүлгэлэр оннуларыгар хоруолаах хардаҕастар эрэ буруолуу сыттылар. Бахсырыйа баай уоруга өссө да уһукта илигинэ алаас уҥуоруттан саалаах-сэптээх уончаттаах киһи ойутан кэллэ. Кинилэри оннооҕор ыт үрбэтэ. Моонньугар мойбордоох ыт баара наһаа тотон моҥкурдаан ампаар күлүгэр аҕылыы сытта. Тугуй бу, тоҕо бачча үлүгэр элбэх сүөһүнү кэйгэллээбит бэйэлэрэй? Ат үрдүгэр олорон инчэҕэй сүөһү тириилэрэ хомуллубакка онно-манна сыталларын көрөн тойонноро киһи соһуйда. Сааҕытын бэлэмнэнин, дьиэни киирэн көрүҥ эрэ, аны икки киһи үөмэн дьиэҕэ киирээт төттөрү былтас гыннылар, утуйа сыталлар. Туруортааҥ, Түһэҥҥит бары киириҥ Ласхах курдук намыһах уҥуохтаах тойон дьиэҕэ киирбитэ хаҥас дьахталлар саҥардыы уһуктан сыыгынаһан эрэллэр эбит. Биллэриккэ бахсырыйа уһугуннаралларыгар кыһаллыбакка таҥастыын майырдыын утуйан курдьугуната сытар. Тойон тиийэн кэннинэн кинини эргилиннэри тарта «Маппый, уһугун!» Анарааҥыта кыһаллыбата арай арыгы кэҥсик сытынан саба тыынна, тойон кинини уолугуттан ылан илгиэлээтэ «Уһугун диибин дии!» Итиригэ өссө да ааһа илик бахсырыйа хараҕын аһан, иннигэр дыыдай баай кыыһыран кытаран турарын көрөн, түүл дуу, илэ дуу диэн хараҕын сиэҕинэн туора-маара хоттумахтаата. Маппый оҕонньор эн киһи сүөһүгүн тоҕо ныһыйдыҥ? Ыһыах, уруу, оҕобун кэргэн кэпсэттилэр. Кимнээх? Абааһылар дуо? Бахсырыйа ити абааһылар диэн тылы үөҕүүгэ холуйан, дыыдай илиитин төлө илгиһиннэ кыыһыран өйө арыый дьэҥкэрэн кэллэ. Боотуруускай киһитэ төрүт уус, ыччат, Баһылай. Манчаары дуо? Ханнык Манчаары? Өссө билбэтэҕэ буола олорор, дыыдай субу үрдүгэр түһүөхтүү тэпсэҥэлээтэ. Иллэрээ күн миигин халаан барбыт түөкүн илин, илин түстэҕэ диэн эккирэппиппит, бу акаарыга кэлэн күтүөттээбит эбит дии. Онтон Бахсырыйа курун өйдөөн көрөн, туох да бокуойа суох саба түһэн ону түлүтэ тардан ылла. Мин курбун курданан олорор эбит буолбат дуо бу дьиккэр. Дьиэни ампаары үчүгэйдик дьэгдьийиҥ, бу аарга аны кинилэри ханна эрэ саһыаран баран мин арыгыбын иһэн итирэн таралыйа сытара буолуо. Бахсырыйа туох ханнык буолбутун кэм да үчүгэйдик өйдөөбөккө туох да хоһооно суохтук үрүт үрдүгэр баллыгырыы олордо. Күтүөм, кыыһым, күтүөм. Хараҥа түүннэргэ кыһын түүн кии сыбахтаах силлиһэ хотонноох муус түннүктээх туруору балаҕан көмүлүөккэ умайан бүтэн эрэр хардаҕастар симириҥнииллэр. Оһох иннигэр икки киһи олорор. Биирдэһэ Манчаары, санныгар чараас быыһык саҕынньаҕы саба быраҕыммыт, өтөр кырыллыбатах бытыктара айаҕын икки өттүнэн аллараа түспүттэр. Иккиһэ кэтит дараҕар сарыннаах үрдүк эрээри соруйан кыччыы сатаабыкка дылы туттубут нүксүгүр киһи бу дьиэ баһылыга кыдамаһыт Кынаачай. Күһүн хаар түһүөҕүттэн Манчаары манна бу туора үрэххэ тойонун сүөһүтүн аһатан кыстыыр доҕоругар саһан олорор. Кини хотон уонна балаҕан икки ардыгар хос истиэнэ кэриэтэ оҥоһуллубут хоспох сыыстаах. Күнүһүн онно сытар, киэһэтин түүнүн туора киһи суох буоллаҕына балаҕаҥҥа киирэр, таһырдьа сылдьар. Манчаары икки тыһынан төбөтүн хам туттан тобугар умса түспүт, үөлэһинэн тыал үрдэҕинэ күрэҥ күл үрэллэн күдээрис гынан чохтор күөх төлөнүнэн эймэҥнии түһэллэр. Ол ахсын манчаары тарбахтарын быыһынан адаарыспыт баттахтара эмиэ хамсаан кэлэллэр. Өр буолбат чохтор төттөрү харааран бараллар умса түспүт киһи төбөтүн күл саба бүрүйэр. «Баһылаай, туох буоллуҥ бу?» диэтэ кыдамаһыт аргыый. Киһитэ хардарбата. «Түүн ыраатта, хардаҕас эбии быраҕабын дуу, үөлэһи бүөлүүбүн дуу?» Киһитэ эмиэ саҥарбата. Кыдамаһыт киһитин саннын таарыйда. «Баһылаай, утуйдуҥ дуу тугуй?» Манчаары төбөтүн өрө көтөхтө, тугу эрэ үрдүттэн түһэрэрдии аргыый илгистэн кэбистэ. «Утуйбаппын. Эн бэйэлээх туол үгэртэн маннык айылаах хом түһэн хоолдьуккун хоҥкуттун. Кынаачай, бу орто аан дойдуга туохтан да күүстээх санаа диэн баар. Санаа бөҕөҕө самнары баттатан олоробун, доҕоччуок. Эчикийэбин, эн диэтэх киһи санаа ахсын самнары баттата сырыттаххыный? Кыдамаһыт атаһым, миигин даҕаны ыалдьар этэ, тохтор хаана, хараастар санаата суох киһи диэтэҕиҥ дуу, тугун билэҕин, киһиттэн эрэ кэмчиэригэс, урааҥхайтан эрэ уйур, уйарҕааччы, саҕаттан эрэ санаарҕааччы баҕар мин буолуом. Кынаачай көмүлүгэр хардаҕаһы бырахта уонна киһитин көнньүөрдээри күө-дьаа буолла. Баһылаай, санааҕын саргылаах суолунан салайан кэбис, бүттэҕэ ол. Эттэҕиҥ эчи эриэккэһин Манчаары туран быыһык сонун олох маска бырахта. Кыдамаһыт диэки сэмэлээбиттии көрдө. Бары итинникпит. Бары бэйэбитин албын санаанан саататынабыт. Эһиил баҕар быйылгытааҕар үчүгэй буолаарай диэн ол күүтүүтүгэр сылдьабыт. Бары. Мин эмиэ. Хас сыл буолла мин тойоттору кытта турууласпытым, харчылаахтары кытта хатыспытым. Хас хаары ааста мин кинилэр кэтит самыыларыгар суон саалларыгар өһүөннээх батаспын үҥкүүлэппитим. Кинилэр үптэрин-астарын ый күдэн ыһыаҕа оҥорбутум. Туох туһа баарый онтон? Хамначчыт киһи хара хаанынан ытыыра халбарыйда дуо? Суох. Дьадаҥы соромуга солбонуйда дуо? Суох. Хата баттабыл өссө барҕаран иһэргэ дылы, атаҕастабыл эбии адаҕыйан иһэргэ айылаах. Ол туһугар мин этим-сииним сэймэктэммит хараҥа хаайы дойдуламмыт үһүбүн дуо? Итини барытын аттара санаатахпына, букатын тумнастан барыах курдукпун. Оо, ыаһыран түһэн хамнаабат, халбарыйбат да хараҥа түүн халыйбыт эбиит. Кэбис Баһылаай, наһаа кэмсинимэ, кэмиэринимэ. Кэмиринимэ, туох барыта туһата суох ааста диэн тугун тылай? Хас баай эн ааккын истэн салҕалаабытын, хас хамначчыты өлөр өлүүттэн өрө тарпыккын эн бэйэҥ да билбэккин. Билигин кыра, кыаммат эрэлэ диэн эн эрэ бааргын буолбат дуо? Кини өһүллүбэт өһүн ситиһээччи ким баарый эйигиттэн ураты? Ону санаа. Уоскута сатаама доҕоччугуом, иннибэр кыра даҕаны сырдык ыйдаҥаны көрбөппүн. Инним барыта хараҥа. Тиһэх күммэр диэри хараҥа, иннибэр түүнүктээх түрмэ, хараҥа хаайыы, онтон атын туох да суох. Манчаары балаҕан баҕанатыгар кэтэҕинэн өйөнөн хараҕын симэн турбахтаата. Онтон бэйэтэ бэйэтигэр кэпсиир кэриэтэ аргыый ботугураата. Ардыгар барыга барытыгар дайбаан кэбиһэн баран ырыых-ыраах тайҕа баһыгар дуу, түҥкэтэх үрэх төбөтүгэр дуу түһэн хаалыахпын баҕарабын. Доҕорум Кынаачай, сүбэлээ хайдах буолуо этэй кырдьык мин манна эмэ Ханна эмэ тоҥус сиригэр тиийэн атын ааты ааттанан бултаан-алтаан хам бааччы олордорбун, ойох ылан оҕо төрөтөн бур-бур буруо таһаардарбын, ама аҕыйах табаны кыайан ииппэт бэйэлээх буолуом дуу, булду даҕаны кыайан бултаабат бэйэлээх буолуом дуу, мин даҕаны итиити кичигэс дьолтон кыратык эмэтик тииһинэрим тоҕо сатамматый Кыдамаһыт көхсүн этиттэ, үөт түрэх ылан умуллан эрэр хардаҕаһы сууралаата. Уоскуй Баһылай, эн тоҕо миэхэ сүбэлээбэккин? Тоҕо мин ыйытыыбар хардарбаккын? Манчаары кыдамаһыт үөт түрэҕин сулбу тарданан холумтаҥҥа бырахта. Эппиэттээ, мин этэрим сөп дуу, сөтөҕөй дуу? Кынаачай Манчаары олоппостон түһэрбит сонун сиртэн ылан төттөрү уурда уонна орунун диэки хааман иһэн аа-дьуо эттэ: «Түүн ыраатты, утуйуох Баһылай». Манчаары төбөтүн ыга туттубутунан умса түһэн, холумтан таһыгар олорон хаалла. Кыһыл чохтор умуллан харааран бардылар, хараҥа улам ыаһыран, халыҥаан истэ. Аҕыйах хонугунан Кыдамаһыт Кынаачайы тойоно Баллай баай ыҥыртарда. Кыдамаһыт нэһилиэк киинигэр тойонун аах олохторугар үс хонукка үлэлээн төнүннэ. Кэлбит киэһэтигэр тугу истибитин, билбитин тоҕо-хоро кэпсээтэ. Ол кэпсээнин быыһыгар Хаахынай диэн дьадаҥы киһи соҕотох ыраахтааҕы сутаары гынан Ынахтааҕа сутаары гынан сайыҥҥы хамнаһыгар икки тиэйии от ыллардаан көрдөһө кэлбитин тойоно Баллай батан таһаарбытын аҕынна, ону хата ыаллара от иэс биэрэн абыраабыттар үһү диэн буолла. Манчаары итини истэ олорон били былыр кыра сылдьан Чоочоттон от көрдүү кэлэн баран үүрүллүбүтүн санаата. Утуйалларын саҕана кини кыдамаһыттан ыйытта: «Ол Баллайгыт быйыл отунан кырыымчык дуу тугуй? Аата бу киһи эттэҕин анарааҥҥыта сонньуйда: «Баллай ото уон сыл устата барамматах баҕайыта ини, сылтан сыл ахсын курулана турар, хата, кэлин сүөһү айаҕар укпат буолуо ээ, ханна баалларый олор?» Ону тоҕо туоһуластыҥ кыдамаһа сэрэхэчийбиттии көрдө: «Куттаныма, баллайга барыам эрэ суоҕа, ханналар диэтиҥ?» Балыктаах алаас илин уһугар, суол уҥа өттүгэр сүүрбэччэ от куруланан турар, бэйэм куруласпытым. Сарсыныгар Манчаары киил мас талыытынан чаачар уонна ох оҥоһунна, баһаам элбэх кыа булан хатарынна, өйүүнүн киэһэтигэр дьон утуйбуттарын кэннэ ыраах барардыы тэриннэ. Ону көрөн Кыдамаһыт ыйытта: «Ханналаатыҥ, Баһылаай? Түүн үөһүгэр диэри биир сиргэ баран кэлиэм». Кыдамаһыт Манчаары ох саатын сүкпүтүн көрдө уонна ааны бүөлүү турда: «Тугу хананныҥ? Билигин бэл кутуйах атаҕын суола хаарга бэчээт буолан түһэрин билэҕин дуо? Алдьархайы аҕалыаҥ, ааттаһабын!» Манчаары киһитин аймаммыт хараҕын быластаабыт салҕалас илиитин аһына көрдө, ол да буоллар утары хааман тиийдэ. «Куттаныма, Кынаачай, миигин биир да хара харахтаах, хаптаҕай кулгаахтаах көрүө-истиэ суоҕа, Туллук кыната таарыйбытын да саҕа бэлиэни хаарга хаалларыам суоҕа, эрэн» уонна киһитин аргыый халбарыччы анньан тахсан барда. Сарсыныгар Баллай баай балыктаах алаас кытыытынааҕы куруламмыт отторо умайан хаалбыттар үһү диэн сурук сурах иһилиннэ. Баллай нэһилиэгин тойотторун илдьэ тиийэн чинчийэ, тиҥсирийэ сатаабыттар үһү да букатын кыра да суолу-ииһи булбатахтар. Суол уонна Кээһиилээх оттор икки ардыларынааҕы 78 саһаан сир хаара адьас тыытыллыбакка ыбыраас турар үһү диэн дьиктиргээһин буолла. Ол киэһэ дьиэ аана хатаммытын кэннэ Манчаары хоспоҕуттан таһааран таһааран чаачарын умайан күлүбүрүүр оһоххо бырахта. Эн дуо? Кыдамаһыт кимтэн эрэ кистиирдии көмүлүөгү көхсүнэн хаххалыы турда. Хайдах? Хайдаҕын мин хантан билиэхпиний Манчаары сонньуйда. Арай кырдьаҕастар кэпсиир буолаллара. Умайбыт кыаны уһугар кыбытан ох ханна баҕарар тириэрдэр баҕайыта диэн. Онуоха Бэргэн Хара эрчимнээх тарбах эрэ наада үһү. Тойонуҥ үнүр өссө кэлэн көмөлөһөөр диэбит этэ буолбат дуо? Ону-маны истэ таарыйа сарсыарда хата онно барарыҥ дуу? Ээ, баран бөҕө буоллаҕа дии, тойон дьаһалын толорботум кэлиэ дуо? Дьиэлээх киһи үөрэ-көтө хардарда. Кыдамаһыт хамначчыттардыын күнү быһа оттор мас тиэйсэн, киэһэ төннүбүтэ тойон уоругар кэлии-барыы сүрдэммит, аатырбыт суордай ойуун кэлбит, бүтүн кыырар үһү диэн, бүгүн кыырар үһү диэн кэпсээтилэр. Киэһэ уот оттуллуута ойуун кыырарын көрөөрү үтүөлүүн-мөкүлүүн бары улахан балаҕаҥҥа симилиннилэр. Ыһыырынньыктары умулуннардылар, көмүлүөккэ ордон хаалбыт биир-икки хардаҕас эрэ барбах барыҥныы умайда. Саннын байаатынан охсуллар маҥан баттахтаах өтөрүнэн уу сыстыбатах хара сирэйдээх чокуллубут суордай ойуун кыырар таҥаһын кэтэн дүҥүрүнүүн кэпсэтэр курдук умса нөрүйэн уоһун иһигэр ботугуруу оһох иннигэр олордо. Дьэ кырдьаҕаас, ааттаах хомуһуннаах көрбүөччү ойуун аатыраҕын, көрүүлэнэн көр, балыктаахха ким уоту ыыппытый, эн аатыҥ эрэ аатта, ол маҕайаллааҕы кытта кэпсэтиини баҕас бэйэм кэпсэтиэм диэн кэтэҕэриин диэкиттэн баллай ыйыы-кэрдии биэрэ иттэннэри түһэн сытта. Эрэйгин үчүгэйдик төлүөм. Ойуун этигэн дүҥүрүн балаайаҕынан аҕыйахта таҕайбахтаат тохтуу түстэ онтон дьэ кыырын энэлийэн дьигиһитэн кутурутан кутуран онолуйан куйуһутан барда. Оһох уота умулла-умулла күөдьүйдэ, балаҕан иһэ хараҥара-хараҥара сырдаата. Эт тардар куйаха күүрэр үлүгэрэ буолла. Түүн үөһэ ааһыыта суордай тирии олбоххо токуруччу түһэн олорон бөтүөхтүү-бөтүөхтүү эттэ. Улаханнык сананан улуутук туттан үөһээ үрдүк айыылары өһүргэппит эбиккин. Ол иһин кыс хаар ортотугар кытарар бөҕөҕө кыайтарбыккын, куруламмыт отторгун курбуу чаҕылҕан түһэн кутаа уот буолан сиэбит. Ол иһин даҕаны туран эрэн бэйэтэ хайдах умайыа эбитэй? Болдьархайы. Ону кырдьаҕас көмөлөһүү, өһөргүммүттэри өһүллэр, кыыһырбыттары кыйдат, абыраа. Баллай куттанан бабыгыраата, онтон арыы холкутуу түһэн хамначчыттарыгар хаһыытаата: «Уотта оттохсуҥ, бэлэхтэ-туһахта бэлэмнээн аста-үөллэ астааҥ, чэй түргэнник!» Бу түүн Баллай уоругар үөһээҥҥи айыылар үрдүк ааттарыгар эмис эттээх халыҥ хаһалар олгуй бөҕө оргуйан бидилийбит. Кыдамаһыт дьиэтигэр кэлэн итини барытын Манчаарыга кэпсээтэ, анарааҥҥыта ону истэ-истэ өтөрүнэн күлбэтэҕин күллэ. Баллай ойуун кыырдаҕын сарсыныгар өйүүнүгэр эмиэ туһата суох умайан хаалыахтара диэн куттаммыт дуу, үөһээҥҥилэри өһүргэппитин алы гына сатаабыта дуу, эһиилгигэ иэс диэн куруламмыт отун үксүн дьоҥҥо түҥэппит. Инньэ гынан Хаахына эмиэ окко тииһиммит үһү, Манчаары туохтан да ордук онтон үөрдэ. Кини мэктиэтигэр олох маһын тула эргичийбэхтээн ылла уонна Кыдамаһыты санныттан кууһан туран эттэ: «Кыдамаһыт доҕоччугум, үнүр саамай сөп эппит эбиккин. Кэмсинэр, кэмиринэр сатаммат. Бу дойдуга Манчаары хайаан да баар буолуохтаах. Кини дьаадьыйар, күрэнэр бырааба суох. Үнүргү кэрэгэй тыллары мин эппэтэҕим, эн истибэтэҕим буоллун. Тыа суолугар Хаар соторутааҕыта ууллан, от-мас тыллан, саҥардыы көҕөрөн эрэр. Үрэхтэр, үрүйэлэр уулара аппа-хаспах аайынан, эниэ хайа быыһынан кылыгырайа сырыстылар, будулуйа сүүрүгүртүлэр, көтөр-сүүрэр саҥата тыаҕа, сыһыыга эймэннэ. Манчаары доҕорунаан Ньылык Уйбаанныын Байаҕантай сиригэр оһоҕос курдук эрийэ-буруйа субуллар ойуур суолунан айаннаан истилэр. Манчаары кубархай дьүһүннээх, уһун кыһыны быһа хотоҥҥо хос эркин оҥостон, былыттаах халлааҥҥа быкпакка, күннээх халлааҥҥа көстүбэккэ олорбута биллэр. Онуоха эбии сааһырбыта үгүс эрэйи-муҥу көрбүтэ сирэйигэр өтө көстөр. Дириҥ дьирбиилэр сүүһүн икки омурдун быһыта суруйбуттар. Ол да буоллар сааскы халлаан саймаархай салгынынан тыынан аан Ийэ дойдутун киҥкиниир киэҥ тайҕатын, унаар күөх сыһыыларын дуоһуйа көрөн санаата көнөн сүргэтэ көтөҕүллэн иһэр. Кини саһан кыстаабыт сириттэн Илин Хаҥаластан суут-сокуон хараҕын аралдьытан тэйиччи улууска тиийэн ороспуойдуурун саҕалыыр санаалаах. Ол иһин кинилэр бу төрөөбүт ыырдарыттан ыраах илин таҕыстылар. Манчаары салгыбакка хас тиит дыргыл мутукчатын сытыргыы, хас хатыҥ сииктээх сэбирдэҕин имэрийэ, хас көтөр дьырылас тойугун сэҥээрэ истэ. Кини хайҕаабыт хараҕынан тула өттүн субу-субу эргиччи көрдө уонна кэтит түөһүн тухары салгын толору эҕирийэн баран «Э-һэ-һэй!» диэн туох да хоһооно суохтук дуорааннаах дьэҥкэ куолаһынан эҥээриттэ. Аргыый Баһылай, дьон истиэхтэрэ, Ньылык доҕорун буойда. Уйбаан, көрүүй, бу айыллыбыт аан дойдубутун, иитиллибит ийэ буорбутун, хандалыга анаммыт хараҥа хаайылаах аатыран үгүс сиргэ үүрүллэн сырыттым да, маныаха холооннооҕу ханна да харахтыы иликпин. Оннугун оннук буолуо да, Ньылык этэн бүтүөн икки ардыгар эмискэ ойуур иһиттэн сирэйдэрэ туос сабыылаах икки киһи иннилэригэр сулбойон таҕыстылар. «Илиигитин өрө уунуҥ, хамнаамаҥ!» Биирдэһэ түүтэ бурҕаллыбыт олбохтоох, тырыттыбыт кычымнаах, ыҥыырдаах аты мииммит иккиһэ сатыы, таҥастара бэрт мөлтөх, Үрүт үрдүгэр абырахтанан эриэн буолбут ырбаахылаахтар, өҥүн сүтэрбит холто ыстааннаахтар чалбахха көҕөрө сытыйбыт ынах тириитэ олооччуну бэллэччи анньыммыттар, хайалара да саҥардыы отуччаларыгар сылдьар бэрт сытыы-хотуу көрүҥнээх сылбырҕа туттуулаах уолан дьоннор. «Кимнээхтэргитий?» аттаах киһи дьарыйардык ыйытта. Хаҥалас баайа Хапытыан Баһылайап, Ньылык, саамай абыраллааҕа буолаарай диэн урут түһэн сэлибирээтэ уонна Манчаары диэки кыҥнах гынна. Байаҕантай бастаахтарын кытта ылсыы-бэрсии төрүттүү кэпсэтэ баран, баран иһэр. Бастаахтарын кытта ха-ха-ха бастаахтар бастаахтары кытта кэпсэтиминэлэр аттаах киһи өһүөннээхтик күллэ. Ол эрээри маҥнай манна биһигини баһа суохтары кытта кэпсэтэргитигэр тиийэҕит. Доҕор, сааларын сэптэрин ылыталаах хамнаамаҥ Аттаах киһи хатыҥ уктаах тайыыны манчаары түөһүгэр тирээтэ. Сатыы киһи элэйэн элэйэн өнчөҕөр тиийэ сыспыт эргэ хотууру маска олордон батыйаҕа маарынныыры оҥостубут, онтукатын өрө туппутунан ньылык саатын батыйатын быаларын быһыта тардыталаан ылла. Манчаары соһуччу ойуурга туора ойутуох курдук санаан баран тохтоото, утары олорор киһитэ кинини ибир гыннар эрэ тайыытынан тобулу түһүөх айылаах. Итиэннэ кини бу дьону дьиибэргиирэ улаатан истэ. Кимнээхтэрий бу? Төһөтүн да иһин бу дьон аттаахтан кымньыытын, сатыыттан тайаҕын былдьыыр улахан суол ороспуойдара буолбатахтар, баайдар, тойоттор кинини сойуолата ыыппыт дьонноругар эмиэ маарыннаабаттар. Ол бэйэлээхтэр анаан ыыппыт буоллахтарына, ама эргэ хотуурунан сэбэдииһиктэр сааны саадаҕа булан биэриэ суохтар үһү дуо? Уонна оннук дьон тоҕо сирэйдэрин сапта сылдьыахтара? Ааһаа, бу тойоммут саата дьэ саада саа, батыйата батыйа да батыйа дии сатыы киһи Манчаары сэбин-сэбиргэлин хайҕаан саҥаллайда. Маннык саанан киһи тыыл кыыл бөҕөнү сиҥнэриэ этэ. Сыгынньахтанын, тас таҥаскытын устуҥ түргэнник аттаах киһи соруйда. Туттумахтааҥ, эһигини кытта ылахтаһар соло суох. Чэй, кимнээхтэргитий эһиги Манчаары ыйытта. Дьоммут, киһибит. Сатыы киһи хардарда. Киһи да ааттаах киһи да ааттаах буолар баҕайыта диэтэ Манчаары эйэ-дэмнээхтик. Аттаах киһи тайыытын туһулаабытын өссө ыкса кэллэ. Манчаарыбын. Эн, Манчаары соһуйан саҥаллайда. Мин, чэй түргэнник хамсаныҥ харыстаамаҥ. Баарылаһар тойотторго Байаҕантай баайдара булан таҥыннарыахтара. Хайдах-хайдаҕый доҕоттоор? Манчаары тиэйиҥин утары олорор эбээт, Ньылык Уйбаан өрүт бэбээрэ түстэ, дьиҥнээх Манчаары. Түксү, дойҕохтоомо, акаарылары албыннаары олороҕут дуо, аккытыттан түһүҥ. Бэйэри доҕоттоор, Манчаары саҥаран истэҕинэ аттаах киһи кинини тайыы кырыытынан иэдэскэ таарыйда. Айыкка эрэ атас, Айыкка эбит дуо, кэһэй? Ити диэн өссө кыра, эн саллар сааскар суоҕу суоҕуй дьадаҥыны соноппутуҥ, кыраны кыамматы кырбаабытыҥ элбэх буолуо. Мин түксү сыгынньахтан Манчаарылаах түһэн тас таҥастарын уһуллулар, анарааҥылар били тырҕаллыбыт ыҥыырдаах аттарын көнтөһүн ньылыкка туттардылар, бэйэлэрэ кинилэр аттарын эрбиир мииннилэр таҥастарын төргүүлэннилэр. Байаҕантай баайдарыгар илдьит буолуҥ, диэтэ били бастакылара. Ахсым атынан суол бадараанын ыһыахтатан тэллэкэччитэ сылдьан, бачча тухары баттаабыттара таҕастаабыттара иэстэниллэр кэмэ кэллэ. Күүтэн олордуннар, диэтэ иккиһэ уонна кэлбит сирдэринэн ойуур иһин диэки ойута турдулар. Бу ыттары ньылык үөҕүстэ. Сор суолланыах сордоохтоор, Манчаары кытаран тахсыбыт иэдэһин аргыый ньууххана-ньууххана санаарҕабыллаахтык батыһа көрөн хаалла. Барахсаттар ханна эрэ тиийэн хаптараллара буолуо ээ. Аат аһыныах сир баппатаҕа. Атын киһи аатынан ааттаммыт буолу буолаллар. Ньылык сулбуруйаары хаайар баккытын бобо тутан туран кыһыйан сиргэ иһиллээтэ. Ханнык да мүччүргэнтэн ньылбы көтөр сылбырҕа бэйэлээх этиҥ. Ол бэйэм бүгүн илииҥ-атаҕыҥ дьэ баайылынна дии. Талаттаран суол ортотугар кус сыгынньах суос сатыы туран хааллыбыт. Били умнаһыт бурдугун тыал көтүппүтүгэр дылы. Санаарҕаама Уйбаан, Баай байаҕантайдар таҥыннарыахтара, саа гиэнин бастыҥын сааланыахпыт, ат гиэнин ахсымын мииниэхпит. Манчаары сирэйэ-хараҕа уоттанан, уйуһуйан кэллэ уонна талаабыт дьон барбыт сирдэрин диэки сааскы чэлгиэн салгыҥҥа тыалыран куугунуу турар улаҕата туората биллибэт халыҥ тайҕа түгэҕин диэки далайда. Манчаарылар эбээт ити, манчаарылар! Көтө тур хотугу хотой Манчаары хаатыркаҕа ууруллан Охотскайга кэлбитэ сэттэ ый буолла. Манна бу киэҥ дуол кыраай барҕа баайын сүүрдээн, сиэн олорор Россия уонна Америка акционердарын компанията баар. Ол компанияҕа Романов ыраахтааҕы аймахтара кыттыгастаахтар, онон бары барыта күн судаар үрдүк аатынан дьаһайыллар. Инньэ гынан компания суруйда да сокуон, кини эттэ да толоруллар, ама ким утары барыай үрүҥ ыраахтааҕы ытык ыйааҕын. Компания туус собуоттаах уонна таас чоҕу хостуур рудниктаах, хаатыркаҕа ууруллубуттар онно үлэлииллэр. Манчаары таас чох шахтатыгар сылдьар Туох үгүс дойҕоҕо кэлий, үлэ ыарахана, ас кэмчитэ, көрүү-истии кытаанаҕа диэн манна баар. Хандалыларын түүннэри-күнүстэри уһулбаттар, таачыкаларыгар тимир сыабынан тиһиллэ сылдьан үлэлииллэр. Кыайбакка охтубут кырбаныы ынырыгар түбэһэр, кырбалы тулуйбатах өлөр, өлбүтү собулҕа кэриэтэ туора соһон илдьэн дьаамаҕа быраҕаллар. Онон бүтэр. Хаатыргалаахтар үксүлэрэ кырдьык да бар дьон иннигэр ыар буруйу оҥорбут дьон. Кинилэр бэрт кыраттан да сылтаан хааны халытартан, тыыны быһартан иҥниэ суох быһыылаахтар. Манчаары чэбдигэ чэгиэнэ бэрт буолан бу ынырык услуобуйаны тулуйан сырытта. Ол эрээри ханнык да киһи кыра эмэ эрэл сыыстаах буоллаҕына тыыннаах сылдьар. Оттон кини иннигэр быыкайкаан даҕаны эрэл кыыма кылам гыммат. Хайдах мүччү туттары, кини бу үлүгэрдээх үрдүк тимир үөрбэ олбуордаах хаайыыттан, хайдах уһулуой бу илиитин-атаҕын таҥнары тардан чэҥкээйилээбит дьэбиннээх хандалытын. Хаатыркалаахтар үгүс харабыллаахтар, кинилэр бары талбыт кэриэтэ сыаптаах ыт курдуктар. Билбиттэрэ эрэ диэн күргүйкөбү, хамаанда, нагайка, сутурук. Олор быыстарыгар биир оҕонньор баар, нуучча оҕонньоро. Төбөлүүн, сыҥаахтыын, сэҥээлиин, бэл диэтэр моойдуун кытары. Күрэҥ түүнэн саба үүммүт киһи, ити түү быыһыттан сүүнэ улахан кып-кыһыл сынтаҕар мунна эрэ быгар. Кини атыттар үгэстэринэн хаһыытаабат-ыһыытаабат, төттөрүтүн букатын саҥата суох. Сууккаҕа биир эмэ тылы төлө ыһыктаран истэллэр. Ол оннугар кини сутуруга ыарынан биллэр, кыыһыртаххына тугу хоргутуоҥуй? Сааһыары хаар улуута Манчаары бу харабыл оҕонньор атын хаайыылаахтардаҕар киниэхэ арыы уратытык сыһыаннаһарын бэлиэтии санаата, үлэҕэ анаталааһыҥҥа киниэхэ арыычча чэпчэки соҕуһу биэрэ сатыыр. Кинини атыттар курдук ыкпат-түүрбэт, кырбаабат. Сырыы ахсын Манчаары баҕар бүгүн түбэспиччэ маннык буолбутун улахан дьаалы кэриэтэ саныырым эбитэ дуу диэн саарбахтыыр. Ыар үлэҕэ күнтэн күн ааһаан истэ, ити ахсын Манчаары дьиктиргиирэ уурайыахтааҕар эбии бэргээтэ. Оҕонньор тугум диэн кинини аһыныан сөбүй? Арай биирдэ түүн эстэ сылайбыт дьон никсик сыттаах хаамыра титирик муостатыгар сылбахтанан утуйбуттарын кэннэ харабыл оҕонньор банаардаах киирэн кэрийэн көрүтэлээтэ. Ол сылдьан уһуктаҕас Манчаарыга хараҕа иҥиннэ. Мөҕөрө буолуо, диэн Манчаары истиэнэ диэки эргилиннэ. Оҕонньор биллэ-биллибэттик көхсүн этиттэ, остуол да олоппос да буолар дүлүҥҥэ олордо. Ким, туох киһигиний? Оҕонньор аргыый ыйытта. Сахабын. Сахаҕын билэбин. Кимҥин туоххун ыйытабын? Ороспуойгун дииллэр. Кимнээх? Манчаары бу ыпсыбыт уостаах, ымыттыбатах бэйэлээх харабыл тоҕо айаҕа аһыллан бачча үгүс тылы саҥарбытын бэркиһээтэ. Кини эргиллэн көрбүт оҕонньору бүк түһэн түөрт муннуктаах боробулуоха тутаахтаах аатыгар эрэ кылаҥныыр банаарын эргичиҥнэтэ олорор. Эйэҥнэс барык-сарыкка халыҥ көхсү өссө кэтирээн Инчэҕэйинэн аллан таммалыыр хара истиэнэни бүтүннүүтүн күөнтүүргэ дылы. Чоочолоох, ол кими баай, кинээспит уонна суут тойоттор уонна Манчаары туох диэн хардарыан булбата оҕонньор эргиллэн бар түү быыһыттан кинини утары көрдө. Дьонуҥ-сэргэҥ Манчаары төбөтүн хамсатта суох, дьоммун-сэргэбин атаҕастаабыт аньыым суох. Оҕонньор биллэ-биллибэттик төбөтүн кэҕиҥнэттэ. Алҕаһаабатах эбиппин. Эн кинилэртэн атыҥҥын. Кини сааскы көмүөл урусхалыныы сылбахтана сытар дьону ыйда уонна аны хаһан да туттайбат гына хараарбыт ытыһынан Манчаарыны санныттан таарыйда. Кэпсээ. Тугу? Барытын, дойдугун, дьоҥҥун, бэйэҥ тускунан. Хаатырга хаайыылаахтара дьулайа көрөр харабыл оҕонньордоро бу адьас күүтүллүбэтэх өттүнэн аһыллан көстүбүтүттэн Манчаары улаханнык долгуйда. Долгуйарын сэргэ өтөрүнэн уйадыйбатаҕын уйадыйда. Туора харах көрөрүгэр оҕонньор эр киһилии холус таарыйыыта киниэхэ дьикти сылаастык сүрдээхтик истиҥник көһүннэ. Аҕа оҕотун арай итинник таарыйар ини Манчаары үгүс ый устатыгар мустан муунтуйбут санаата бүтүннүүтэ түмүллэ түһэргэ дылы гынна уонна ону бу аҕа кэриэтэ аламаҕайдык көрбүт оҕонньор иннигэр тоҕо-хоро кэпсээн кэпсиэн баҕаран кэллэ. Онно Саха сиригэр Манчаары хоту истиэнэни ыйан кэбистэ. Кыыдааннаах чыскаан кыһын диэн онно баар, саргылаах самаан сайын диэн онно баар, Оннук дьикти кыһын, оннук кэрэ сайын атын ханна да суох. Биһиги халыҥ хара тыа тулалаах алаастаах этибит. Арыылаах диэн, аҕам эрдэ өлбүтэ. Ийэбинээн иккиэйэҕин бур-бур-буруо таһааран ыал буолан олорбуппут. Дьэ ити курдук кини хайдах бэйэлээх дойдуга төрөөн-үөскээн, күн сырдыгын көрбүтүн, ол дойду отчут-масчыт дьоннорун-сэргэтин туһунан Чоочо баай сирэйэ-хараҕа суох баламат батталын, атаҕастабылын хайдах киниттэн сылтаан очурга охсуллубутун тэхтиргэ тэптэрбитин хайдах дьадаҥы аймах үйэ-саас тухары өһүллүбэт өһүн-сааһын баай-тот тойот бииһиттэн иэстэһэр суолга туруммутун туһунан барытын түөрэ, түөрэ кэпсээтэ. Кэпсээтэ сааһын тухары алаһа дьиэ аал уотун сылааһын билбэтэх алдьархайын, холоонноох доҕордуун ыал буолан олорботох хомолтотун, эдэр эмньик сааһын эккирэтиигэ бүтэрбит эрэйин, үйэтин тухары үүрүүгэ сылдьыбыт үлүгэрин, түптээн тохтуур сирэ түүнүктээх түрмэ, анаан аарыыр сирэ хараҥа хаайыы буолбут абатын. Кэпсээн бүтэн күһүҥҥү сайылык кэриэтэ хайдах эрэ ис-иһиттэн кураанахтыйан, чэпчээн, манчаары хаамыра хараҥа үрдүн көрөн сытта, хараҥа үрдүн. Оҕонньор уруккутун курдук хамсаабакка бүк түһэн олордо. Банаар умуллуохтуу, симириҥнии-симириҥнии тиллэн кэлэр төлөнө кини хоҥкуйбут түү төбөтүн сырдатан ылар. Араас хаһыҥырааһын, ыҥыраныы быыһыгар арыт кыланарга, арыт күлэргэ, арыт ытыырга маарынныыр саҥалар иһиллэн ааһаллар. Кинилэр ол үгэстэрэ, инньэ диэччилэр, ороспуой түөкүн, мин эмиэ эдэр этим эн курдук оҕонньор кэһиэхтээх күөмэйэ бөтө-бөтө бахардьыгынаата. Таптыыр кыыстааҕым, Устя, адьас оҕо, саҥардыы 17-тин туолан эрэрэ, биһиэхэ помещик баара, эһиги этэргитинэн баай тойон, Устя ол помещик сэмсэтэ буолта, Саатын уйумуна сарсыныгар көҥүскэ түһэн өлбүтэ. Мин помещиктан иэс ситиһэ тиийбитим, онтукам куоракка күрээбит этэ. Абабар имениетын уоттаабытым, ол иһин хаатыркаҕа ыыппыттара. Онтон ыла бу сылдьабын. Ох, бу дойдуга дьадаҥы киһиэхэ барыта дэлэй, үлэ, кыһалҕа, таҕыстаныы, оруоска, хаайыы барыта. Арай киниэхэ кырдьык диэн суох. Дьол диэн суох, букатын суох. Күрүлүүр күнүс банаарданан да көрдө, булуоҥ суоҕа, оннук тука. Банаар сыыгыныы түһэ тумуллан хаалла. Үөһэттэн бараак үрдүттэн хараҥа хойдон-хойдон баран ньимси түспүтүн курдук буолла. Туох да көстүбэт ытыс таһынар ыас хараҥата, арай тимир эрэһиэҥкэлээх түннүк омооно эрэ барбах туртайар. Хатырыктыйбыт хатыылаах илии манчаары оҥ кумалын булан ыга тутта. Уолчааныам, түөһэйбит киһи тылын истимэ, эн өссө да эдэргин, ким билэр баҕар эн дьолгун булуоҥ, эрэлгин эрэ сүтэримэ мин курдук. Тохтуу түһэн баран ыраахтан аан диэкиттэн сибигинэйэр саҥата иһилиннэ. Утуй, түүн ыраатта, сарсыҥҥы күн диэн эмиэ баар. Ити түүнтэн ылата оҕонньор Манчаарыга сыһыана өссө тубуста. Эмиэ уруккутунуу төһө да сөҥүөрэн сырыттар килиэп ыты ыстабыллааҕын, миин хойуулааҕын наар киниэхэ биэрэ сатыыр, атын хайалаахтар ардыгар бэл күнүүлээн сынньыллар буоллулар. Хаар ууллан сүүһүнэн сүүрээннэр үрэхтэр өрүскэлэһэ-өрүскэлэһэ үмүөрүһэн киирэн Охотскай муора баараҕай баалларынан балкыырдана оонньоото, түрбэ долгуннарынан түүрүллэҥнии сытта. Хараара харыарбыт тыа көрдөрө көрдөрбүтүнэн көҕөрө намылыйан барда. Хонуу, сыһыы ньуура сибэккинэн симэнэн эгэлгэ өҥүнэн дьэримнээтэ, сир-халлаан бүтүннүүтэ сүүрэр атахтаах, көтөр кынаттаах тойугунан туолла. Күн сыралҕана хонон турдах аайы күүһүрэн истэ. Ол ахсын Манчаары аһыырдыын ахсаата, көрүҥнүүн дьүдэйдэ. Биирдэ эмэ түүн утуйа-утуйбат иккэрдинэн түлэй-балай түһэн сыттаҕына үрдүгэр билэр хардьыгынас саҥата иһилиннэ. «Ыалдьаҕын дуо?» Суох, туох буоллуҥ оччоҕо киһи аатыттан ааһан эрэҕин, маннык сырыттаххына аны күһүн от-мас хагдарыйарын көрүөҥ суоҕа. Билэбин, өр үйэтэ суохпун. Туох буоллуҥ диибин ээ, оҕонньор кыыһыра быһыытыйан ыйытта. Ону истэн дайан хайыаҥый, онуоха килиэп хоруоската да, миин хоймоҕо да кыайан туһалаабат. Эт, Ээ, аҕаккаа, ити хайдах эрэ төлө көтөн тахсыбыт аҕаккаа диэн тылтан бэйэтэ да соһуйан Манчаары аахпара түстэ. Аҕаккаа, Манчаары үөһэ тыынан кэбистэ. Дойдубун ахтарым бэрт, күнүс мэлдьи кулгаахпар сахам сирэ саҥарар, түүн мэлдьи харахпар сахам сирэ көстөр. Оо, төрөөбүт буор ахтылҕана диэн сүрдээх да эбит. Дойдугар төннүөххүн баҕараҕын дуо? Баҕарарым диэн кыра, күн сырдыгын көрөрүм тухары дойдубар умсугуйарым, дьулуһарым, уурайыы суох быһыылаах да, онно туох тиэрдиэ баарай мин сордооҕу. Манчаары уотунан умайар төбөтүн соломоҕо умса анньан сытта. Өтөр хаамыра аанын күлүүһэ халыр гына хатанна. Хас да хонук ааста. Киэһэ хойут сааскы күн киириитэ үлэлэриттэн төнүннүлэр. Манчаары түрмэ олбуорун иһигэр дьонтон тэйиччи Сабаарынаҕа олордоҕуна харабыл оҕонньор кэлэн аттыгар тохтоото: «Тугу одуулаһаҕын? Кустары. Ол биир үөр моонньоҕон барда, хоту, мин дойдубар», диэтэ Манчаары хандалыттан хандалытын халырҕатан халлааны ыйа-ыйа сайыспыт, санаарҕаабыт куолаһынан: «Ханна?» оҕонньор чарапчыланан одуулаһа сатаата. «Көрбөппүн, туман курдук, көрөр кэмим ааспыт быһыылаах». Онтон Манчаарыга эргилиннэ уонна дьарыйар кытаанах куолаһынан эттэ: «Эн аһаа, күүстэ-уохта мунньун, мэ маны» кирпииччэ кэриэтэ ыарахан килиэп быһаҕаһын быраҕан биэрдэ итиэннэ эргиллэн бара турда. Манчаары муодарҕаан кэнниттэн батыһа көрөн хаалла. Эмиэ хас да хонук ааста, чох хостооһунуттан нэһиилэ сыһыллан кэлбит хаайылаахтар үтүрүһэ-үтүрүһэ хаамыраларыгар хаамыраларын былдьастылар. Харабыл оҕонньор Манчаарыга хаайыы олбуорун иһин харбаа диэн сиппиир туттаран кэбистэ, буруйдаммыт хаайыылаах эбиилик үлэҕэ тиксэр. Ол кини соро. Манчаары хаамыратын сииктээх муннугар охтон түһэн сылайан, дьаралыйар этин-сиинин сынньата охсуон төһө да баҕарбытын иһин, хайыыр да кыаҕа суох сиппииринэн дайбааттаан тыы сырытта. Им сүтэн барда да кинини букатын умуннулар быһыылаах. Ким да кэлэн быстыбата үлэтэ бүттэр да кэлэн босхолуу иликтэринэ кини барар бырааба суох. Хараҥа хойдон сир-халлаан силбэһиитэ кистээн бараак кэтэҕэ сынньана олордоҕуна оҕонньоро тиийэн кэллэ, Манчаары буруйдаммыттыы сиппиирин үрдүгэ түстэ. Тохтоо, аргыый кылырҕаа, иһит оҕонньор сөбүлээбэккэ обордьугунаата, онтон тохтоон туран түһэн тохтоон тура түһэн тула өттүн көрүннэ уонна нөрүс гынан сибигинэйдэ: «Көрүөххүн саныыгын дуо, дойдугар?» «Оо, оо!» Манчаары уһуутаан кэбистэ итиэннэ атаҕын илиитин хандалыларын тимир үөрбэнэн хоройор үрдүк олбуору көрдө. «Хайдах? Чэ сөп, хандалы мин кыһалҕам. Ол кыайтарыа. Саамай кылаабынайа олбуор иһиттэн тахсыы. Куйаас буолан бүгүҥҥэттэн ыла хаамыралар ааннара аһаҕас хонуохтара. Күлүүс оннугар аан аттыгар харабыл олоруохтаах, ити эмиэ кыайтарар суол, бараактан тахсан олбуор манабылларыгар биллэрбэккэ нөҥүө түһүөххэ наада. Ол эн кыһалҕаҥ. Хайдах кыайан бачча үрдүгү Манчаары дьулайан бэл саҥата ситэ тахсыбата. Кыайтарыан сөп оҕонньор сабаарына буорун хаһыйан сонос соҕус көлөппүнэ өтүүнү ылла. Көр бу төбөтүгэр кирпииччэ баайыылаах. Маны ол икки тимир үөрбэ иккэрдигэр түбэһэр гына быраҕыаҥ. Сэрэнэн улаханнык тыаһаабакка уонна тохтоон иһиллээн баран бу өтүүнэн өрө хатаастан тахсан уҥуор түһэн бүттэҕэ ол сөп-сөп Манчаары быдан атын сэргэхсийэн кэлбит куолаһынан хардарда мантыкам манна сытыа итиэннэ манна солуурчах кистиэм суолгар наада буолуо оҕонньор өтүүтүн төттөрү көмнө хайа туох диигин оо оо аҕакка чэбиттибит суохтуохтара барыах оҕонньор бараак айаҕар чугаһаан иһэн тоҕо барда хаампахтаа түргэнник диэн Манчаарыны көхсүттэн умсан анньыалаата көһүттэххэ күн-түүн уһуур бытаарар Манчаары кэтэһэригэр кэлтэгэй буолла үлэхтээх кэм кэлэн быстыбата арыт оҕонньор харабыллаабат түүнэ түбэһэр арыт иккиэ буолан хаалаллар Манчаары тугу эмэни билээри тугу түгэн буллар эрэ оҕонньор сирэйин-хараҕын кэтэһэр да туһа суох анарааҥыта били Киэһээҥҥи хараҥаҕа кэпсэтии букатын да суоҕун курдук туттар, төттөрүтүн хата биирдэ-иккитэ сутуругун ыарын биллэрдэ. Хайдах баҕайыный, ама диэн Манчаары мунчааран муҥнана сырытта. Ол сылдьан биирдэ шахтаҕа таас чохтоох таачыканы анньан кистэҕинэ оҕонньоро утары көрсөн имнэннэ. Утуйуоххут иннинэ дежуркаҕа тахсаар диэтэ аргыый. Киэһэ хаамыраларга уот умуллуута Манчаары үлэхтээх сиригэр таҕыста. Оҕонньор соҕотох олорор эбит, кинини көрөөт ойон турда. «Варнак, тоҕо кэллиҥ? Нагаайка наада, мин эйиэхэ көрдөрүөм дии-дии хараҥа муннукка үтэйдэ нагаайкатынан салгын охсуолаан лачырҕатта итиэннэ сүр сылбырҕатык Манчаары хандалтын устан саҥаны кэтэрдэн баран сибигинэйдэ итинтикэҥ быһа аалыллан бэрт кыраттан иҥнэ сылдьар булгурута тутан устан кэбиһээр иккис харабыл сокууска була барда кэллэҕинэ итирдиэм охтон утуйдаҕына Банаарбын умулуннарыам, оччоҕо тахсан бараар, билигин төнүн. Нагаайка тыаһа эмиэ лачыргыы түстэ. Түргэнник камераҕа. Манчаары муннугар ылычып сытта. Сүрэҕэ муҥнаах иччитин иннинэ көҥүлгэ төлөө көтөн тахсыахтыы бип-битиргэс. Бириэмэ буоллаҕына бытааннык сыыллар. Кутуйах хаамытынааҕар бытааннык. Көрүдүөргэ харабыллар олорор сирдэрин диэки саҥа-иҥэ Улам хойунна, хам-түм оҕонньор көөҕүнүүр, наар иккис харабыл айдаарар, өтөрүнэн тохтуох чинчитэ биллибэт, Манчаары абатыгар хабырынан ылла. Ама табыллыа суох муҥа дуо? Хаамыра итиитиэн, салгына куһаҕаныан, киһи тумнастыах айылаах. Кини бачча хонук тухары манна хайдах тулуйан сыппыт бэйэтэй? Кэмниэ кэнэҕэс саҥа-иҥэ ах барда. Манчаары ааны супту одуулаабытынан өссө да өр сытта. Кэнин дьэ уот ньимис гынна. Ыас хараҥа буолла Манчаары хандалыларын булгурута тутуталаан сэрэнэн тыаһа суох устан уурда, кэриэстэннэ уонна көрүдүөргэ тахсан аргыый сыбдыйан тас ааҥҥа чугаһаан иһэн киһиэхэ кэтиллэ түстэ. «Һуу!» Манчаары соһуйан саҥалайда, аргыый оҕонньор сибигинэйдэ. «Чэ бар! Оттон эн, эйигин арай Буоллун, олоруохпун олорбут киһибин, мин туспар кыһаллыма. Манчаары саннын ыарахан илии ыгыта туппахтаата, сатаатар ааккын эт, сааһым тухары саныы сылдьыахпын. Аата суох харабыл ыппын. Хаайыылаахтар түү сирэй дииллэр. Оҕонньор тугу эрэ ыйыстан эрэрдии күөмэйэ тыаһаата. Эдэр эрдэхпинэ Егорша дииллэрэ, бадаҕа Устя, Егорушка диирэ. Быраһаай, аҕаа, Дьөгүөр сээ, Манчаары сыста түстэ. Оҕонньор кинини арааран тас аан диэки үтэйэ аста. Бар, көт дойдугар, тиэтэй. Сарсыарда түрүлүөн бөҕө буолла, алдьаммыт хандалыны булан бастаан хаайыылаахтар айдаардылар, ол айдаан харабылларга тиийдэ, харабыллар командирдарыгар тыллаатылар, онтон түрмэ начальнигар тиэртилэр. Начальник тэлэкэччийэн кэлиитигэр күн үөһэ ойдо, көрдөөн Манчаары олбуор нөҥүө түспүт өтүүтүн буллулар, харабыллар итирэн утуйан хаалбыттара билиннэ, кинилэр чинэйиэхтэринэн чинэйэн абатыгар Абаттыгар төттөрү-таары хааман дьарбылдьыйар начальнигы батыһа көрө турдулар. Начальник харабыллар иннилэригэр тохтоото. Ыттар, ыт куотан эрэрэ эрэри көрдөҕүнэ үрүөхтээх, эһиги үрбүккүт ханна баарый? Үөрүйэх сутуругунан түҥнэритэ охсуталаата уонна тахсан иһэн харабыл этэрээтин хамандыырыгар хаһыытаата. Эккирэтиҥ, ситэн ытан кэбиһиҥ. Харабыл оҕонньор тоһоҕос тиис тостубутун силлээн кэбистэ итиэннэ уоһун иһигэр ботугураата, ситэн бэркит, көтө тур, хотугу хотой. Нуучча. И в пору ту я за походной чарой беседовал с Василием Манчарой. Матвей Александров уон тохсус үйэ бастакы аҥара. Таатта сиригэр Манчаары хара тыанан айаннаан иһэн биир кыракый алааска киирдэ. Алаас иһигэр туох да биллибэт киһи-сүөһү баар быһыыта көстүбэт. Онтон турбахтаан одууласпыта арҕаа уһуктан, ойуур саҕатыттан чочумча буола-буола күөх буруо унаарыйан тахсар. Отчуттар буоллахтара дуу, булчут күөстэнэр дуу дии санаан Манчаары ол буруо диэки ойуурунан барда. Ол туһа буоллаҕа диэн алааска киирбитэ, аарыма хатыҥ анныгар отуу баар эбит. Манчаары онно чугаһыан икки ардыгар киһи атаҕын тыаһын истэн отууттан биир киһи ойон таҕыста. Манчаары соһуйан тохтуу түстэ, хоп-хойуу сулардыы бытыктаах, улахан хонтоҕор муруннаах нуучча кини иннигэр турар. «Хаһаах, миигин көрдүү сылдьаллар быһыылаах» диэн Саныы түһээт Манчаары саатын санныттан сулбу тардан ылла. Анараа киһи эмиэ дьиктиргээбиттии утары көрөн турда, онтон илиитинэн сапсыйа-сапсыйа «Кэл манна кэл!» диэн сахалыы олуттаҕастык саҥаран ыҥырда. Кинилэр иккиэн утарыта көрсөн өстөөхтөрүн дуу, иллээхтэрин дуу билбэккэ турдулар. «Эн хаһааххын дуо?» Манчаары ыйытта. Анарааҥыта күлэн кэбистэ уонна төбөтүн илгистэ-илгистэ «Суох» дии-дии «Туоһум бу баар» диэбиттии отуутун диэки икки илиитин нэлэс гыннарда. Манчаары өйдөөн көрбүтэ кырдьык даҕаны казакка туоҕа да маарыннаабат эбит, саа-саадах баара биллибэт, хата хотуур, кыраабыл, кыстык көстөр уонна отуу иннигэр дэһээтинэ аҥарын курдук сир охсуллан сытар. Оттон нуучча буоллаҕына байыаннай таҥаһа суох, көннөрү отчут курдук тирэҥсэлээх, сиидэ сырбаахылаах, охсуллубут от киһини намыратар, уоскутар сылаанньыгас Кэрэ сытыттан дуу, бу нууччаламаҕай көрүҥнээҕиттэн дуу Манчаары кыргыһарга тэриммит санаата ахсаан мөлтөөн барда. Нууччата сүр ис киирбэхтик мичээрдээн кэбистэ, онтон эмиэ ытыһын нэлэс гыннаран отуутун диэки ыйан баран «Кэл, доҕоор, кэл» диэтэ. Манчаары кэҥии түстэ, саатын илиитигэр туппутунан отууга барда. Нуучча кутаа аттыгар кэлэн дүлүҥ мас үрдүгэр олордо уонна Манчаарыга сэргэ сытар дүлүҥү ыйда. Олор кэпсиэ. Кэпсээн суох, Манчаары олордо, эн кэпсиэ. Кэпсээн элбэх, нуучча көхөҕө турар чаанньыгын анныгар мастарык чөмөхтөөн биэрдэ. Сааҕын ууран кэбис, туохтан куттанаҕын, эн хантан сылдьаҕын? Бултуу сылдьабын. Ханна олохтооххунуй? Оттон эн кимҥиний? Манчаары хардара ыйытта. Мин дуо, мин, чэ, Николай да буолуум. Хантан кэлбиккиний? Эй, ыраах, ыраахтан, нуучча үөһэ тыынан баран, соҕуруу диэки сапсыйан кэбистэ. Соҕуруу дойдуттан, ссылкаҕа кэлбитим. Мин государственнайбын. Судаарыскайбын даа? Манчаары омунугар уҥа илиитигэр тутан олорбут саатын сиргэ уура охсоот ойон турда. Нуучча дьиктиргээтэ. Кини билэрэ, дьадаҥы сахалар государственнай сыылынайдары ытыктыылларын, кини бу саха киһитэ кинини уголовнай буруйдаах диэн куттана санаата диэн өйдөөбүтэ. Онон итини кини санаатын арыый бэйэтигэр тардаары эппитэ. Ол эрээри бу саха ити курдук соһуйа истиэ диэн күүппэтэҕэ. Манчаары сураҕырар судаарыскайдар тустарынан манна да сылдьан, сыылкаҕа, хаатыркаҕа да сылдьан үһү-бадах курдук истэрэ. Бу дьон ыраахтааҕыны утарбыттарын иһин төрөөбүт дойдуларыттан Саха сиригэр көскө күүрүллүбүттэрин. Кини билбэт этэ бу дьон туох туһугар охсуспуттарын, ол да буоллар сүрэҕэ хайдах эрэ бүтэйдии сэрэйэрэ, уруулуутун Өр буолла кини бу бүтэйдии ытыктыыр, сөбүлүүр дьоннорун илэ хараҕынан көрүөҕүн, кинилэри кытта кэпсэтиэҕин баҕарбыта. Дьэ, ол бу кэлэн көрсө түстэҕэ. Буолаары буолан соҕотохтуу хара тыа ортотугар. Туох иһин? Манчаары кимтэн эрэ кистиир курдук сибигинэйэн былаан саҥарда. Тоҕо ыыппыттарай көскө? Ээ, туох иһин даа? Нуучча сонньуйан кэбистэ. Бэйи эрэ, оттон эн кимҥиний? Манчаары сэһэргэһэ олорор киһитин сирэйин утары көрө түстэ. Суох бу сааскы халлаан курдук ыраас, сырдык, күөх харах түгэҕэр хара күлүк суох. Манчаары элбэх хараҕы көрдө ини өс саас уотунан сирдьигинэччи уматыы хайалаах өһөхтөөх хараҕы хараҥа хараҕы үрүт өттө мичээрдээбиккэ дылы гынан баран түгэҕэ хара дьуоҕу хараҕы суох бу оннук буолбатах хайыахха Түбэһиэх ханнык даҕаны ааты эппэт иһин кини син биир итэҕэйиэҕэ. Кэбис, бэйэ аатын этиэххэ. Манчаары. Ким даа? Нуучча Манчаары илиитин хабан ылла. Кини соһуйда даҕаны, үөрдэ даҕаны. Саха сиригэр кэлбитин устатыгар кини бу олорор киһи туһунан сахалартан да, сыылынайдартан да элбэҕи истибитэ. Бу эбит буоллаҕа Манчаары Саха сирин баайдарын суостаах өстөөхтөрө. Кырдьык бу кини Манчаары олороро буолуо дуо? Ким диэтиҥ? Кимҥиний? Манчаары киһитинээҕэр ордук бэйэтэ да соһуйда, нууччата дьиктиргээбит, ону тэҥэ оҕолуу үөрбүт сырдык хараҕын өрө көрдө. Мин туспунан истэр эбит буоллаа дии санаата уонна эрчимнээхтик, дохсуннук, киэн туттардык иккиһин эттэ. Манчаары кинилэр куустуһа түстүлэр. Сайыҥҥы күн сыралыйар уот куйааһа улам-улам мөлтөөн, санньыйан, тыа кэтэҕэр түһэн барда, икки саҥа доҕордуулар, күөлүччү оттуллубут кутааларын аттыгар кэпсэтэ сыттылар. Нуучча соҕуруу ыраах олорбут олоҕун кэпсээтэ, 25 сыллаах ахсынньытааҕы восстание туһунан сиһилии сэһэргээтэ. Кини онно сылдьыспытын иһин буруйданан манна кэлбит эбит. Восстание туһунан ахтан баран нуучча тугу эрэ санаан тохтоон олордо. Эһиги ыраахтааҕыны хайыа этигит? Манчаары ыйытта. Өлөрүө этибит, нуучча саарбаҕалаабакка эрэ хоруйдаата. Туох даа, өлөрүө этибит даа? Манчаары дьиктиргээбэт, соһуйбут сирэйин көрөн баран нуучча мичээрдээн кэбистэ. Кинилэр түүнү быһа кэпсэтэ олордулар. Сарсыарда буолан илин саҕах күлүмнүү оонньоото, чыычаах көтөр саҥата ырыата-тойуга оргуйа түстэ. Чэ, быраһаай, диэтэ нуучча, Манчаары илиитин күүстээхтик ыга тута-тута. Эппиппин умнумар, ыраахтааҕы дьолу биэриэ суоҕа, өйдөө. Быраһаай, умнуом суоҕа, диэтэ Манчаары таптаабыт хараҕын хараҕынан доҕорун утары көрөн туран сибигинэйэн иккиһин эттэ быраһаай. Кинилэри убай-быраат курдук ыга куустуһан уурастылар. Манчаары суолга киирэн бара турда. Кини сүрэҕэ үүйэ туппахтаата, хараҕын сиик туман бүрүйдэ. Ойуур кытыытыгар тиийэн баран Манчаары эргиллэн көрдө. Нуучча доҕоро отуутун айаҕар илиитинэн далбаатыы-далбаатыы кинини кэнниттэн одуулаан турар эбит. Аттыгар кутаа уота күлэ-сала күлүбүрүү сытар. Манчаары эмиэ илиитин өрө уунан тиһэх төгүл бырастыыласта уонна тыа иһигэр киирэн хаалла. Көрсүһүү Дьокуускайтан тахсыбыт саалаах казактар сойуолааһыннарыттан тэскилээн Манчаары доҕотторунаан өрүс умнаһыттан ыраах уһук улууска тиийдэ. Мантан ыла киһитэ-сүөһүтэ суох, муох да кыайан үүммэт сыгынньах төбөлөөх адаар таас хайалар саҕаланаллар. Сис хайаттан өссө ордук чымаан, сис хайа салҕанан хотугу куйаары курдуу түһэ сыталлар. Бүгүн Манчаарылаах бу дойду уордаах тойоно Сабарай баайга ыалдьыттыы иһэллэр. Кини кэннин хайыһан доҕотторо бэлэмнэнэн хоруотаммыт сирэйдэрин көрөн күллэ. Манчаары бэйэтэ хаһан даҕаны сирэйин кистэнээччитэ суох. Туос мааска, хара чоох кэтэҕэр саһан даҕаны быыһанар биллибэт. Итиэннэ халыҥ хаһалаахтар, суон сааллаахтар бары биллиннэр Манчаары сылдьарын. Билиннэр уонна титирэстээ биллиннэр уонна титирэстээтиннэр. Манчаары дьонуттан инники түһэн сабарай уоругар ойутан тиийдэ. Тэлгэһэ үс мастаах сүрдьүөс күрүөтүн ааныгар ата умса хоруйда. Далай ааргы итинэн тарбаа диибин доо, балаҕан иннигэр талах олох маска олорор көҕүс сыгынньах таба туркутун тумсунуу токуруйбут оҕонньор сүр сылбырҕатык эргиллэн ыарыһах көрүҥнээх саас ортолоох киһини сыҥсыыр табах холтуунунан төбөҕө лос гыннарда балаай көр манан уҥа лаппаакым аннынан итинэн аам дьаралыйан эчи үчүгэйин кыһыйан кычыгылатара аастаҕа үһү манчаары батыйатын күрүө аанын баҕанатын тоҥсуйда Нохоо, көр эрэ ити киммит киһини сүгүн тарбаттарбакка дарбыйар, оҕонньор чарапчыланан көрө сатыы-сатыы ыйытта. Көмүс ыҥыырдаах аттаах мааны киһи кэлэн турар, ол антах эмиэ дьон иһэллэр, диэтэ чаҕар киһи. Тугу чаабыйдыы олороҕун күтүөр, бар аһаа оҕус. Оҕонньор аттыгар окко сытар ырбааҕытын үрдүгэр түстэ. Көр, мааны ыалдьыт кэлбитин көрбөккө олоробут. Манчаары атынан оҕонньорго ыкса астарда. Кимҥиний бу? Бу дойду чиккийэр сиэ туллар тутааҕа сабарай баай диэммин. Оҕонньор ырбаахытын кэтэн тимэхтэнэ-тимэхтэнэ киэбирэ соҕус хардарда. Мин ааппын-суолбун барыҥныыр эрэ барыта истибит буолуохтаах этэ, ону истибэккэ хайдах бу кулгааҕыҥ бүөлэммит киһигиний? Оҕонньор кэнникинэн өссө мөҥүөх курдук буолла. Оттон эн бэйэҥ ким хайа диэҥҥиний? Бу кэмҥэ Манчаары доҕотторо битигирэтэн киирэннэр аттарын тэһиинин сэргэҕэ иилэ бырахтылар уонна иккилии хайдыһан балаҕаҥҥа итиэннэ ампаарга ыстаннылар. «Чэйиҥ, түргэнник!» диэтэ Манчаары кинилэргэ. Сабарай бу дьон туос сабыылаах уонна хара хоруо сирэйдэрин көрөн дьиибэргээн тула холоруктаата, кырдьык диэҕин эмиэ да оонньууга дылы, оонньуу диэҕин да кырдьыкка дылы. Кыамматы кырбаабыт, дьадаҥыны таһыйбыт, оруоска оонньуурдаммыт, сутуругар сокуоннаммыт Сабарай баай диэн эн буоллааҥ дии, Манчаары атын тэһиинин балаҕан күүлэтин баҕанатыгар бырахта. Эн дуо? Мин, мин тугун ханныгын өссө да араарбакка, мэлдьэһиэн дуу, бигэргэтиэн дуу билбэккэ Сабарай ботугураата. Ол хамначчыт баҕайыҥ таһыллан дьарыллыбатаҕына сатаммат ээ. Оттон тойон Ээ, Сабарай өйдүөбэккэ мыччыстаҕас сирэйин өрө мылатан, уота өспөх хараҕын чипчилиҥнэттэ. Тойон таһыллара сатанар дуу, сатаммат дуу диибин. Сабарай эмиэ уҥа-хаҥас мэлээриҥнээтэ, эттээх иэдэһин мэрбэһиннэрин мичээрдээбитэ буолла. Оонньоотоҕун олуонатын. Оонньообоппут. Эһиги бу кимнээхтэргитий? Кимнээхтэрбитин билигин билиэҥ. Ампаар аана хайыта сынньыллар тыаһа, балаҕан иһигэр дьүүлэ-дьаабыта биллибэт ньамалҕан саҥа иһилиннэ. Ырбаахыгын өрө тарт, сыалдьаҕын түһэр уонна тобуктаа. Манчаары күүлэ өһүөтүгэр анньыллыбыт үс салаалаах хатыс оруосканы сулбу тардан ылла. Чэй! Ол хайдах сабарай иэдэстэрэ ытыах курдук эбии мэрбэстэн бардылар. Билбэккин дуо, хамначчыттаргын хайдах таһыйаргын умуннуҥ дуо? Бу курдук! Манчаарыс сабарайа кэтэҕин аһыттан ылан умса баттаата, ырбаахытын саралыы тардан төбөтүн тумнары баайда, сыалдьатын сыппатын тоҕута тарта уонна үс салаалаах оруоскатынан самыыга кууһуннарда. «Абылтай!» сабарай өлөр саҥата таҕыста. «Абырааҥ! Кэһэй, таһыллар хайдаҕын бил!» хаппыт хатыс оруоска иҥсэлээхтик куһуурда. Балаҕантан дьахтара хатан часкыыра супту көтөн таҕыста. «Тойоон!» били оҕонньору тарбыы олорбут хатыҥыр киһи куттанан чугуҥнуу-чугуҥнуу чугаһаата тойоон ити хотун саҥата хотуммут барахсан сүрдээх чараас сүрэхтээх сүрдээх аһыныгас баай хотуна аһыныгаһын көрө иликпин үчүгэй хотун аһыныҥ даа кинини киһи эппитин этэ турда төбөтүн буорга анньан наар сарылаан бөтүөхтүү сытар оҕонньор самыытын өссө биирдэ кууһуннараат манчаары оруоскатын били хатыҥыр киһиэхэ туттаран кэбистэ уонна сырбат диэн саҥата суох илиитинэн далайда. Анараа киһи уолуйбут харахтарынан тула өттүн көрүммэхтээтэ, оруоскатын угун ыһыктыахтыы ытыһын нэлэтэн иһэн эмискэ ыга харбаата, кини бачча сааһыгар диэри сүрэҕэр сөҥүрдүбүт кыһыыта-абата өһүөнэ түмүллэн төлө биэрдэ быһыылаах сымыһаҕын быһа ытыран марайыаҕынан марайан баран сырбатан саайда. Ыы сабарай самыыта кэдэс гына түстэ. Манчаары били киһиэхэ саҥата суох хараҕынан имнэнэн мичик гынна уонна дьиэҕэ ыстанна. Кини биир доҕоро мааны таҥастаах эдэрси дьахтары хаҥас оҥкучах диэки соһо сатыыр эбит. Оҥкучахтан эмээхсин саҥата бэбээрэр: «Өсөһүмэ, кэл, кэл!» Дьахтар ону истэр санаата суох быһыылаах били киһи соһон дэллэритэн хаҥас диэки чугаһаппытыгар эмискэ илиитин төлө тарта, итиэннэ көрүөх бэтэрээккэтинэн оһоххо өйөммүт үөт түрэҕи хабан ылан соһооччу өҥүс баһын туһулаан сырбатан эрдэҕинэ анарааҥыта туора ойдо, били аһыныы хотуммут үтүө дьүһүнэ ити баар диэн хамначчыты уонна соҕотох бытааһаҕы кыайбакка сосуһар диэн доҕорун сэмэлии сэмэлэтэлии санаабытынан Манчаары дьахтарга ыстанан тиийдэ. Хотун кинини үөт түрэҕинэн төбөтүн сиигинэн саайда, ону Манчаары илиитигэр түһэрдэ, үөт түрэҕэр чимнээхтик төлө тардан ылан киэр илиттэ уонна оҥкучаҕы ыйда: «Киир, түргэнник!» Дьахтар аны талах олох маһыт харбаан иһэн төлө ыһыгынна. Манчаары Манчаары дьик гына түстэ, сааһырдар да кэрэ дьүһүнүн үтүө таһаатын ыһыктыбатах дьахтар сирэйин тобулу көрдө. Кини ханна көрүстэ этэй бу мааны хотуну? Бу дойду диэки урут соччо-бачча охсуллубатахха дылы этэ дии. Баҕар кини аарыгырбыт дьонугар ыалдьыттаабыта эбитэ буолуо, бу хотун кыыс оҕо эрдэҕинэ. Кыыс оҕо. Бэйэ хайдах-хайдаҕай, кини ханна көрбүтэ ити хара харас хараҕы, ити толбоннурар долгун суһуоҕу, ити кулуһун курдук дьылгыр туһа таһааны. Манчаары хараҕын симириктээттэ, онуоха күн-дьыл туманын уҥуоруттан күөх кырдал устун кинини угуйа тырымныы элэстэммит тэтиҥ чараҥ быыһыгар кини иэдэйигэр уоттаах уоһун даҕайбыт кыысчаан мөссүөнэ улам дьэҥкэрэн күөрэйэн кэллэ. Саргы Эн дуо, Саргы? Дьахтар тугу да хардарбакка икки ытыһынан сирэйин саба туттубутунан олоппоско олоро түһээт муустаах ууну испит сылгылыы бүтүн бэйэтэ дьигиҥнэнэн, тутула суох ытаан барда. Манчаары хайан да билбэккэ хоҥкуйан турда. Доҕоро иин хаппаҕын саба тэбээт таһырдьа сыбдыс гынна. Дьахтар тохтуохча буолан иһэн эмиэ тоҕо баран тобугар умса түстэ. Манчаары хаһааҥҥыта эрэ күн уотугар толбоннура оонньоон кинини умсугуппут төбөтүттэн имэрийдэ: «Саргы, ытаама, кэбис, көрдөһөбүн». Дьахтар өрүтэ тыыммахтаата уонна саҥата суох умса туттан олордо. Онтон аргыый төбөтүн өрө көтөҕөн уу-хаар баһыллыбыт харахтарынан Манчаарыны утары көрдө: «Мин кэлбитим, эһиилигэр!» Уонна эмиэ санна титирэстээн умса тутунна. Кини ханна кэлбитин Манчаары тута өйдөөтө. «Саргы, мин хайдах да кэлэр кыаҕым суоҕа, мин атын сиргэ этим» Манчаары аргыый ботугураата. Кини хаайыыга этим диэҕин тыла тахсыбата. Баарым буоллар хайаан да кэлиэм этэ. Билэбин, мин били тэтиҥ ойуур устун соҕотоҕун сылдьыбытым. Мин эмиэ кэлин үһүс сайыныгар били тэтиҥмитин көрбүтүм. Эр киһи сырдаабыт дьэбир хараҕа дьахтар аймаммыт намылхай хараҕын булла. Ол харахтар уоттара силбэһэ түстүлэр. Онтон, диэтэ Манчаары аргыый аҕай, дьахтар төбөтө санньыйан барда Манчаары тоҕо да итини ыйыппыта буолуой, онтон, онтон туох буолбутун кини бэркэ билэр эбээт, чугастааҕы баай уолаттарын сирбититтэн кыыһырбыт аҕата кыыһын бу ыраах улуус баай оҕонньоругар улахан халыымҥа эргэ биэрбит этэ, кыыс дьылҕата быһаарылыннаҕа ол. Ону Манчаары бастакы хаатыргатыттан күрээн кэлэ сылдьан истибитэ, маҥнайгы уолҕамдьы санаатыгар кини кыыс эргэ тахсыбыт ол ыраах улууһугар тэбиннэриэх курдук санаабыта, онтон уоскуйан уһуну-киэҥи эргитэ санаан баран ити санаатыттан аккаастаммыта. Кырдьык даҕаны кини эккирэтиигэ сылдьар күрүөйэх туох дьолу биэриэн сөп этэй Саргыга «Кэбис, Быстыбыт салҕаммат көрсүһэн аймаамыым, сатаатар кинини эрэйгэ тэбимиим, мин да эрэйдэнэрим сөп диэн быһаарбыта онно кини. Үгүс сыл ааста ол кэмтэн уонна дьэ ол күүтүллүбэтэхтик көрсүстүлэр. Онтон бу дьахтар дьиэ ис бараанын көрдөрөрдүү илиитин сэниэтэ суохтук далайда, өрө көрөн ис-иһиттэн ыарыылаахтык сонньуйда. Оҕо төрөөн окко түспүппэр элэк оҥостон ааттаабыттар быһыылаах Саргы диэн Бөкчөйө кырдьыбыт ньамах харахтаах оҕонньор ойоҕобун бу орто дойдуга дьол диэн суох эбит наар сидьиҥ кир, наар албын, наар сор. Оттон оҕолоруҥ Манчаары оҥкучах диэки кылап гына көрдө. Айыы тойон таҥара оҕолонор аналтан матарда, матарбыта да ордук. Киниттэн оҕолонуохпун баҕарбаппын. Ийэм эрэйдээх өлбүт сурахтааҕа. Бу дойдуга ытыы-соҥуу хааларым кимим да суох. Бэйэбэр тиийиниэхпин айыырҕаан эрэ сылдьабын. Уоскуйдаа Саргы, кэбис ону саҥаран да диэн. Оннук. Таһырдьа дьон саҥата ньамаласта Манчаары доҕоро хатан чаҕаан күлэн лаһыгыратта. Кинини батыһан атын ким эрэ Манчаары билбэт киһитэ кыатана сатыы-сатыы баһыгыраата. Эн Саргы сэрэнэрдии аргыый ыйытта мин эмиэ Манчаары үөһээ тыынна. Бу иккиэйэх тылга кини олоҕо дьылҕата бүтүннүүтэ этилиннэ. Истибитим. Манна тиийэн кэлиэҥ эрэ дии санаабат этим. Кэллим дии. Эмискэ туох эрэ барчаланар тыаһа иһилиннэ. Ампаартан тугу эрэ мас сундуугу буоллаҕа дуу таһааран үлтү сыстылар быһыылаах, Манчаары тахсыах быһыынан аан диэки дьүккүс гынна. Ханна бардыҥ? Саргы ойон турда. Тохтотуом, ити эһиэнин ый күдэн ыһыаҕа оҥорон эрэллэр ээ. Буоллун, алдьаттыннар, уматтыннар, барытын, бүүс бүтүннүүтүн тугу да ордорбокко. Саргы тэмтээкэйдээн тиийэн хаппахчы истинэтигэр өйөннө, таһырдьа айдаан күүгээн эбии сэтэрдэ, төттөрү-таары сырсар атахтар тибигирэстилэр. Ааны үстэ тоҥсуйдулар. Манчаары санааҕа баттатан соҥуоран туран эргиллэ түстэ, дьахтарга тиийдэ. Саргы, огдолуйбут олоҕум устатын тухары санаам ымыыта диэн эн эрэ баарыҥ. Саас, тэтиҥ, ойуур көҕөрө чэлгийдэҕинэ эйигин ахтарым, кыһын хара тыа чоҥкуйа кырыардаҕына эйигин саныырым. Умуннаҕа диэн санааргыырым, онтукам алҕас эбит, миигин эрэй эҥэрдэммити, сор суолламмыты үөртүҥ, ол иһин эйиэхэ барҕа махтал буоллун, Саргы, арахсарбар эйигиттэн биир көрдөһүүлээхпин. Манчаары дьахтар төбөтүн икки ытыһынан холбуйа тутан, эргилиннэри тардан, аһын саҕатыттан сыллаата уонна сибигинэйдэ: «Саргы, уруккун курдук иэдэспиттэн уураан ыл». Дьахтар улуктуйбут кэриэтэ хамсаабакка турда. Ааны ыгылыйбыт быһыынан иккиһин тоҥсуйдулар. Саргы Барарым буолла, дьахтар ибирдэ гыммата. Алҕаһаабыт муҥум буоллаҕа быраһаай, быралыйар бырастыы. Манчаары ааҥҥа тиийиэхчэ буолан эрдэҕинэ кэннигэр хатан дьэбир саҥа иһилиннэ: «Тохтоо!» Эр киһи эргиллэ түстэ: «Мин барсабын. Ханна? Миигин илдьэ бар. Ол ханна? Эйигин кытта. Ханна диибинэ, ханна мин хотун дьахтары олордор алаһа дьиэтэ аал уота суохпун. Ханна да буоллун, сир уһугар да буоллун, аат түгэҕэр да буоллун, эйигин кытта эрэ, эйигинниин. Саргы ойон кэлэн Манчаарыны кууһа түстэ. Көмүһү, мороспуой доҕоро, түөкүн дьүөгэтэ диэн тугун билэҕин дуо? Манчаары уйадыйан хараастан хараҕыттан уу хаар баһан дьахтары көхсүттэн имэрийдэ. Сортон уратыны туоҕу, эрэйтэн атыны тугу да биэриэхпиний мин эйиэхэ? Саргы көнөн Манчаарыны батары одуулаата. Мин эйигиттэн тугу да эрэйбэппин. Ичигэс олоҕу иитэр сүөһүнү да, алаһа дьиэни, аал уоту да. Миэхэ эн эрэ баар буол. Эр киһи дьахтар хараҕар хаһан да халбаҥнаабат кытаанах быһаарыныыны баарын көрдө. Оччоҕо Саргы хомун түргэнник. Дьахтар иккиһин этиттэрэ барбакка хаппахчыга киирэн билиҥҥи бэйэтигэр чахчы кыччаабыт эргэ хону кэтэн саал былааты бүрүнэн таҕыста. Бүттүм, бэлэммин. Эр киһи ыйытардыы көрбүтүгэр кини булгу аккаастыырын биллэрэн төбөтүн хамсатан кэбистэ. Мин мантан тугу да ылбаппын. Уонна ытарҕаларын биһилэҕин устан кэтэҕэрин диэки элиттэ. Чэй, Манчаары илиитин биэрдэ барыах үгүс да сыл күүппүтүм мин бу күнү. Манчаары дьонноро аттарын миинэн тураллар эбит, хаҥас балаҕан уонна ампаар иккэрдигэр кулут чаҕар дьон чөмөхтөспүттэр кинилэр ортолоругар турар били ырыган киһи дьарамай илиитэ барааччылардыын бырастыылаһан күөрэҥниир, ампаар таһыгар ол-бу таҥас-сап ыһыллыбыт. Саргы балаҕан иннигэр бөтүөхтээн хапсыҥныы сытар оҕонньорун диэки көрбөккө да эрэ тумна хааман ааста. Манчаары дьахтары бэйэтин аттыгар мэҥэһиннэрдэ, атыгар мэҥэһиннэрдэ. Бардыбыт диэтэ Манчаары ыйытардыы дьахтар баҕар саараҥныа дии санаан, барыах түргэнник, тутус, куттаныма охтуом суоҕа. Дьахтар бачча сыл тухары олорбут балаҕанын диэки эргиллэн да көрбөтө, арай кулут чаҕар дьоннорун диэки бырастыылаһар бэлиэтин илиитин аргыый өрө уунан баран төбөтүн Манчаары көхсүгэр аста. Аттар бүтэй ааныттан туос бөтөрөҥүнэн түһэн эрдэхтэринэ тииргэн иһэ күйгүөрэ түстэ. «Быраһаай, хотун! Саргы, быраһаай!» Баар буолуо. Сири тобулу хаһан оҥоһуллубут дьиэ иһэ, ытыс таһынар ыас хараҥа, арай хаҥас муннук диэки хам-түм уот кыламнаан ылар бу Манчаары дьиэтэ. Бу күһүн кини уонна кини доҕотторо манна иин хаһан баран истиэнэлээбиттэрэ, муосталаабыттара, үрдүн-аннын сылгы тириитинэн бүрүйбүттэрэ. Манна Манчаары доҕоро Саргылыын ыал буолан баайдар сойуолааһыннарыттан саһан кыстаан олорор. Уу чуумпу Манчаары холумтанын иннигэр аргынньахтаан, икки тобугар тайанан, умуллан эрэр уоту супту одуулаан олорор. Орто дойдуга туох ханнык сонун баарын били доҕоро Дьурантай билэн-көрөн кэлиэх буолбута да кэлэн быстыбата. Тоҕо кэлбэтий, кини эрэ кэлиэхтээх, атын дьоннору барыларын кэлимэҥ диэбитим, суол-иис көстүө диэн. Ама туох эмэ алдьархайга түбэстэҕэ дуу. Манчаары иһиллии сатыыр, туох да иһиллибэт арай тыал тыаһыыра, бытырҕан тымныыттан тоҥмут бутук тоһутталанара иһиллэр. «Баһылаай, Баһылаай» диир муннук диэкиттэн симик саҥа. «Тугуй доҕоруом, кэл эрэ, кэл аттыбар олор». Манчаары ороҥҥо тиийэн саргы аттыгар олорон төбөтүттэн имэрийдэ. «Туох буоллуҥ көмүһүм?» «Оо, доҕоруом, сүрэҕим-быарым хараастар, санаам түмүллэр. Хаһааҥҥа диэри бу курдук олоробут, Баһылаай, кыыһырыма, мин дьон курдук олоруохпун баҕарабын. Иккиэн ах бара түстүлэр, иккиэн биир санааны санаатылар, сордоох дьылҕаларын туһунан. Баһылай, мин дьон курдук олоруохпун баҕарабын, Саргы сибигинэйдэ. Дьон курдук. Дьон курдук, ханнык дьон курдук, чоочоо хамначчыттаан дуо? Суох, мин оннук олоххо баҕарбаппын. Манчаары тохтуу түстэ уонна иккиһин чиҥник эттэ. Баҕарбаппын. Оттон мин баҕарабын, туох да буоллун, эйигин кытта үөлэһинэн буруо унаартаан, төрөөбүт алааспар олорор эрэ буолуум оо үчүгэй да буолуо этэ эн баҕараҕын дуо төрөөбүт алааскар ыал буолан олоруоххун баҕарабын Манчаары аргыйа эттэ мин төрөөбүт үөскээбит буорбун наһаа таптыыбын ол эрээри мин сүрэхпэр атын дойду баар ол ханнык Саргы дьиктиргээтэ ол дьикти кэрэ дойду онно Күн атыннык көрөр, ый туспатык тыгар, онно баайдарга кулуттаан иҥиир тараһа буолбут киһи суох. Онно ким даҕаны кими да баттаабат, араҕастаабат. Онно дьон эрэ бары тэҥнэр, бары доҕордуулар. Онно ытыыр аймалҕан, ынчык саҥа иһиллибэт. Онно дьол, үөрүү ырыата салгыны сатарытар. Сирдээҕи ырай туһунан сырдык ыра үөскэппит дьоллоох дойдутун туһунан Манчаары ис-иһиттэн көтөҕүллэн, долгуйан туран кэпсээтэ, Саргы Манчаары сылаас тыыныгар угуттатан ханнык эрэ олоҥхоҕо дуу, остуоруйаҕа дуу баар уйгу быйаҥнаах сир туһунан санааҕа бигэтэн нуурайан барда. Кини дьикти нуһараҥҥа түһэн иһэн нарын уостарын аргыый хамсатан сибигинэйдэ: «Оннук сир кырдьык баар буолуо дуо?» Манчаары доҕорун кулгааҕар аргыый аҕай эттэ: «Баар буолуо, доҕоруом». Таһырдьа кыһыҥҥы түүн бурҕата сири-дойдуну тоҥ хаарынан саба көмөн, ыһыыра-хаһыыра иҥсэлээхтик улуйа турда. Манчаары оронуттан кэлэн умуллан эрэр уотугар кыспа быраҕан биэрдэ, кыым кыспаны хабан ылан күлүм гынан түстэ. «Баар буолуо» диэтэ Манчаары ис-иһиттэн эрчимнээхтик, имэҥнээхтик. Арахсыы Манчаары туут хайыһарын кэнниттэн тоҥ хаар ытыллан олордо, кини томтор диэн тумнубакка, аҥхай диэн араарбакка харса суох иннин диэки түстэр түһэн истэ. Атахтарыттан баайан көхсүгэр сүкпүт куобахтара субу ойон эрэрдии өрүтэ тэйиэккэлээтилэр, хара талаҕынан саба үүммүт маары туораан туруору халдьаайыны өрө сүүрэн таҕыста уонна күүскэ уһуутаан кэбистэ. Кинини урутаабатахтар эбит. Манчаары кырыарбыт кыламанын сүүһүн сотунна, куораттан кинини көрдүү исправник командирдаах казах этэрээтэ тахсыбыт сурахтааҕа. Онон кини доҕотторо манна кэлэллэрин боппута. Этэрээт түбэһиэхчэ көрдүү тахсыбыта дуу, туохха эмэ сибики баарыгар кэлбитэ дуу биллибэт этэ. Биллэрэ диэн биир эрэ этэ, кинини көрдүүллэрэ. Онуоха эбии били сабарай баҕайы быйыл кыһыны быһа бу дойдуттан арахсыбата, арыт куоракка киирэн ытыыр-соҥуур сураҕа иһиллэр ойохпун булан кулуҥ диэн, арыт улуус, нэһилиэк тойотторун дибдийэр аатырар түөкүҥҥүтүн тута охсуҥ диэн көрдүүллэрин да биллэр, Манчаары көҥдөйгө киирбит куобах кэриэтэ саһан олороругар тиийбитэ. Бу кыс хаар ортотуна куотан да ханна барыаҕай өссө саргылыын, Соҕотоҕо буоллар баҕар ханна эмэ тиийэн син бүгүө эбитэ буолуо. Урут ардыгар тилэх баттатан иһэн сыа хаарга суол хаалларбакка сүтэн хаалара ээ. Бу сырыыга ол кыайтарбат, сатаммат. Туох да буоллун кини тиһэх чыпчылҕаҥҥа диэри саргытыттан арахсыа суоҕа. Бөөлүүн хаар түспүтэ, мап-маҕан сып-сымнаҕас хаар. Хас да хонукка дьиэтиттэн ырааппакка хаайтаран олорон баран тулуйбакка Манчаары бүгүн чугас эргин туһахтарын кэрийэн кэлэргэ санаммыта. Ол сылдьан кырынааска чаархаан ииппит толоонун чугаһыгар бөлкөй тыа кэтэҕин диэки дьон саҥатын истибитэ. Тылларын арааран өйдөөбөтөр даҕаны чахчы кинини көрдүү сылдьаллара. Ойуур кэнниттэн икки аҥы хайдыспыттара уонна чуо кини олорор сирин диэки хаамсыбыттара. Манчаары сол толоонунан быһа уҥуор тахсан эргииртэн төлө көтөр кыахтааҕа, ити эрээри киниэхэ оннук өй киирбэтэҕэ. Ол түгэҥҥэ кини уйулҕатын бүтүннүүтүн атын санаа үүйэ туппута. Төннүөххэ, түргэнник төннө охсуохха тиийэ иликтэринэ, аны саатар биирдэ саргы барахсаны көрүөххэ, бырастыылаһыахха. Санаабытын иһитистэ. Ким да иннинэ кэллэ, ити хаарга соҕотох кини хайыһарын суола эрэ тыргыллаһытар. Саргы дьиэтин хомуйан, күөһүн оргутан күүтэн олорор эбит. Мааҕыҥҥы икки ардыгар дэлби аҕынныым дии тоһуйда. Хайа төһө бултуйдуҥ? Били чааркааҥҥын сымыйанан эһэр кырынааскын эмиэ куоттардыҥ дуо? Манчаары аанын аһарыгар алдьархай ааҥнаабытын этэ охсор сойуолаһааччылар кэлиэхтэрин иннинэ бырастыылаһан бүтэр санаалаах этэ. Ол гынан баран доҕорун үөрбүт, мичилийбит хараҕын көрөөт, халҕанын сабан үөһээттэн кини даллайбыт илиитин иһигэр түһээт, алдьархай субу кинини тилэх баттаһан иһэрин этиэн тыла тахсыбата. Манчаары күн сиригэр төрөөн булбут күндү доҕорун сүрэҕэ ыга кууспутунан, ол доҕорун сылаас сымнаҕас моонньугар төбөтүн умса анньыбытыгынан саҥата суох турда. Оо, саас үйэ тухары бу курдук турбут киһи баар ини. Дьахтар туох эрэ буолбутун сэрэйдэ быһыылаах. Ытыһын тилэҕинэн киһитин санныттан тирэннэ. Туох буолла, Баһылай, тугу көрдүҥ? Көмүһүөм, хамсаама, диэн сибигинэйдэ Манчаары. Туруох, туох да буоллун, туруох. Дьону көрдүҥ дуо? Чахчы, атын дьоннор дуо? Манчаары аргыый кэҕис гынна. Эйигин тутаары иһэллэр дуо? Үгүстэр дуо? Манчаары саҥарбата. Оччоҕо тоҕо тураҕын? Саргы хаһыырбынан Манчааны түөскэ аста. Куот, куота оҕус, баҕар хойут. Бу кэмҥэ ааны тоҥсуйдулар. Оо, сор! Дьахтар часкыйбытынан эр киһини моонньуттан харбаата. Баһылаай, Баһылаай диэтэ таһырдьаттан ээ, Баһылаай, Баһылаай диэтэ таһырдьаттан саҥа. Манчаары саргы илиитин араарда уонна ааҥҥа тиийдэ. Истэбин. Баһылай куораттан тахсыбыт ыспыраанньык этэрээтигэр эбии саалаах дьону хомуйан аҕалла. Сүүсчэкэ киһи дьиэҕин төгүрүктээтэ. Миигин ону эйиэхэ эт диэн бу ыыттылар. Бэринэр үһүгүн, диэтэ таһырдьаттан номоҕон саҥа. Мин да санаабар бэриннэххинэ эрэ сатаныыһы, бачча элбэх киһиттэн хайдах куотуоххунуй? Таах, ыт кус курдук ытан кэбиһиэхтэрэ. Ыспыраанньык ханнаный, ыраах дуо? Манчаары аан бүтэйи ыытта. Соччо ырааҕа суох. Оол, тииттэр кэтэхтэригэр тохтоон тураллар. Миигин толкуйданар диэ. Этиэм. Өтөр буолаат саҥа иһилиннэ. Тойон сөбүлэһэр түргэнник толкуйданнын диир. Сөп. Саргы Манчаарыга утары ойон кэллэ. Хайыыгын, хайыыгын, хайыыгыный? Кини төбөтө хоҥкуйан турар эр киһини уһугуннаран эрэрдии санныттан садьыйталаата. Эн миигиттэн букатын тардыстыма. Хайдах быһаарынар баҕалааххын да ол курдук быһаарын. Манчаары сүгэһэрин сиргэ түһэрдэ саатын санныгар лаппыйан сүктэ. Саргы истиэнэттэн атын сааны сулбу тардан ылла. Мин эмиэ туох да буоллун, өллөхпүнэ да эйигин кытта бииргэ өлбүтүм ордук. Тоҕо саҥарбаккыный Баһылай? Манчаары дьахтар илиититтэн сааны ылан аан диэки бырахта уонна кини сүүһүгэр түспүт баттаҕын өрө имэрийдэ. Көмүһүм оҕото, хайыырбын толкуйданыах Пыный, куотан да син биир куоппаппын, кыргыһан да кимнээҕи кытта кыргыһыахпыный, тойоттору баайдары кытта син да этэ, ону ол кинилэр бэйэлэрэ инники киириэхтэрэ дии саныыгын дуо, инники хамначчыттарын ыытыахтара, хамначчыт хаанын тоҕор санаам суох, ити толкуйданабын диэн эйигин кытары иккиэйэх тура түһээри көннөрү этэбин. Ааны тоҥсуйан тобугураттылар, тойоттор тиэтэйэллэр, тоҥмуттар үһү. Манчаары дьахтары сүүһүттэн аргыый сыллаата уонна саатын илиитигэр ылла. Чэ, мин тахсыым. Тохтуу түһүү, дьахтар эр киһи илиитигэр хатааһынна. Тоҕойум оҕото ыыт, билигин киириэм. Манчаары эмискэ ааны тэлэйэ баттаата, аан аттыгар турбут киһи соһуйан туора ойдо. Ыспыраанньык ханнаный? Оол, били киһи сүүрбэччэ хаамынаах тиити ыйда. Тула тииттэр кэннилэриттэн саалар хороспуттар. Тэйиччиттэн биир аарыма тиит күлүгүттэн кугас бытыктаах кыһыл сирэй быкта. Исправник мин, государь император уонна закон аатынан эйигин арестуйдуубун, кыһыл сирэй хамаандалаан эрэрдии хаһыытаата. Бэрин! Манчаары чугаһыан баҕарбыттыы иннин диэки атыллаата, кугас бытык тиитин кэннигэр дьылыс гынна уонна бэйэтэ көстүбэккэ туран тоҕо барда. «Хамнаама, хамныаҥ да ытыахпыт!» Баһылай, сэрэн, ити дьон ыттахтарына да көҥүллэрэ, били ааны тоҥсуйбут киһи сибигинэйдэ. Ыспыраанньык тойон ытарынан куттаама, ытыллан-ытыллан куттаммат буолбут киһибин. Билиҥҥитэ биир даҕаны буулдьа таба түһэ илик, диэтэ Манчаары сүүһүн сүүһүнэн саалар аҥаспыт уостарын сыалларыгар киирэн туран, «Ыспыраанньык тойон эн да куттаныма, хата мин этэрбин үчүгэйдик иһит, эһиги миэхэ кэһиллибэт мэктиэ тылгытын аҕалыҥ, Саргыны даҕаны миигин даҕаны ааранан атаҕастыахпыт суоҕа диэн. Саргыны манна мин күүспүнэн аҕалбытым, кини буруйа суох, оттон мин эһиги тойотторгут этэллэрин курдук ороспуой буолбатахпын, онон миигин ороспуой курдук тутуо-хабыа суохтааххыт. Итини толоруохпут диэн тылгытын биэрбэт буоллаххытына эйэнэн бэриниэм суоҕа. Өйдөөҥ, аҕыйахтан аҕыйах охтуо, үгүстэн үгүс охтуо. Сөп-сөп! Кыһыл сирэй толкуйдуу барбакка да тиэтэрдик хардарда. Государь император офицерын тылын биэрэбин. Оччоҕо мин киирэн хомунарбын, хаайыыга барар таҥаспын, таҥнарбын көҥүллээҥ. Күөс быстыҥа холобурдааҕынан тахсан бэриниэм. Көҥүллүүбүн. Манчаары таһырдьатааҕы күн сырдыгыттан иин дьиэ барык-сарыгар үөһэттэн таҥнары ыстанан саргы салҕалас илиитигэр иҥнэ түстэ. Хайа, дьахтар кэһиэҕирэн хаалбыт бүтэҥи куолаһынан ыйытта доҕоччугум, эн биһиэхэ аны бүтүн күөс бастыҥа баар. Уонна Манчаары саргы хараҕын уутуттан илийбит иэдэһин имэрийдэ. Ытаама көмүһүөм, ытаан даҕаны быыһанар кыах суох, хайыахпытый, аналбыт маннык эбит буоллаҕа. Оо, сор да буолар эбит, биһиги сатаатар бу курдук аан дойдуттан күрэнэн хара тыаҕа ииҥҥэ кирийэн олорорбут баҕалаах оо дьон тоҕо биһигини сүгүн олордо түспэккэ кыыл кэриэтэ сойуолаһаллара буолуой саргы маралаччы ытыырын быыһыгар араастаан сулана-сулана көмүлүөк оһох модьоҕотугар умса түстэ айыы тойон таҥара баар дииллэр дии тоҕо кини көрбөтүй маны тоҕо манчаары доҕорун көтөҕөн олох маска сэргэстэһиннэрэ олорто Бураллыбыт баттаҕын имэрийэ саалыы-саалыы санныттан ыга кууста. Көмүһүө муоскуй, кыһалҕалаах кэмҥэ өссө кытаатан, дьэбирсийэн биэрэр баҕайы. Доҕоччугуом, мин этэрбин өйдөөн иһит. Аны саас эн биһикки оҕобут төрүөҕэ, уол оҕо буоллаҕына Кэнчээри диэн ааттаар. Манчаары оҕото Кэнчээри буоллун. Кыыс төрөөтөҕүнэ бэйэн ааккынан Саргы диэр. Оҕобутугар мин туспунан кэпсээр аҕата туох-ханнык киһитин, туох туһугар муҥу-сору көрбүтүн, кимнээҕи утары күрэстэһэн хараҥа хаайыы дойдуламмытын биллин, биллин уонна кини Туйаҕын хатарар киһи буола улааттын, чоочо курдук баайдары, тойоттору абааһы көрөр дьэбир санаалаах хамначчыты дьадаҥын аһынар амарах үтүө сүрэхтээх киһи буоллун иһиттиҥ дуо тоойуом? Саргы аргыый төбөтүн кэҕис гынна. Чэ билигин бу аҕыйах ыйга арчылаабыт аал уоппут иннигэр төбөбүтүн холбоон олоруох. Кыһыҥҥы айан суола дөйүөрэ тоҥмут халыҥ ойуурдар, иһийбит маардар, аҥхараа таппалар быыстарынан эрийэн буруйан эриэн ситиилии субуллар. Саргы хагдаҥ от олбохтоох сыарҕаҕа иттэннэри түһэн сытар, илиитэ кэдэрги кэлгиэлээх, сабарай баҕайы оҕонньоро буолуохсут бу көхсү бөкчүйэн иннигэр олорон иһэр. Бэҕэһээ Манчаарыны туталларыгар тииһэ суох уоһун оппоҥно-топпоҥно дьэ дьүһүлэнэн ахан биэрбитэ бэйэлээтэр бэйэм сокуоннай ойохпун илиибэр туттар охсун дьэ бу тутан санаатын ситиһэн иһэр баҕайы бэл бөөлүүн туора ыал диэн кыбыстыбакка араастаан үөҕэн кырбаан саргыны сор хаанын сордоото эгэ бу түөһээҥки тойооско өтөҕөр тиийдэҕинэ төһөлөөх муҥ эрэй күүтэрэ буолуой кинини саргы сабарайы киһи баар диэн кыһаммат кини саҥарбытын ыт үрбүтүгэр да холообот курдук туттар ыйыттаҕына да хардарбат кэпсэттэҕинэ да кэпсэппэт кураанах сири көрөр кэриэтэ көрөн аһарар ол ахсын сабарай эбии алдьанар бу ханна баран иһэр саргы бу оҕонньору кытта олох олороору кинини кытта хороҕор муостаах холбоору сыспай сиэллээх сырыырҕатаары торҕо буруону унаарытаары дуо суох суох сабарай тоҥҥо тоҥно быһыылаах түһэн сыарҕа кэнниттэн сатыылаата саргы буоллаҕына хоруо курдук бүтэй хараҥа санаатын иһиттэн хайдах да сатаан тахсыбакка сытта ханан да үҥүөлээн ыйан-хайан көрбүтүн иһин иннэ кылаанын да саҥа сырдык тыгар сирэ суох бүтэй хааһах иһинии хараҥа муҥур кэнчээри буоллун диэхтээбитэ хантан туолуоҕай ол кини кэриэһэ туолбат оҕо төрөөтөҕүнэ да саргы хараҕар көстөрө саарбах сабарай илиитигэр киириэҕэ кини өһүн ситиһэн улаатыннаран нэктэл кулут оҥостуоҕа чахчы оннук оо кэбис ол кэриэтин оҕо төрөппөтөҕө ордук ол кэриэтин оҕо муҥнаах бу күн сирин көрбөтөҕө ордук доҕорун манчаарытын кэриэһин толорор кыаҕа суох буоллаҕына саргы бу ханна туохха тиийээри тиэллэн иһэр уһуга муҥура суох соругар муҥугар тиийээри доо-һуох саргы кэлгиэлээх илиилэрин төлүтэ тардыталыы сатаан абатыгар сыарҕаҕа тиргиллэн ылла суох ол хааман алтахтаан иһэр оҕонньор баҕайы сөллүбэттик баайбыт дьахтар кыһыытыгар сымыһаҕын быһыта тырбахтаата бу сытан киһи хараҕа чуор сааҕа батыйаҕа иҥнэ түстэ Сабарай сэбэ-сэбиргэлэ баҕайы өссө сааламмыт саадахтаммыт буола-буола билигин били маннык киһи Манчаары бэйэлээҕи кытта туруулаһаары дьахтар санаатын ситимэ эмискэ быстан хаалла хайдах буолуой арай кини итиннэ уһуга суптуйан кылаана кылбэчийэн ити кэтэспиттии утары хоройо сыттаҕын барытыттан быыһанар биирдэ чыпчылыы түгэнигэр оннук кэлэн олоруон иннинэ быраһаай аан ийэ дойдум быраһаай Манчаары хотойум хотойугум мөҕүмэ эн кэриэскин кыайан толорботум буруйдаһыма да кэнчээрим сыысчаана түксү куотуохха саргы аа-дьуо сыҕарыйан батыйа уһугун диэки аллараа түһэн барда. Сыарҕа кэнниттэн суол чигдитигэр хараҥатыҥы кыһыл тохтон истэ, бастаан таммах кэриэтэ кэлин быыстала суох өтүү курдук субуруйда. Сабарай ону таба үктээн халтарыйда тохтоото, дьиибэргээн сөмүйэтигэр баһан биһэн ньамах хараҕар үҥүлүттэ уонна көхсүн түгэҕэр хордьугунаат сыарҕатын эккирэтэн бөгдьөрүйдэ ситтэ, умса түспүт саргыны санныттан тиэрэ тарта, батыйа кылаанын кыа хаана кыа хаан бүрүйбүт, дьахтар таастыйбыт дьэҥкир хараҕынан үрдүк да үрдүк күөх халлааны мэндээриччи көрөн сытта. «Куоппут абаккабыын!» Сабарай хаһыытыы-хаһыытыы сойон эрэр өлүгү кымньыынан сабаата. «Абаккабыын!» Ити киһи да, кыыл да саҥатыттан ураты ынырык хаһыыттан ат сиргэннэ быһыылаах иннин диэки түһэн кэбистэ. Сыарҕа инники күүтэр хараҥа дьылҕатыттан мүччү туттарбыт хотунун илдьэ кынаттаах кэриэтэ элээрэн истэ. Кэнники диэки ыраах сабарай кыланара ой дуораана буолан иһиллэн баран сүтэн хаалла. Айан суолун икки өттүнэн хара тыа соҥуоран турда. Манчаарылар элбэхтэр. Күһүөрү сайын хас да түүн субуруччу хаһыҥ түстэ. Хонуулар кугдарыйа куурдулар, Өлүөнэ үрдүк бырааннарын Арҕастарыгар хатыҥ чараҥнар ыраахтан саһарымтыйа арыыланан көстөр буоллулар. Дьокуускай куорат Саха уобалаһын губернаторын дьиэтин олбуорун иһигэр киһи-сүөһү хаһааҥҥытааҕар да элбээбит. Губернатор тойон уонча хонукка бултуу арҕаа тыаҕа тахсан баран киирбит, бүгүн үлэтигэр саҥа кэлбит. Инньэ гынан улахан тойону сирэй көрсөр наадалаах Саха сирин араас өттүлэриттэн мустубут кулуба, кинээс, баай, тойот бөҕө чооҕуста, бары киммит-туохпут, аҕалбыт бэлэхпит-туһахпыт улахан тойон кулгааҕар үчүгэйдик хатаннын диэн куорма таҥастаах суруксукка ааттарын-суолларын хос-хос чиҥэтэн этэн баран приемнай хоско киирэн дьоһумсуйа туттан олордулар. Губернатор уһун синньигэс уҥуох сирэйдээх бүлтэркэй харахтаах аҕамсыйа бардар да үрдүк дьондоҕор уҥуохтаах киһи дьиикэй Айылҕаҕа баҕатын хана сылдьыбытыттан, өлгөмнүк бултуйбутуттан санаата көтөҕүллэн кабинетын сымнаҕас кириэһилэтигэр тиэрэ түһэн олордо. Муннунан ыллаан кигинэйэ-кигинэйэ быластыы ууммут илии кэриэтэ икки өттүгэр туора тэбэ сылдьар чачархай бытыктарын эриммэхтээтэ. Суруксут киирдэ. Тойон губернатор мустан көһөтөн олороллор, ааттара-суоллара бу бааллар, улахан илиис кумааҕыны уунна. Сөп-сөп. Оттон туохтара? Губернатор быһаарта суох тугуҥа илиитин тарбаҕын өрө адаарыччы тутан эргичиҥнэттэ. Барытын туттум тойон губернатор суруксут тоҥхох гынна. Ким тугу аҕалбыта итиннэ бэлиэтинэ сылдьар. Үчүгэй. Губернатор Ытыһынан испииһэги лап гына саба оҕуста, түргэн соҕустук киллэртээн иһээр, тиэтэйэбин, эбиэккэ хотонум эмис да эмис хааһы ыһаарылыах буолта. Хааһы. Ам, мэктиэтигэр кини кураанах айаҕын амтаһыйан ылла. Ол иннинэ Сайсарыны көрө көрөн кэлиэм. Бөөлүүн онно улахан хаас үөрэ хоммут үһү. Бастаан ордук улаханнык ытыктаабыты киллэр. Чэ, ону бэйэҥ билэҕин. Истэбин-с. Ааҥы сүрдээх улахан көрүҥнээх киһи бэрис гына түстэ. Икки иэдэһэ бүтүннүүтэ саһарымтыйан көстөр бар түүнэн саба үүммүт, өтөрүнэн кыргыллыбатах аһа санныгар түспүт. Губернатор бу киһини урут эмиэ көрбүт буолуохтаах да аатын кыайан чопчу өйдөөбөтө. Тойон дорообо буоллун, киирбит киһи тоҥхойдо. Ээ, арба баай Бакыыһа диэн этэ, губернатор дьэ өйдөөтө, чахчы Бакыыһа, бэйэ ол өһүргэнэр аата эбитэ дуу, суоҕа дуу. Инньэ диэн саарбахтыы саныы утары турда, кини урут даҕаны үчүгэй кэһиилээх кэлбитэ, хотунум астыммыта. Дорообо, дорообо, тойон ба Байбал Нойухоп Ботуруускайтаммын. Тойон Павел Новиков, баһаалыста, губернатор баай Бакыыһаны сиэтэн аҕалан остуол аттыгар олоппоско олордо. Ыйыт эрэ губернатор тылбаасчыттыыр суруксутугар эттэ, туох соруктаах кэлбитий? Дьэ, тойонноотор тойоммут аҕалаатар аҕабыт буоллаҕыҥ, абыраа эмиэ алдьархай ааҥнаата диэн сөҥүдүйдэ баай Бакыыһа суруксут ыйыппытыгар. Били Манчаары баранаак эмиэ уоран-талаан илэ баран эрэр. Күн-ый буол, саалаах хаһаахтарда ыытаҥҥын тараччы туттара оҕус, киһи миигинньигин Кинилиин аны иккиһин көрүстэҕинэ бу күн сырдыгыттан матара чахчы. Баай Бакыа таҥара көрдөөн оллооруҥнаан баран кириэстэнэн сапсынна. Хайдах, ханнык манчаарыны туойар губернатор соһуйа иһиттэ. Ыйыт эрэ үчүгэйдик, баҕар атыны этэрэ буолаарай. Атыны эппэппин, Саха сирин былаһын тухары биир манчаары баранаак баар буолуохтаах. Ону этэбин, Баай Бакыыһа хардарда. Дьэ ол түөкүнтэн биһигини быыһаатаххытына сатанар. Ыраахтааҕы илиитэ уһун дииллэр. Манчаары биһи хаайыыбытыгар сытар буолбат дуо губернатор суруксуттан ыйытта. Оннук тойон губернатор. Оччоҕо хайда ол Боотурус Боотуруускайга тиийэр? Күрээбитэ буолуо дуо? Билбэтим тойон губернатор. Полицмейстери бэрт түргэнник ыҥыртара оҕус. Туох дьаһал ылылларын аан хоско көһүтүөх буолан, баай Бакыыһа ороспуойтан быыһаммыт саҕа санаан үөрэн-көтөн губернатортан таҕыста. Кини кэнниттэн чаачар маһыныы токуруйбут салгын сиэн, килэбэчийбит быыкайкаан сирэйдээх хаһааҥҥыта эрэ туртаҕар эрээри сыа хоргун түһэн хараарбыт сарыы таҥастаах киһи ааҥҥа согдьос гына түстэ, бокулуоннаатаҕа буолан муостаҕа тиийэ чохчороҥноон ылла. Күн ыраахтааҕы күбүрүнээтэрэ дырастый, учур тоҥустарын кинээһэ Хайталыкаан диэн буолабын. Губернатор хаһан да мыыла түспэтэх баттаҕы, холто буолбут сарыы таҥаһы көрөн сиргэнэ санаата иһигэр дикардар диэн үөхсүстэ. Бүттэрбин эрэ дьиэлиирбэр хайаан да илиибин суунуом, хоһум муостатын олоппосторун эмиэ сотторуом диэн быһаарынна. Ол да буоллар ымыйыаҕынан ымайан илии тутуста, инньэ гыннаҕына хатанар уобалас суутун сокуонун тирэҕэ диэн кинилэр буоллахтара дии. Итиэннэ хайа бэлэхтэрэ-туһахтара үлүгэрэ. Күбүрүнээтэр тойон дурда-хахха буол биһигини Манчаары буулаата диэн Кайталыкаан ыйыттарыыта суох соругун кэпсээн барда. Сахалар ороспуойдара Учур дьаарбаҥкатын атыыһыттарын халаата Манчаары биһиэхэ наадата суох, сахалар ороспуойдарын бэйэлэрэ харайдыннар дьаһай, биһиги түүлээх кыылы баҕас түксүлүөххэр диэри аҕалыахпытын аҕалыахпыт бүттүм. Кайталыкаан киирбитин курдук сылбырҕатык аан хоско төнүннэ. Кинини арыы сыа иҥмит киһитэ кытархай хааннаах эдэр син киһи Эдэрсин киһи солбуйда: «Оо, Егор Слободчуков, баһаалыста губернаторы эҕэрдэлии көрүстэ» мичээрдээн ымайбытын уурута охсон санаарҕаабыт көрүҥнэннэ. «Аҕаҥ Чоочо оҕонньор үтүө киһи этэ, айыы таҥара сырдык дууһатын» диэн ботугуруу-ботугуруу көмүс бэһилэхтэрдээх илиитинэн сапсынна. Онтон бокуонньук кэриэһин ахтарга тоҕоостоохтук тохтуу түһэн баран эттэ: «Дьэ туох кэпсээннээххиний? Былыр да, быйыл да кыһалҕабыт биир, ороспуойтан быыһааҥ, Манчаары хараҥа хаайыы түгэҕэр сытар диэн нус-хас буолбуппут, онтукабыт быйыл сайын маҥкы маһын курдук эмиэ күөрэс гына түстэ, сырайа сабыылаах сылдьан Манчаарыбын дии-дии хаста ыалы талаата, кэтэбилбиттэн чаҕыйан арай миэхэ киирэ илик. Сибилигин манна эмиэ саһар бокуой биэрбэккэ түүрэ тутан ылыахха баар. Эмиэ Манчаары, губернатор тарбахтарын быыһыгар кыбытан оонньуу олорбут суон кыһыл харандааһын остуолга тааһыгар бырахта. Манчаары, Манчаары! Егор Слободчуков тойон туохтан кыыһырбытын өйдөөбөккө ойон туран тоҥхолдьуйда. Абыраа, эрэйгитин уон оччонон төлүөхпүт, киниттэн сылтаан аҕам үйэтэ кылгаабыта, хара өлүөр диэри наар киниттэн куттанар, киниттэн кэтэнэр кыһалҕатыгар сылдьыбыта. Аны миигин Губернатор ыалдьытын олор диэн саҥата суох илиитинэн сапсыйан кэбистэ. Манчаарыны соруктанан кэлбит уонна баар дуо? Суруксутуттан ыйытта, киллэртэ. Санныларыгар дьогдьуурдаах чараас хаарыс сонноох, кустук өҥүнүү солко курдаах, үрүҥ, үрүҥ тумустаах, саары саһарымтыйа ыһаарыллыбыт түнэ этэрбэстээх хас да кырдьа барбыт киһи киирэн үрдүк тойоҥҥо тоҥхолдьуйан токулдьустулар. Эн хантан сылдьаҕын губернатор аллараа ыйынан ыйаанан түспүт халыҥ иэдэстээх намыһах киһини ыйда. Өлүөхүмэттэн Идилгин кулубабын, били киһи иэдэһэ бокулуоннаатаҕын ахсын арахсыахтыы илибирээтэ. Түбэспэтэхпитигэр түбэстибит, Манчаары буулаата. Хым, губернатор көхсүнэн ыйытта. Оттон эн Мин Бүлүү сүнньүттэн сылдьабын, Ахчахаан диэммин нүксүгүр хатыҥыр киһи ээ, кимистэн хаалбыт түөһүн ыйынна. Ол ороспуой биһиэхэ эмиэ тиийдэ, олохпутун огдолутта. Оттон эһиэхэ, губернатор атыттартан ыйытта, биһиэхэ эмиэ, эмиэ, көрдөһөбүт, анарааҥылар ботугурастылар. Полицмейстер ханнаный, тоҕо баччааҥҥа диэри кэлбэт? Барс приемнайга күүтэн олорор. Киирдин. Күрээбит буоллаҕа дуу, булка аһыртахпына диэн губернатор дьиксинэ санаата. Киһи аҕыйах хонукка уталыйыа эрэ кэрэх. Тойон губернаторы ыҥырыгынан кэллим, полицмейстер шпоратын кылырҕатта. Мин суохпуна туох да түбэлтэ тахсыбата дуо? Сокс. Манчаары ороспуой хаайытыгар сытар дуо? Хаайытыгар чахчы дуо? Бу тойоттор бары Манчаары буулаата диэн көмүс кэттэрэ кэлбиттэрэ дии. Кырдьык, тойон губернатор, бэҕэһээ бэйэм илэ харахпынан көрбүтүм баара. Итирик буолуоҥ, дьик губернатор үөхсэн иһэн туора дьон бааллартан тутунна. Суох, таҥара көрөр. Дьэ, сөп, билигин бу тойоттору барыларын илдьэ түрмэҕэ барабыт, көрөн итэҕэйдиннэр, диэтэ губернатор улаханнык уонна полицмейстер кулгааҕар кыбдьыгыраата. Күрээбит буолуо, бэйэҕиттэн бэйэҥ хоргутаар, барыаҕыҥ. Сорохтор тэриэгэҕэ, сорохтор ыҥыыр акка олорон үөрбэ тимирдэринэн өрө адаарыспыт баҕыырдаах иирчэх боробулуоханан эргиччи тардыллыбыт үрдүк соппулуоттаах түрмэҕэ тиийдилэр. Улахан буруйдаахтар сытар ыарахан ыараханын уйбакка тимирбиккэ дылы сиргэ батары түспүт уһун ньолбуһах бараахха аастылар. Саманна полицмейстер киһи нэһиилэ көтөҕөр туора олуур тимирдээх, сииккэ көҕүрэ дьэбидийбит ыадар бэйэлээх күлүүстээх аан аттыгар тохтоото. Ас! Арыгынан аҥылыйар надзиратель оҕонньор күлүүһүн тылын хайаҕаһыгар булларбакка букунастаан аҥар хараҕынан кыҥыы-кыҥыы ыраахтан туһулаан анньыалаан көрдө да хайаҕаһын син биир таппата. Болван! Киэр буол! Полицмейстер күлүүһү былдьаан ылан бэйэтэ астаах халҕан энэлийэн эрэрдии хаахынаата, кэлбит дьон иһирдьэ атыллаатылар, имик-самык көрүдүөргэ ааһан уһук хаамыраҕа тиийэн симилиннилэр. Бастаан утаа тугу да чуо быһааран көрбөтүлэр, бары хараҥа ортотугар баар буоллулар. Утары истиэнэҕэ тимир эрэһиэҥкэлээх быыкайкаан чуолҕанынан эрэ сырдык барбах киирэр эбит. Хаамыра титирик үрүтүттэн таммах түһэн чоллургуура иһилиннэ. Бу уһаты уойбут, туора топпут тойоттор тугу сиэри субурустулар. Бары ити чуор дьэбир саҥа иһиллэр сирин диэки хаҥас муннук диэки хайыһа түстүлэр, харахтарын хараҥаҕа улам үөрэнэн барда, хаамыра иһин барыла боруоран көстөн кэллэ. Онно көрбүттэрэ сиргэ тобулу киирбит киирбит дүлүҥ үрдүгэр уҥуох тирии буола дьүдэйбит, уобустубут омуртах Омуртаах, иэдэстэрэ бүлтэйэн тахсыбыт кубаҕай сирэйдээх киһи эргэ суппууну кэтэн олорор эбит. Өссө арыый дьэҥкэрбитигэр өйдөөбүттэрэ бу киһи илиитэ-атаҕа хас хамсаатаҕын аайы халыргыыр хандалыга тиһиллибиттэр. Ол хандалы сыап тимир тиһилигэ киһини түөһүн курдаан көхсүнэн эргийэн баран бараак истиэнэҕэ батары саайыллыбыт. Манчаары баай бакыһы көрбүтүн итэҕэйбэккэ хараҕын соттуммахтаата уонна тоҕо эрэ дьон кэннигэр сөрүөһүннэ оо айыым таҥарам хайдах хайдаҕый кини чахчы кини чоочо уола субу үрдүгэр баран түһүөх киһини бабыгыраата илэ бэйэтэ дьиккэр түөкүн манчаарыгыт көхсүттэн хараҕаланан бу олорор полицмейстер хаайыылааҕы баарыттан үөрэн күлэн хаһыҥыраата мин хаайдым бүтэр миигиттэн ким да куоппат тойоттор манчаары ороспуой буулаата диэн үҥсэргээбиккит онтукаҕыт ити баар губернатор үрүҥ перчаткалаах илиитин хаҥас муннук диэки уунна. Ыраахтааҕы илиитэ уһун, кини кими баҕарар ситэр, ыраахтааҕы илиитэ кытаанах, кини туппутун ыһыктыбат. Көрдүгүт дуо? Көрөн, көрдүбүт, тойоттор күөдьээ хардардылар. Көрбүт буоллаххытына өйдөөҥ, аны манчаары суох, ханна да суох, Бороҕоҥҥо да, Хаҥаласка да, Учурга да, Өлүөхүмэҕэ да. Губернатор бу саха дойдутун бүтүннүүтүн аймаабыт хаайыылааҕы сир сирэйиттэн букатыннаахтык сотон кэбиһэр курдук туора садьыйда суох сымыйаҥ тойон көбүрүнээтэр сымыйаҥ барык муннуктан уорааннаах саҥа иһилиннэ саба түспүт сүүмэх баттаҕанныттан дьэрэлийбит уоттаах харахтар өһүөн өспөт төлөнүнэн сирэлэйдилэр манчаары тыыннаах манчаары өлүө суоҕа манчаарылары барыаххыт суоҕа манчаарылар элбэхтэр Көрүдүөргэ ыстаммыт губернаторы батыһан бары атахха биллэрдилэр. Уһун барааҕы сыыйан таһырдьа тахсыахтарыгар диэри быһа хабараан модун хаһыы кинилэр кэннилэриттэн үүрэн истэ. Манчаарылары барыаххыт суоҕа, манчаарылар элбэхтэр. Албан аакка өлбөт үйэҕэ Дьаргымыан баай олоҕор бүгүн күүгээн-айдаан, кэлии-барыы элбээбит, нэһилиэк бастаахтара маанылара баайдара бары мунньустубуттар. Дьаргымыан бэйэтэ санаата бэркэ көтөҕүллэн үөрэн-көтөн, саха тэҥэ суох буолан сылдьар. Үөрүмүнэ даҕаны, хаһааҥҥыта эрэ бүтүн Саха сиригэр киэптии сураҕырбыт Манчаары ороспуой эдэр эрдэҕинэ баайдары хайдах талыырын бүгүн кини баҕатын толорон, кини ыалдьыттарыгар оонньоон көрдөрүөҕэ, кини ону көрүөн санаммыта ыраатта. Манчаары манна Бүлүүгэ сыылкаҕа кэлбитэ онус сыла буолан эрэр. Ол тухары кини Манчаарыны көрдөр да көрдөр диэн хаайа сатыыра да анарааҥҥыта аккаастанан иһэрэ. Хата, баай дьаргымыан обургу санаммыт санаатын толорбокко арахсыбат киһи. Манчаары абааһы көрөрүн кэрэйбэккэ, сымала курдук сыстан адьас арахсыбакка көрүстэҕин ахсын биир кэм ээнэгэйдэтэ сылдьыбыта. Ол эрээри төһөтүн да иһин ааттаспыт киһи аалы да сыҕарытаани Манчаары бэҕэһээ сөбүлэммитэ. Сарсын күн ортотун саҕана тиийиэм, бэлэмнэнэн олороор, толоос соҕустук таҕыстаҕына кыыһыраайаҕын диэбитэ. Дьэ оччону истээт Дьаргымыан баай туруо дуо, баһыыбалаан баран дьиэтигэр кэлэн нэһилиэк кинээһигэр бары маанылаахтарыгар илдьит ыыталаабыта. Сарсын кэлэн миэхэ күлэйдээтиннэр дьикти көрдөөх оонньууну көрдөрүөм диэн. Хайа киһиргии түһүөххэ наада, киһиргиир да боруок буолуо дуо, хаһан эрэ баайдар соҕотох аатын да иһиттэхтэринэ уҥуохтара босхо барар киһилэрин хата кини көр оонньуу оҥостон оҥостуу буоллаҕа дии. Күн ортотун саҕана күндү ыалдьыттар аһаан-сиэн баран таһырдьа ыадардаһан таҕыстылар. Манчаары хайдах ороспуойдуурун көрдөрөр үһү дэһэ-дэһэлэр имнэнсэн кэбиһэллэр, күлсэн күһүгүрэһэллэр. Дьаргымыан обургу сааһырбыт бэйэтэ эдэригэр түспүт моонньо суох көхсүттэн быһа үүнэн тахсыбыкка дылы лыры-лыхаҕар лэкэйбит төбөтө мэкчиргэ киэнинии эргичиҥнээн лэкээриҥнэс. Кини мааны таҥаһын таҥнан солко куһаатын үс-түөрт төгүл эринэ баанан баран аҥар илиитинэн өттүк баттанан аҥарынан кытархай бытыгын өрө имэринэ-имэринэ мичээрдии турда. Нэһилиэк кинээһэ Дьаргымыаны санныттан таптайа-таптайа эттэ: «Дьэ бу Дьаргымыан чахчы өйдөөх киһи эбиккин көр, кэнэҕэһин кэнэҕэс даҕаны кэпсээҥҥэ киириэҕин. Киириминэ, Киирэн буоллаа дии диэн тула турааччылар айдаарса түстүлэр. Хе-хе, манна көҥдөй буолбатах ээ дии-дии Дьаргымыан төбөтүн тоҥсуммахтаата уонна киэмсийэн эргиччи көрүтэлээтэ. Өр-өтөр буолбата оол иһэр, иһэр диэн хаһыытастылар. Алаас уҥуоргу тыатыттан үрүҥ көмүс ыҥыырдаах муус маҥан акка олорбут киһи сыгынньах батыйатын өрө ууммутунан муҥ кыраайынан көтүтэн иһэр эбит. Күндү ыалдьыттар күө-бараа буола түстүлэр, биир сиргэ чөмөхтөһөн көрүдьүөс тылы бырахсан күлсэ-күлсэ үмүөрүһэн турдулар. Манчаары көрүөх бэтэрээтинэн көтүтэн атын туйаҕын тыа субу тибигирээн тиийэн кэллэ. Ат быыппаста-быыппаста сүүрэн иһэн дьон күрүөтүгэр дьиэ күрүөтүгэр кэлэн иҥнэ түстэ, Манчаары ыҥыыр үрдүттэн үс мастаах сүрдьүгэс күрүөнү нөҥүө ыстанна уонна хаһыытаабытынан батыйатын өрө ууммутунан дьаргымыан баай иннигэр ойон тиийдэ. Манчаары Баһылай кэллим, суохтаан соролообут дьадаҥыттан суохтан соролообут дьадаҥыттан талаабыт үпкүн баайгын аҕала тарт диэн хаһыытаан хабылыннараат дьирэс гына түстэ. Суох бу дьаргымыан күн бэҕэһээ көрсүбүт хаар маҥан баттахтаах оҕонньоро буолбатах бу эдэрин эргиппит Манчаары тыыллан хабыллан чиккэллэн турда. Кини хараҕа уоттаммыт, быччыҥа күүрбүт, уҥуоҕа көммүт, куолаһа дорҕоонноммут этэ. Күндү ыалдьыттар көрбүттэрин хайҕаан астынан Манчаары диэки ыйа-ыйа алларастаһа сырыттылар. Манчаары эмискэччи батыйатынан далайан баран «Чэ, аҕала тарт!» диэн хабараан үлүгэрдик хаһыытаан бытарытта. Дьаргымыан баай икки илиитинэн иһин түгэҕин харбанан баран хантайа-хантайа күлэн иэрийдэ. Онтон эмискэ Манчаары кылана түһэн баран ыстанан кэлэн хаҥас илиитинэн Дьаргымыаны өҥүс баһыттан харбаан ылан умса баттаата уонна ырбаахытын хаарыс сонун көхсүттэн саралыы тардан батыйатын батыйатынан таһыйан лабырҕатан барда. Маанылаах ыалдьыттар соһуйан хаалан күлүөхтэрин дуу, куотуохтарын дуу ааран билбэккэ таалан турдулар. Оттон Дьаргымыан мөкүнүк самыытын үрдүнэн батыйалаах илии күөрэҥниирэ чаастатыйан барда. Харчыгын аҕал, ба ба Баһылай таһыллааччы өй ылан саҥаран көрбүтүн Манчаары ситэ этиппэтэ. Малгын аҕал, аатта ааттаһабын, баайгын аҕал, Түксү, түксү, Дьаргымыан мөлтөөбүт куолаһынан нэһиилэ хардьыгынаата. Дьаргымыан баай Манчаарыны көрүөххүн баҕарбытын көрөн астынныҥ дуо диэн баран Манчаары сэниэтэ эстибит Дьаргымыаны умса садьыйан кэбиспитэ, икки илиитин быластаабытынан баҕаны, баҕаны бырахпыт курдук тиэргэн буоругар умса баран түстэ. Манчаары батыйатынан далайбытыгар тула турбут дьон үрүө-тараа сырыстылар, Манчаары ыстанан тиийэн дьиэ аанын тэлэйэ тэппитэ истиэнэ охсуллан лаһыгырыы түстэ, ааһа сүүрэн иһэн ампаар айаҕын батыйатынан охсубута хайа ыстанан хаалла. Онтон Манчаары үрүө-тараа сырсыбыт дьон диэки хайыһан туран «Умнумаарыҥ, Манчаары маннык этэ диэн хаһыытаат ыҥыырыгар хап гына олоро түстэ уонна батыйатын өрө туппутунан көмүс ыҥыырын күлүмнэппитинэн туус маҥан атынан көтүтэ турда. Көтүтэ турда албан аакка өлбөт үйэҕэ олоҥхо номоҕор. 1945 1966 сыллар.